19:30 og mun þá bera upp frestunartillögu vegna þeirra dagskrárliða sem ekki hafa verið teknir fyrir. Einnig mun forseti nýta heimild að umræða sé ekki lengri en 2 tímar með vísan í 25. grein samþykktar stjórn Reykjavíkurborgar og fundarsköp borgarstjórnar. Forseta hefur borist dagskrárbreytingartillaga frá borgarfulltrúum Sjálfstæðisflokksins þar sem lagt til að mál númer 11 á dagskrá, tillaga borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins breytta forgangsröðun samgönguverkefna í Reykjavík, færist upp og verði númer 2 á dagskrá. Tillaga borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins betri álagsdreifingu umferðar færist í niður og verði tekin fyrir undir 11. lið og skoðast það samþykkt ef enginn hreyfir mótmælum. Og forseti mun einnig sameina umræðu dagskrárlið númer 2 og 6. Þannig að umræða dagskrárliði númer 2 og 6 verður sameinuð í einni umræðu. Þá gengið, hefur borgarfulltrúinn Kjartan Magnússon óskað eftir að gera stutta athugasemd við fundarsköp forseta. Forseti, góðir borgarfulltrúar, ég geri sjálfur sér enga athugasemd við það að það verði höfðu skipti á liðum 2 og 11, þannig að tillaga breytta forgangsröðun samgönguverkefna fari á sem annað mál á dagskrá, en ég myndi jafnframt vilja leggja til og hef sent það tillögu til ykkar í forsetinu að tillaga okkar Mörtu Guðjónsdóttur nýja samgöngustefnu Reykjavíkurborgar verði þá einnig rædd undir þeim lið. Þetta er sami málaflokkur og það mjög líklegt að svipaðar ræður verði haldnar undir báðum liðum, þannig að eins og stundum hefur verið gert þá finnst okkur betra að sameina umræðurnar undir þessum lið og svo verður bara hægt að greiða atkvæði þessar tillögur sem sýnist báðar að vera ágætar. Kjartan Magnússon borgarfulltrúi hefur lokið við að gera stutta athugasemd við fundarsköp. Forseti biður borgarstjórn að fylgjast vel með því sem forseti segir í upphafi fundar þar sem forseti tjáði að umræða lið númer 2 og lið númer 6 yrði sameinuð. Þá gengið til fyrsta liðar og útsendri dagskrá sem fyrri umræða stafræna stefnu. Kjartan Magnússon borgarfulltrúi hefur óskað eftir að gera stutta athugasemd við fundarsköp. Já, forseti, ég bara biðst velvirðingar, ég hef sennilega verið að skrifa tillöguna þegar að forsetin sagði þetta og þakka forseta fyrir atbeina hennar í málinu og þakka fyrir. Kjartan Magnússon borgarfulltrúi hefur lokið við að gera stutta athugasemd við fundarsköp. Þá gengið til fyrsta liðar og útsendri dagskrá sem fyrri umræða stafrænu stefnu Reykjavíkurborgar 2026 til 2030. Samanber lið númer 35 í fundargerð borgarráðs frá 16. apríl og þetta fyrri umræða og fyrst til að taka til máls borgarfulltrúinn Kristinn Jón Ólafsson. Virðulegi forseti, ágætu borgarfulltrúar og Reykvíkingar. Í dag tökum við til umræðu fyrstu stafrænu stefnu Reykjavíkurborgar fyrir árin 2026 til 2030. Leiðarljós hennar einfalt og öflugt. Reykjavík framsækin borg sem virkar. Stefna byggir á meðal annars umfangsmiklu stöðumati á stöðu stafrænar umbreytingar Reykjavíkurborgar. Stöðumati var unnið af Intenta haustið 2022 og dregur saman helstu forsendur fyrir mótun stafræna stefnu fyrir Reykjavíkurborg. Allt frá því í lok ársins 2023 hefur stefna farið í ytra samráð á samráðsvið Reykjavíkurborgar, rýnihópavinnu sérfræðinga og margendurtekið innra samráð, meðal annars hjá sviðum borgarinnar og sérfræðingum þjónustu og nýsköpunarsviðs. Unnið var úr athugasemdum og tók stefnan miklum breytingum eftir samráðsferli. Fyrir ári síðan, eftir seinna innra samráðið, var stafræna stefnan langt komin en þá sáum við að brýn þörf var á því að taka betur utan net- og upplýsingaöryggismálin. Í ljósi mikilla ógna á þeim vettvangi. Því var ákveðið að setjast að stýrihóp þá vinnu og sáum við fljótt að sú vinna ætti heima með stafrænu stefnunni. Við kynnum því hér í dag stafrænu stefnuna með sérstaka áherslu á net- og upplýsingaöryggismál. Þakka ég Oktavíu Hrund Guðrúnar Jóns og stýrihópi Hán, borgarfulltrúnum Friðjóni R. Friðjónsssyni og Ástu Skjaldal Guðjónsdóttur fyrir mikilvæga vinnu. Auk félaga minna í stýrihópnum stafrænu stefnuna, borgarfulltrúnum Ragnhildi Öldu Maríu Vilhjálmsdóttur og Söru Björg Sigurðardóttur fyrir gefandi stundir og gott framlag.
Stefnumótunin skapar heildarmynd af lykilmálaflokkum sem tilheyra undir stafrænt ráð og þjónustu og nýsköpunarsvið. Hún felur í sér að samhæfa ríkjandi strauma, stefnur og áherslur í tækniumhverfinu sem mikilvægt að borgin fylgi. Við áherslu borgarna sjálfarar og aðra gildandi opinbera stefnumótun eftir því sem kostur er. Jafnframt var lögð áhersla á raunhæfa markmiðasetningu og framsetningu aðgerðaáætlunar ásamt verk og tímaáætlun til 5 ára, en aðgerðaáætlunin verður tekin fyrir í stafræna ráðinu á morgun og verður auk þess tekin inn undir annarri umræðu stafrænu stefnuna í borgarstjórn. Stafræna stefnan er ekki bara stefna tækni, þetta er stefna fyrir framsækna borg sem setur íbúan, nútíma þjónustu og netöryggi í forgrunn. Framtíðarsýnin er skýr. Árið 2030 verður Reykjavík meðal leiðandi borga á alþjóðavísu í mannvænni og traustri stafrænni þjónustu þar sem stafræn réttindi borgara eru tryggð. Við beitum notendamiðaðri hönnun, opnum stöðlum og gagnadrifinni nálgun. Þetta er uppskrift sem borginni svo London, Tallinn, Kaupmannahöfn og Barcelona og fjölda annarra hafa notað til að umbreyta sinni þjónustu til íbúa. Við höfum byggt okkar stafræn innviði á sömu meginreglum og OECD leggur til og aðra framsóknar borgir deila. Hér erum við að skjalfesta okkar gildi og leiðarljós í nýrri stefnu. Þetta gerist ekki af sjálfu sér. Þetta gerist vegna þess að við tökum ákvörðun og höfum fylgt henni eftir að festu undanfarin ár. Stefnan byggist í grunninn á 5 meginmarkmiðum. Í fyrsta lagi framsækin og notendamiðuð þjónusta, upplifun og þarfir íbúans eru í fyrirrúmi. Við byggjum miðlæga þjónustugátt mínar síður þar sem íbúinn finnur allt sitt á einum stað og tryggjum stafrænt aðgengi fyrir öll, líka þau sem er erfitt með tæknina eða tala ekki íslensku. Þetta þýðir einfaldara líf fyrir íbúa, færri eyðublöð, færri biðraðir og meiri tími fyrir alla. Í öðru lagi, þverfaglegt samstarf og samnýting innviða. Engin borg byggir stafræna framtíð ein á báti. Við leggjum áherslu á samhæfða innviði og samvirkni, þétt samstarf við hið opinbera, samband íslenskra sveitarfélaga og stafrænt Ísland og opin hugbúnað sem undirstöðu stafræns fullveldis. Nýjar evrópskar reglugerðir eru þegar að móta leikreglunar fyrir alla samvirkni í opinberri þjónustu í Evrópu fram til 2030. Við ætlum að vinna í haginn og vera með brautryðjendunum. Í þriðja lagi, stafræn hæfni og borgaravitund. Stafræn forysta byrjar hjá stjórnendum. Með innleiðingu NIS 2 tilskipunarinnar bera æðstu stjórnendur persónulega ábyrgð á netöryggi, fræðsluskyldu og áhættustýringarskyldu sem enginn kemst undan. Við byggjum upp stafrænan hæfniramma fyrir starfsfólkið og símenntun sem gengur í takt við breytingar á tækninni. Og við gleymum ekki íbúanum. Stafræn leiðsögn og tæknilæsi fyrir allar aldurshópa stöðlar að því að bjóðum öllum þeim sem vilja læra og vera þátttakendur í stafrænum heimi borgarna og fræðslu. Líkt og við gerum nú þegar öðru hverju á bókasöfnunum okkar að mikilli fagmennsku í gegnum mixtúr í skólaumhverfinu eða FabLab í Breiðholtinu og svo lengi mætti telja. Meðal annars eru borgir eins og London sem hafa stigið stórskref í þessum málum. Í fjórða lagi, gagnadrifin og opin stjórnsýsla. Við leggjum áherslu á að ákvarðanir séu teknar út frá sem bestu gögnum hverju sinni, ekki tilfinningum eða hefð. Við eflum gagnastjórnun, opnum gögn í samræmi við alþjóðlega staðla, höldum áfram að vinna ábatamælingar og tryggja stöðugar umbætur. Helsingi og Amsterdam eru árið 2020 fyrstu borgir heims til að opna svokallaða reiknirítaskrá. Svo íbúar geti séð hvaða algoritma og gervigreindatól stjórnvöld nota og hvernig. Við viljum tryggja gagnsæi og feta í sömu átt. Í fimmta lagi, net- og upplýsingaöryggi sem burðarstólpi stafrænna innviða. Uppfært skipurit, öryggisráð og aukið rekstraröryggi. NIS 2 tilskipun Evrópusambandsins sem Ísland innleiðir á næsta ári gerir ríkari kröfur en nokkru sinni fyrr. 24 tíma viðvörun eftir netárás, 72 tíma atvikaskrá og skyldufræðsla stjórnenda. Það er ekki ástæðulausu að við ákvaðum að sameina stýrihópa stafræna stefnu og net- og gagnaöryggi á síðasta ári. Öryggi og þjónusta eru tvær hliðar á sama peningi og við þurfum að tryggja öryggi af öllum mætti á tímum mikilla netöryggisógna og veldisvaxandi gervigreindar.
Ábyrgðaraðili stefnunnar þjónustu- og nýsköpunarsvið í samvinnu við önnur fagsvið. Stafrænir leiðtogar og öllum fagsviðum borgarinnar brúa bilið milli þjónustu og tækni. Stafrænt ráð veitir svo pólitíska yfirsýn og aðhald. Við munum halda áfram að mæla ábata stafrænum verkefna. 25% verkefni hingað til sína áætlaðan ábata upp á 1,7 milljarð króna. 1,7 milljarð króna. Og við ætlum að stíga næsta skref í að innleiða ábataðan inn í fjárhagsbókhald borgarinnar í samvinnu við fjármála- og áhættustýringarsvið. Reykjavík lítil borg á heimsmælikvarða, en við höfum sýnt að lítil borg getur verið í fararbroddi. Viðurkenningar hérlendis sem erlendis staðfesta það. Næstu 4 ár snúast það hvort við höldum áfram á sömu braut eða stöndum í stað á meðan aðrir fara fram úr okkur. Takk fyrir. Kristinn Jón Ólafsson, borgarfulltrúi, hefur lokið máli sínu og svo virðist sem að ekki hafa fleiri óskað eftir því að taka til máls. Kjartan Magnússon, borgarfulltrúi, tekur næstur til máls. Forseti, góðir borgarfulltrúar, ég vil þakka Kristni Jóni Ólafssyni fyrir skörulegan flutning á ræðu sinni stafræna stefnu Reykjavíkurborgar. Þarna held ég að séum ekki sammála. Það nú einu sinni þannig að það ekki síst í opinberum fjármálum þar sem hægt að hafa reikningskúnstir norður, suður, austur og vestur. Og við munum örugglega fá. Þetta kannski æfing fyrir umræðu ársreikningi í næstu viku, því að þar munum við örugglega fá að heyra mjög mismunandi túlkanir á reikningum borgarinnar. Það sem einn túlkar sem sparnað getur annar fjallað þessu eyðslu og svo framvegis. Og ég held að það ekki síst við þessa stafrænu stefnu Reykjavíkurborgar. Ég viðurkenni það að ég ekki stafrænn sérfræðingur, en ég hef margoft verið stöðvaður af fólki sem hefur mikla þekkingu á þessum málum og spyr eiginlega á hvaða vegferð Reykjavíkurborg sé í þessum stafrænu málum. Af hverju í ósköpunum borgin hafi væntanlega fyrir að frumkvæði Pírata valið þá leið að stofna stórt svið sem hefur það megin hlutverk að gegnir hlutverki hálfgerð svona hugbúnaðarhús með öllum þeim kostnaðum sem því fylgir og það sé fjöldi fólk sem fær vinnu við það að skapa lausnir sem séu mikið til fyrir hendi hjá alþjóðlegum hugbúnaðarfyrirtækjum og þetta sé því algjör óþarfi og tímaeyðsla og peningaeyðsla að vera að skapa nýtt kerfi þegar að heimurinn fullur mikið úrval af slíkum kerfum í heiminum og jafnvel hér innanlands. Þarna held ég því miður þó að ég viti að það sé mjög góður hugur að baki, þá held ég að það sé mjög svona frjálsleg túlkun að segja að hér hafi verið sparnaði að ræða. Ég held að það sé mjög auðvelt fyrir góða hugbúnaðarsérfræðingana að reikna út að hér hafi miklu verið til kostað en ávinningur auðvitað einhver en að sumu leyti óljós og sumu leyti ekki góður. Og ég hef ekki sögt mér ofan í einstöku atriði, hef spurt gagnrýnar spurninga þegar þetta verið borið fram í ráðum og nefndum. Nú klappkerfið fræga eða alræmda sem Strætó með, það er kannski grein af sama meiði þó ég held að það hafi ekki verið hannað af þróunar á nýskipunarsviði per se, en ég held að samt svipuð leið hafi verið farin vegna þess að það í staðinn fyrir að fara út í heim og finna kerfi sem virkar vel, til dæmis Oyster-kerfið í London sem það nú eiginlega samdóma álit allra helstu hugbúnaðarsérfræðinga heims að það sé svona gold standardinn í greiðslukerfum fyrir almennir samgöngur og þegar að margar franskar borgir tóku upp kerfi fyrir nokkrum árum, þjálgreiðslukerfi eftir að hafa stuðst allt of lengi við frekar óþjálkerfi, þá var mér sagt frá því að Oyster-kerfi í London hefði svona verið fyrirmyndin að því kerfi og ég veit ekki betur en að þetta sé upptaka á franska kerfinu hafi tekist mjög vel og þýska líka, þannig að það komið góð greiðslukerfi út allt sem auðvelt að fá held ég afleggjara af, en Reykjavíkurborg eða Strætó sem við erum meirihluta til henni,
tók þá ákvörðun að búa til nýtt kerfi með öllum þeim kostnaði sem því fylgdi og hanna það held ég öðru leit annars vegar í Noregi og hins vegar hér á Íslandi og það virkar ekki enn sem skildi. Það er miklu betra eða var þegar það fór í loftið held ég 2022, miklu betra núna en það er ennþá verið að glíma við barnasjúkdómana. Ef maður spyr vagnstjóra þetta kerfi þá fussa þeir og sveigja og kvarta við því að þetta taki svo langan tíma að það sé verið að hafa af þeim frímínúturnar á milli ferða og sjálfur finnum maður þetta þegar maður notar tíðumiðakortið og það er ótrúlegt að kerfi sem hannað í kringum 2020 þar hafi menn valið að fara þá leið að láta það meðal annars byggjast á QR-kóta. Þegar að hugbúnaðarsérfræðingar fjalla þetta að það hefur verið kerfi byggt á QR-kóta árið 2020 í hönnun þá bara hlæja þeir. Nú hins vegar þá verð ég að segja að síma sem sagt sú lausn sem var gerð fyrir farsímana, hún virkaði allavega ekki á mér þegar að kerfið fór í loftið. Hún virkar miklu betur núna og að mestu leyti áfallalaus. En mér hýs hugur við því þegar ég velti fyrir mér hvaða kostnað Strætó hefur tekið á sig út af þessu kerfi og þetta auðvitað okkar peningar líka og rauninni tapið sem þetta góða fyrirtæki okkar og borgin hefur þá verið orðið fyrir með því að vera að nota þriðjaflokkskerfi í mörg ár með þeim kostnað og þeim töfum sem því fylgir og óþægindi fyrir farþega og bílstjóra. Og ég vona að sé ekki sama saga með öll þessi kerfi sem verið að vinna að því hér í hugbúnaðarhúsi borgarinnar en ég óttast þó að þar hafi verið farin algjör fjallabaksleið að góðum markmiðum og að mun betra hefði verið að kaupa þróuð kerfi utan úr heimi sem eru búin að taka út á barnasjúkdóma sem okkar kerfi eru sennilega ennþá að taka. Og ef þið talið við starfsmenn borgarinnar og spyrjið þá út í þessi kerfi þá heyrið þið frá þeim að þeir eru margir hverjir alls ekki sáttir við þessi kerfi. Þetta sé endalaus, þeir sé að vinna í 2 eða 3 kerfum sem get ekki tala hvert við annað og þurfi helst að vera með 2 tölvur eða 3 skot til að geta vera fara fram og tilbaka í þessum kerfum. Þannig að ég held að þrátt fyrir að einhverjar lausnirnar séu örugglega betur það lausnir sem voru fyrir, þá held ég að því miður þá sé mikið verk óunnið til að gera þessi kerfi nægilega þjál fyrir okkar starfsmenn og mig grunar að ennþá væri betra í mörgum tilvikum og það hef ég eftir starfsmennum að fara bara út í heim og fá og kaupa kerfi þaðan eða afleggjara af þeim sem bara virka vel og það var til dæmis starfsmaður af velferðarsviði sem sagði mér það. Þeir fara nú stundum til útlanda og kynna sér hvernig málum hagað erlendis og eitt af því sem var svona menningarsjokkið við þá ferð það var þegar að þau fengu kynning á þeim tölvukerfum sem þessir útlendingar voru að vinna með hjá sér og þar var þetta allt byggt upp þannig að þú þurfti bara að þú gast unnið með öll gögn, allar umsóknir og alla skjólstæðinga eða viðskiptavini í einu kerfi samtímis og þurftir ekki að vera að leita í önnur kerfi en það því miður ekki liðin tíð hjá Reykjavíkurborg mér tjáð af starfsmönnum. Kjartan Magnússon, borgarfulltrúi, hefur lokið máli sínu. 3 borgarfulltrúar hafa óskað eftir að veita ansvar og veitir þá ansvar Kristinn Jón Ólafsson, borgarfulltrúi. Ágæti forseti og borgarfulltrúi Kjartan Magnússon, takk fyrir þína ræðu. Mér langaði bara fyrst að leggja áherslu á það að Reykjavíkurborg sér ekki tæknimálin hjá Strætó og þar af leiðandi tilheyrir það ekki þjónustu- og nýsköpunarsviði. Og í öðru lagi þá langar mig að forvitnast og spyrja hvað hann meinar með Reykjavíkurborg sem hugbúnaðarhús. Það væri gott að fá smá útskýringu á því, takk. Kristinn Jón Ólafsson, borgarfulltrúi, hefur lokið við að veita ansvar. Svara þá ansvari Kjartan Magnússon, borgarfulltrúi. Forseti, góði borgarfulltrúar, ég þakka Kristinn Jóni Ólafssoni, borgarfulltrúi, fyrir málefnalegar spurningar. Nú, ég á við, þegar ég tala hugbúnaðarhús, það er alls ekki í neikvæðu skyni sem ég nota það orð. Ég hefði getað talað hugbúnaðardeild eða hugbúnaðarsvið eitthvað þannig. En þegar ég fekk kynningu á þóninu á sínum tíma, þá var alveg ljóst að það var verið að
fara í stórt verkefni við það að skapa alls konar hugbúnað og við höfum nú fengið reglulega upplýsingar það. Ég notaði orðið hugbúnaðarhús en var alveg til að nota eitthvað annað nafn, bara hugbúnaðar starfsmenn eða hugbúnaðar deildi eitthvað þannig. Ég held að nafnið skipti ekki máli. Ég held að skipti máli að það sé verið að hafa allt og marga starfsmenn í ykkur verkefni sem væri auðvitað að kaupa bara frá ykkurum út í bæ eða utan úr heimi. Nú var þetta strætó og klappið, þá veit ég það alveg að það ekki hluti af þóninu og ég tók það fram í minni ræðu, en það tók ég það bara svona sem dæmi að mér fannst að því ég hef mesta þekking á klappinu að þetta myndi mig á, þessar upplýsingar maður frá þóninu, þetta myndi mig á verkaðferðina sem höfðu í klappið. Kjartan Magnússon, borgarfulltrúi, vil lokið við að svara ansvari og veiti þá ansvari öðru sinni borgarfulltrúin Kristinn Jón Ólafsson. Forseti, ágæti borgarfulltrúi Kjartan Magnússon, takk fyrir svarið. Ég vil benda á varðandi þessa endurteknu orðræðu sem virðist vera raunin úr rifjum Samtaka iðnaðarins varðandi Reykjavíkurborg sem hugbúnaðarhús. Það í langfæstum tilfella sem við erum með hugbúnaðarteymi innan borgarinnar. Það eru verkefnastjórar sem leiða þá vinnu og hún að mestu leyti útvistuð. Það 70–75% verkefna innan sviðsins útvista. Þannig að það væri ágætt að borgarfulltrúar sem hafa verið hér í vinnu til fjölda ára hlusti á þetta og taka þetta til sín og hætta að beita þessar orðræðu. Takk fyrir. Kristinn Jón Ólafsson, borgarfulltrúi, hefur lokið við að veita ansvar öðru sinni og svara þá ansvar öðru sinni Kjartan Magnússon, borgarfulltrúi. Forseti, góði borgarfulltrúar, ég vil bara ítreka að mér finnst orðið hús mjög fallegt. Ég alls ekki að nota það í niðrandi skyni. Ég hefði þetta getað talað hugbúnaðarbákn eða hugbúnaðarhöll eða ég veit ekki hvað, en kannski hugbúnaðarhús. Og minnst kosti með það kynningar sem ég hef fengið á starfsemi undanfarin ár, þá hefur mér fundist og hef gagnrýnt það á fundum að mér finnst borgin vera að taka sér of víðtækt hlutverk við þróun og það má alveg getur verið þannig þó að sé útvistun að ræða. Og mikið hlutverk við þróun á þessu sviði þegar mig grunar, þó ég sé ekki sérfræðingur, og mig grunar og hugbúnaðarsérfræðingar hafa fullyrt við mig að margar þessara lausna væri hægt að kaupa miklu ódýrari utan úr bæ eða utan úr heimi. Kjartan Magnússon, borgarfulltrúi, hefur lokið við að svara ansvar öðru sinni og veiti þá ansvar Dóra Björk Guðjónsdóttir, borgarfulltrúi. Forseti, það náttúrulega mjög sérstakt að ætla að kenna borginni eitthvað sem í gangi hjá öðrum fyrirtækjum. Við byrjum nú ekki ábyrgð á öllu sem gengur á. Ég vildi nú líka nefna þegar við erum að tala hér hugbúnaðarhús að af þeim stafrænu verkefni sem við erum að þróa þá fara 75% í útvistun, þannig að það nú ekki þannig að allt sé list hér innan hús. Hlutvarslega eyðum við ekki miklu í upplýsingatækni á höfðatölu með við önnur sveitarfélög hér á landi og það hefur bara verið skoðað og heldur ekki miklu í alþjóðlegum samanburði út frá veltu. Svo hefur við skoðað núna ábata af okkar stafrænu verkefnum og fyrir 17% af heildarverkefnum sem hafa verið ábatametin sá ábati upp á ríflega milljarð árlega. Það ekki meðaltalsupphæð en það væri ekki óeðlilegt að ætla að þetta sé 2–3 sinnum þetta, þá kannski 3 milljarðar á ári í ábata af þeim verkefnum sem við höfum ráðist í og þannig að þetta bara mjög hagkvæmt það sem við erum að gera og við erum á sömu vegferð og öll önnur fyrirtæki sem að taka sjálf sig alvarlega og sína þjónustu alvarlega. Þannig að ég frábið með þessa umræðu, hún ekki á sanngjörnum grunni. Dóra Björk Guðjónsdóttir, borgarfulltrúi, hefur lokið við að veita ansvar svarar ansvari borgarfulltrúin Kjartan Magnússon. Forseti, góðir borgarfulltrúar, mér finnst ég alls ekki hafa gengið fram af fólki með þessari orðræðu minni og tel að hún sé að traustum grundvelli byggð og þetta varðandi að ég sé að við megum ekki kenna borginni önnur fyrirtæki og þá væntanlega vera að vísa til strætó. Að mínum dómi strætó bara alls ekkert annað fyrirtæki, það alls ekkert fyrirtæki út í bæ. Þetta dótturfélag Reykjavíkurborgar, við eigum 60% hluta því, við borgum megin hlutan af framlagi til þessa fyrirtækis og gerum því kleift að starfa. Þannig að öll málefni þess, og þetta skiptir líka miklu máli í almenningssamgöngum í borginni, þannig að öll málefni þess koma borgarstjórn beint við og ég tel að við getum bara rætt þetta eins og aðrar borgarstofnanir, nánast eins og börnin okkar. Nú varðandi ábatagreiningu á verkefnum, þá það náttúrulega auðvitað svo að öll opinber verkefni
þetta rökstemmið því að það sé eitthvað konar ábati af þeim og mig grunar að það sé þetta og ég efast ekki að það hefur orðið ábati af einhverjum þessu verkefnum en kannski hefði ábatin orðið meiri ef við hefðum farið ódýrari leiðir heldur en farnar hafi verið. Kjartan Magnússon, borgarfulltrúi, hefur lokið við að svara andsvari og veiti það andsvar öðru sinni, borgarfulltrúin Dóra Björt Guðjónsdóttir. Forseti, það er samt eðlilegt að það komi fram að það var ekki samkvæmt neinum ferlum hjá Þóninu að klappið var keypt inn. Það er bara ekki verkefni sem að Þóni kom að og þess vegna er mjög undarlegt að ætla að blanda því máli eitthvað hér inn og bara engan veginn eðlilegt að draga það inn. Það kemur Þóninu bara ekkert við. Það er náttúrulega þannig að sjálfsögðu þurfum við að gera ákveðnar lausnir sjálf. Það er ekki þannig að við getum keypt kerfi utan úr heimi til þess að innleiða okkar íslensku lög sem dæmi farsældarlögin. Þau eru eitthvað sem að við þurfum auðvitað að hafa kerfi sem að virkar fyrir og þannig að bara þessi umræða er hún svolítið gömul og þreytt og allir sem að hafa farið út og haldið þessu fram að við séum einhvers konar hugbúnaðarhús sem að gerðu hér árum áður eins og til dæmis samtök iðnaðarins hafa bara kynnt sér málin betur og myndi ekki tala svona í dag. Þannig að ég mæli með því að skoða þetta bara nánar og kynna sér þetta betur. Dóra Björt Guðjónsdóttir, borgarfulltrúi, hefur lokið við að veita andsvar öðru sinni, svara þá andsvar öðru sinni, borgarfulltrúin Kjartan Magnússon. Já, forseti góður borgarfulltrúar, ég þakka Dóru Björt Guðjónsdóttir bara fyrir ábendingarnar. Ég geti örugglega kynnt með mörg þessi verkefni sem hafi verið unnin á Þóninu betur en ég tók klappið sem dæmi af því að mér finnst það alveg koma okkur við, kemur öllum reykingum við og borgarstjórn líka og ég greip til þess sem líkingar vegna þess að ég sagði mér fyndist sami hugsunarháttur. Ég held að flestir viðurkenni að klappið hafi verið algjört fíaskó, vonandi er það nú eitthvað að lagast og það sé ekki komið í lag og ég greip sem líkingu og mér finnst svipaður hugsunarháttur vera kannski ástundaður á Þóninu og síðan varðandi eins og það varðandi klappið að í staðinn fyrir að finna bara eitthvað gott kerfi út í heimi og kaupa afrit af því eða eitthvað þannig að þá hefði þurft að búa til eitthvað nýtt kerfi frá grunni. Ég held að fyrirnefnda leiðin sé betri en vonandi má finna einhver góð verkefni sem hafa skilað miklum árangri í Þóninu en mér fannst við vöruðum við þessari aðferðafræði við kristilegir íhaldsmenn í borgarstjórn og ég held að þessar viðvaranir hafi komið fram með ýmsum hætti. Kjartan Magnússon, borgarfulltrúi, hefur lokið við að svara andsvari öðru sinni. Þá telst andsvörum lokið undir þessar ræðu og Þórdís Lóa Þórhallsdóttir, borgarfulltrúi, tekur næst til máls. Þetta er náttúrulega áhugaverð umræða verð ég að segja. Í fyrsta lagi vil ég segja að við styðjum nýja stafræna stefnu borgarinnar. Förum aðeins tilbaka. Þetta er náttúrulega eiginlega bara hálfhlægilegt að hér séum við að ranta tæknimál hjá B-hlutafyrirtækjum borgarinnar. Förum til ársins 2018, þar sem Píratar og Viðreisn sameinuðust í fyrsta skipti í meirihluta í borginni. Og hver var staðan þá? Hún var bara alveg ömurleg í stafrænni þróun. Hér voru kerfi lokuð af í bakendum, komustu aldrei, neins þú þurftir ekki margar tölvur, þú þurftir að fara nánast á milli húsa til þess að fara á milli tölvukerfa. Þannig var staðan. Ekkert að þessum kerfum talaði saman. Og hvað gerðum við? Við hófum þessa vegferð. Og hún er búin að standa síðan 2018. Og við getum þrætt hér og rifist það hvað á að úthýsa og hverju á ekki að úthýsa og hvernig við gerum þetta og einhverjir hefði gert þetta öðruvísi og það er bara gott og gilt. En hér alveg gríðarlega mikilvægt mál að ræða fyrir sveitarfélög, fyrir notendur sem eru þá bæði íbúarnir og starfsmenn. Og þegar við hófum þessa vegferð, þessa stafrænu þróun, þá sáum við það fyrstu 2-3 árin þau fóru í rauninni bara að moka skurðinn í bakendanum á öllum þessum kerfum og við skildum ekki helminginn af því sem fór fram í byrjun af því að hvers vegna? Af því að þetta hafði ekkert með notendan sem er íbúinn að gera. Þetta hafði með kerfin og allt þetta sem við sjáum aldrei sem er einhvern veginn undir yfirborðinu,
Þetta var það sem við urðum að byrja á og auðvitað var þetta flókið og auðvitað var þetta torvelt. En við settum á stað verkefni, við settum í þetta pening, við urðum að gera það því að Reykjavíkurborg getur ekki setið eftir, langt á eftir í stafrænni þróun. Nú við erum stór og sterk, við hlupum hratt, urðum náttúrulega forsíðu frétt í blöðunum hvað eftir annað. En við urðum ekki bara forsíðu frétt í Morgunblaðinu, við urðum líka forsíðu frétt af því að þetta verkefni var stórkostlegt og það hefur unnið til verðlauna eftir verðlauna og fögnum því. Og ég verð að segja að þegar ég tek strætó að ég er undir einhverju heillastjörnu af því að klappið hefur alltaf virkað. Það bara virkar alltaf þegar Þórdís Lóa Þórðarsdóttir gengur borð í strætó. Það hefur ekki einu sinni klikkað klappið. Ég ætla bara að klappa fyrir því. Mér finnst þetta frábær stefna, mér finnst hún pínu óskiljanleg af því að hún er náttúrulega mjög niðurnjörfið í alls kyns aðgerðir, fæn. Mér finnst þetta frábær vinna, ég held að borgin ætti að vera alveg ótrúlega ánægð með sig, þannig að ég segi bara til hamingju Reykjavík, þetta er skip sem er farið á stað og verður að halda áfram að sigla og við getum aldrei hætt að setja peninga í stafræna þróun, fyrir stafræna þróun er bara orðin einhver allt önnur þróun sem við kunnum ekki orðið yfir í dag. Takk fyrir. Þórdís Lóa Þórðarsdóttir, borgarfulltrúi, hefur lokið máli sínu og Kristinn Jón Ólafsson, borgarfulltrúi, tekur næstur til máls og lokar þar með umræðinni. Tekur til máls borgarfulltrúin Alexandra Brím. Forseti og borgarstjórn og góðir áheyrendur, afsakið, mér fannst ég hefði farið á mælendaskrá áðan, það getur verið að ég hef bara eitthvað. En mér finnst það gaman að vera hér í dag að ræða stafrænu stefnu Reykjavíkurborgar. Ég kann að meta umræðuna og eins og Kristinn Jón fór yfir hérna áðan, þá erum við nú þegar farin að sjá bara mjög mikinn ávinning af því að hafa farið í þessa vegferð. Það er núna reiknast okkur að sé 1,7 milljarður í hagræði og bara minni rekstrakostnað árlega út af þeim verkefnum sem við erum búin að ráðast í. Og höfum svo líka í huga því að vissulega þetta kostaði fjárfestingu og við fórum í mjög öfluga fjárfestingu framan af sem var nauðsynleg til þess að koma okkur upp þessum innviðum og til þess að geta farið að ná þessu hagræði. Það borgar sig yfir lengri tíma að gera þetta og það er fjárfesting sem að borgar sig fyrir okkur og þetta er svona sem að ég vil reka borgina, það er svona sem að ég vil besta rekstur borgarinnar. Að fjárfesta í því sem að dregur úr kostnaði til framtíðar og eykur svigrúmið okkar síðar til þess að gera það sem okkur langar til að gera. Og höfum við það líka í huga að stór hluti af fjárfestingunni í þjónustuumbreytingunni sem er stafræn eru hluti sem við hefðum hvort eð þurft að gera. Við myndum þurfa nýja málaskrá fyrir velferðarsvið hvort eð við myndum þurfa nýtt fjármálakerfi hvort eð við myndum þurfa einhvers konar umsóknarferli fyrir fjárhagsaðstoð til framfærslu. Við myndum þurfa einhvers konar nemendaskrá, skrá yfir nemendur í skólunum. Það er bara spurning hvort við ætlum að gera það vel, með nýjustu aðferðum, með góðu samráði út á sviðunum og við notendur, eða hvort að við ætlum að halda áfram að gera það eins og í gamla daga og láta það vera eins og það var þegar við komum inn á 2018 og eins og Þórdís Lóa borgarfulltrúi fór yfir, voru bara langt á eftir, meira sé bara innanlands, við vorum bara á eftir öðru sveitarfélögum í stafrænni þjónustu og í þjónustuveitingu almennt. Og það var til skammar. Núna erum við komin í fremstu röð. Við erum raunverulega að veita góða þjónustu og við notum stafræn tól og við notum góða aðferðafræði til þess. Og þessi aðferðafræði sem við beitum hefur notið bara mjög mikillar og jákvæðrar athygli á heimsvísu. Þegar við tókum þátt í Bloomberg-verkefninu þá vorum við til fyrirmyndar og okkar fólk er eftirsótt á ráðstefnum erlendis til að segja frá því hvernig við gerum þetta. Þegar ég fer á Smart Cities Expo í Barcelona þá er ég beðinn að segja frá því hvernig við högum samráði við svið og skrifstofu borgarinnar til þess að það séu allir sáttir og fólk sé að fá vöru sem að nýtist þeim. Það var ekki alltaf svona. Þetta tók vissulega smástund alveg í upphafi að koma okkur að þennan stað því við þurftum að byggja verklagið. Og það voru alveg einhver væntanlega mistök gerð á allra fyrstu metrunum en við erum komin með mjög gott verklag í dag af því að það er rangt sem að haldið hefur verið fram að við séum með einhvers konar hugbúnaðarhús þar sem við séum að þróa frá grunni forrit innanhús sem við gætum bara keypt eins og illuvöru. Það er ekki þannig. Við erum almennt séð
að kaupa hugbúnaðarlausnir annars staðar frá og nota þær. Stundum þarf að aðlaga þær að okkar þörfum, því þá íslensku eða uppfæra eitthvað aðeins til þess að falla að reglum Reykjavíkurborgar eða íslenskum lögum eða eitthvað svoleiðis, eða til að vinni með okkar millikerfum. En við erum að kaupa forrit og kaupa aðlögun á þeim. Einstaka sinnum hefur við þurft að kaupa minni forrit, ég segi það ekki, það ekki vinnulagið. Það sem við höfum innanhús það sem skynsamlegt að hafa innanhús. Það samráðið á sviðunum og yfirsýnin svo að fólk viti hvað það að fá, svo að starfsfólki sé með í því að ákveða hvað við erum að kaupa inn, bara svona notendaþróun og notendaprófanir. Það yfirsýnin svo að við stöndum ekki í þeirri stöðu að það sé einhver ytri aðili að ákveða fyrir okkur hvað okkur vanti. Það væri til dæmis fáránlegt. Og yfirsýn yfir það hvað við erum með. Við viljum til dæmis ekki vera með eitthvað stórt kerfi sem að stór hluti af rekstri borgarinnar byggir á, sem að við getum lent í að bara allt í einu veit enginn neitt ef við segjum upp samningi við eitthvað rekstrarfyrirtæki. Þannig að við höldum yfirsýninni og við höldum þekkingunni og við höldum samráðinu og við höldum ákvarðanatökunni innan hús, en við kaupum sjálfan hugbúnaðinn og þróunin á honum. Og það bara mjög mikilvægt. Þannig að ég vil líka kannski nefna það því að það var talað að kerfin töluðu ekki saman. Allra fyrst þá var það rétt og við vissulega þurftum að vinna upp bara mjög harkalega innviða skuld í stafrænum kerfum en þegar hún var komin þá vildum við byrja á því að fókusera á nokkur stærri verkefni sem snéru beinlínis að notendunum svo fólk sæi í eigin raun hvernig þetta væri. Til dæmis umsókn fjárhagsaðstoð til framfærslu var þetta fyrstu verkefnum sem við tókum og það fór frá því að umsókn þurfti að afgreiða með því að mæta eða koma á afgreiðslutíma og bíða svo í 2 vikur eftir afgreiðslu. Núna eftir að við gerðum það gastu sótt hvenær sem sólarhrings og afgreiðslutíminn fór niður í svona kannski 2 sólarhringa í mesta lagi. Og það risastór breyting í þjónustu fyrir notendur og það líka miklu betri nýting á tíma starfsfólks og tíma notenda og okkar fjármunum. Verði ljós, eða ekki. En hins vegar núna þegar við vorum búin að taka nokkur svona þessu stærri ytri verkefnum, þá fórum við að vinna gagnalagið og millilagið, þar sem að kerfin tala hvert við annað og núna erum við farin að sjá töluverðan ágóða af því. Og við erum komin núna með stafrænt skil á teikningum, við erum komin með stafrænt umsóknarkerfi hjá byggingafulltrúa. Það bara ótrúlega margt sem búið að leiða til þess að það búið að hverfa hvað við erum að prenta mikið eða taka við mikið af gögnum á pappír. Við erum búin að stórminnka kolefnissporið, við erum búin að stórminnka akstur þar sem fólk þarf að vera að keyra á milli með umsóknir og við erum að sjá raunverulegan sparnað í tölum. En það samt í rauninni ekki það sem þessi stefna snýr. Hún snýr meira því að skilgreina hvernig við viljum haga okkur í þessum málaflokki til framtíðar. Bara hvað þarf að passa til að öryggi sé í lagi, hvað svona megin leiðarljósið okkar í þessari þróun. Það eru hlutir sem gott að hafa skilgreint til framtíðar þó svo að verklagið sem við komum með sé vissulega gott. Því við hefðum getað haldið áfram með þetta góða verklag í sjálfu sér á þess að koma með stafræna stefnu. Það bara betra að hafa stafræna stefnu þar sem að það alveg skýrt hvaða væntingar við höfum, það alveg skýrt að við sjáum hvað við þurfum að gera til að passa upp á öryggismálin og það sé alveg skýrt að við segjum út á við hvernig við viljum hafa þetta. Þess vegna erum við með stafræna stefnu núna og þetta mjög góð og ítarleg vinna og bara fagna henni. En að lokum vil ég svo bara ítreka það sem komið fram að það ákveðið vandamál við klappið þegar það var innleitt fyrst. En það var ekki hluti af þessari stafrænu umbreytingu. Það var ákveðið hjá Strætó alveg óháð því hvað við vorum að gera hér. Það var komið í gang áður en ég mætti á minn fyrsta stjórnarfund Strætó. Og það í rauninni komið á mjög góðan stað í dag. Ekkert svona kerfi með 100% uppitíma en það yfir 99% uppitími á klappinu þó að komi upp vandamál. Og ég ætla bara að segja að ef einhver segist geta verið sett kerfi sem þarfnast nettengingar í strætisvagn á ferð án þess að það verði nokkuð tíma vandamál með tengingu þá viðkomandi örugglega ekki að segja satt. Ég reyndar að teka undir það að það hefði aldrei átt að fara þessa skönnunarkóðaleið en það í rauninni vegna þess að við fengum ekki græjuna sem við báðum frá söluaðilanum fyrst. Það var aldrei planið að fara þessa kóðaleið og við erum bara
að díla svolítið við þá stöðu. En klappið í dag gengur bara nokkuð vel og þó svo að ég sé alveg sammála því að það hefði átt að fara einhver aðra leið upphaflega, þá það bara komið á nokkuð góðan stað og það var aldrei hluti af þessu og var aldrei, hefur í rauninni aðferðafræðin við að framkvæma það með öllu óviðkomandi allri aðferðafræði sem við höfum verið í stafrænu umbreytingunni innan Reykjavíkurborgar, svo að mér finnst það pínu skrítið að blanda því saman hérna. En þetta góð stefna, ég fagna henni og ég þakka fyrir bara skemmtilega umræðu. Takk. Alexandra Briem, borgarfulltrúi, hefur lokið máli sínu og Dóra Björk Guðjónsdóttir, borgarfulltrúi, tekur næst til máls. Afsakið, það ansvar. Kjartan Magnússon, borgarfulltrúi, hefur óskað eftir að veita ansvar. Forseti, góðir borgarfulltrúar, ég vil bara þakka Alexandru Briem fyrir ágæta ræðu. Margt gott kom fram í henni, ég held að þegar að það hlýtur eitthvað að vera gott við þessa stafrænu umbreytingu, fyrst að borgarfulltrúar Pírata tala bara mjög jákvætt hann og ég vissum að það er eitthvað gott í henni. Nú, það hægt að gagnrýna örugglega eitthvað inni líka, kannski þarf á einhverjum tímapunkti bara að fá óháðan sérfræðing til þess að rýna þessi mál fyrir okkur. Ég vissum að hann mun finna eitthvað mjög gott við þetta, líka eitthvað sem hægt að gagnrýna. Nú varðandi þetta samtal sem ég átti við borgarstarfsmannum að kerfi töluðu ekki saman, þetta samtal átti sér stað skömmu fyrir jól og væntanlega ástæðan fyrir því að þetta virkar ekki nógu vel hjá mér en þá klappi að ég notast eingöngu við 10 miða QR-kortin. Kannski gengir þetta betur ef við færi í sjálft klapp-appið. Kjartan Magnússon, borgarfulltrúi, hefur lokið við að veita ansvar. Svarar það ansvari Alexandra Briem, borgarfulltrúi. Forseti, já, ég bara myndi fagna því ef að færi væri í einhvers konar ytri úttekt og samantekt á þessu. Það hljóma bara eins og ágætis hugmynd. Og ég man það ekki alveg, ég held að þetta sé einhvers staðar á verkáætlunni og endurskoðun á þess að ég vilja hengja mig upp á það, en eins og ég segi, ég alls ekkert feiminn við slíkt og ég held að ég myndi við rauninni bara mjög gjarnan vilja fá einhverja svona staðfestingu á því sem við höfum verið að fara yfir hérna og höfum verið að vinna þessi síðustu í rauninni 8 ár. Ég held að ég þurfi ekkert að vera neitt feiminn eða smeyk við það. Við höfum fengið ágætis skýrslur hér í gegnum tíðina, þar hafa ekki verið eins kannski yfirgripsmiklar og borgarfulltrúin er að segja, en ég held að við séum bara á góðum stað með þetta og viljum bara gjarnan fá einhvers konar, ef það er viljið til að fara í úttekt þá er það bara frábært. Varðandi það að kerfin tala ekki saman, þau tala miklu betur saman en þau gerðu, það eru vissulega ennþá kerfi sem að gera það ekki nógu vel og það eru kerfi sem eru núna í vinnslu eins og fjármálakerfið, mannauðskerfið og kerfin á velferðarsviði. Alexandra Briem, borgarfulltrúi, hefur lokið við að svara ansvari, veitir ansvar öðru sinni, telst á ansvarum lokið undir þessari ræðu og þá tekur Dóra Björk Guðjónsdóttir, borgarfulltrúi, næst til máls. Forseti, ég fagna þessari stafrænu stefnu sem hér liggur fyrir. Það bara mjög gott að hafa slíkt akkeri í okkar störfum við það að bæta þjónustu fyrir borgarbúa. Og þetta snýst auðvitað það að við erum að bæta líf fólks, einfalda líf fólks, hvort sem það eru íbúar úti í samfélaginu sem við erum að vinna fyrir eða starfsfólki okkar sem að við viljum auðvita að þurfi að nota færri handtök í sín verkefni þannig að sérfræðingar geti þá betur varið sínum tíma í sín verk. Og þannig förum við vel með peninga, þannig förum við vel með tíma og þannig förum við vel með auðlindir. Og það það sem við erum að gera. Ég stolt af því að hafa komið að því að hrinda þessum stóru verkefnum og þessari heildarsýn af stað á sínu tíma þegar við stofnuðum þjónustu og nýsköpunarsvið með stóru og miklu átaki eftir COVID. Það var hárrétt að gera það og það var hárrétt að setja mikið af fjárfestingu í þetta vegna þess að við vildum á þeim tíma vaxa út úr þeirra áskorun sem að COVID færði okkur og við gerðum það
og nú erum við búin að gera hér ábatamat á stórum hluta af verkefnunum og það sýnir okkur að fyrir 17% af verkefnunum ábatinn milljarður, mér skilst að það sé búið að ábata meta enn meira í dag, það þýðir að við séum þá kannski að tala 3 milljarða á ári hverju, ef við uppreiknum það fyrir 4 ár þá það 12 milljarðar á 4 árum. Og þetta segir okkur að stafræna vegferðir búin að borga sig mjög vel fyrir okkur og bæði fjárhagslega en líka bara í því að við erum að taka alvarlega þau tækifæri sem felast í tækninni, sem felast í hugvitinu sem að við höfum og við erum að nýta okkur það. Og þrátt fyrir að fólk komi stundum og tali hérna, eins og hér var gert áðan, að þá finnst mér mikilvægt að við gerum okkur grein fyrir það að Reykjavíkurborg að standa sig óboðslega vel í þessu og fyrirmynd allra annara sveitarfélaga á Íslandi þegar kemur að nútímavæðingu þjónustu og stafrænni þjónustu. Og það staðreynd, sama hvernig einhverjum getur svo sem liðið með það staðreynd að það litið til okkar. Samband íslenskra sveitarfélaga lítur til okkar. Við höfum staðið okkur frábærlega, við höfum byggt upp mikið af þekkingu og við erum að gera þetta mjög vel. Og við erum að gera þetta þannig vel að þau kerfi sem að við höfum byggt upp, sem að við höfum þurft að byggja upp, byggt á til dæmis einhverjum lögum eða einhverju góðri ástæðu fyrir því eins og alltaf þegar við byggjum kerfin sjálf, að ríkið hefur tekið jafnvel kerfin okkar og vilja byggja á þeim á landsbasis, á landsvísu. Þannig að við erum að gera hér góða hluti. Daginn fengum við verðlaun fyrir það, UT-verðlaun SKÍ, sem að segir okkur að við erum í fararbroddi og við megum vera stolt af því. Það líka litið til okkar á heimsvísu. Þannig að sama hvernig einhverjum gæti liðið með það, að þá þetta staðan. Við erum í fararbroddi, við stöndum okkur frábærlega, við erum að fara vel með peninga og verja peningum vel þegar við erum að verja þeim í nútímavæðingu þjónustu, í stafræna innviði, í það að einfalda líf fólks, hvort sem það eru íbúar eða okkar eigið starfsfólk. Leið erum við að fara vel með loftslagið af því að þetta dregur jú allt saman úr losun gróðurhúsalofttegunda og hefur verið metið mjög vel. Þannig að þetta frábært, flott stefna til hamingju með hana, flott að við höfum verið djörf og þorað að standa með tækifærunum sem að nútíminn býður upp á. Við erum ekki eftirbátar, við erum í fararbroddi og við megum bara vera drullu stolt af því og ég það. Dóra Björk Guðjónsdóttir, borgarfulltrúi, hefur lokið máli sínu. Einar Þorsteinsson, borgarfulltrúi, tekur næstur til máls. Forseti, ágæta borgarstjórn. Ég tek undir með Dóru Björk Guðjónsdóttur borgarfulltrúa þegar hún nefnir það að Reykjavíkurborg að mörgu leyti mjög framsækin og öflug þegar kemur að stafrænni þróun. Og margt hefur verið vel gert á undanförnum árum og það samstarf sem við lögðum upp hér í síðasta meirihluta í upphafi kjörtímabilsins með Sambandi íslenskra sveitarfélaga og Stafrænu Íslandi hefur þróast á mjög jákvæðan hátt og í því felast mikil tækifæri bæði fyrir borgina, sveitarfélögin í landinu og ríkið. Og það rétt sem að Þórdís Lóa Þórhallsdóttir kom inn á hérna áðan borgarfulltrúi að hér framan af þessu fjárfestingaverkefni á síðasta kjörtímabili og reyndar svona framan af á þessu kjörtímabili líka, þá var mjög verið að fjárfesta í undirvagninum, því sem var undir húddinu og ég held að við hér í borgarstjórn og eflaust almenningur líka hafi verið kannski frekar óþreyjufullur og óþreyjufull að fá að sjá fleiri svona frammendalausnir sem að blasa við notandanum, íbúum í borginni, að þær litu dagsins ljós. En svona á þessu kjörtímabili hafa hins vegar svona ýmsar lausnir litið dagsins ljós og þær eru allar til bóta.
og við í Framsókn höfum stutt við stafrænu þróunina að þessu leyti, enda erum við sammála það að það felast mikil tækifæri í því að bæta þjónustuna með fjárfestingu í stafrænum innviðum, kerfum sem þannig að við getum unnið gögn og nýtt þau til stefnumótunar, betri rekstrar og bættrar þjónustu. Allt þetta bara ágætt. Hins vegar verð ég eiginlega að segja það að þessi stefna hér, stefnur eiga að vera einfaldar. Það eiga að vera skýrar og það eiga að vera leiðarljós, bæði fyrir kjörna fulltrúa en alveg sérstaklega starfsmenn, starfsfólki sem vinnur eftir stefnunni. Við myndum hana og þeim ber að fylginni. Og ég held að ég taki nú ekki djúpt í árunni þegar ég segi að þessi stefna sé ekkert sérstaklega aðgengileg. Ef að hún er 7 eða 6 blaðsíður og það er heil blaðsíða sem fer í orðskýringar, bara hugtaka lista og þar eru orð eins og áskorunarbanki, gagnaferjun, hlutanetið, NIS2, risamálíkan, stafrænt fullveldi, viðlagaáætlun, öryggisráð. Ég hélt við varum í borgarstjórn. Mér finnst þetta rosalega tæknilegt. Og ég vil ekki tala hana niður af því að hún í grunninn er verið að segja við viljum hafa hlutina með þessum hætti og eflaust þetta allt saman til bóta, en ég held að almenningur, hann átti sig ekkert á því hvað þessi stefna felur í sér. Og ég er ekki viss að starfsmenn eflaust einhverjir sem eru sérfræðingar í svona einhverjum afmörkuðum þáttum þessara stefnu átt að segja hvað við verið að tala, en ég velti bara fyrir mér langaði bara því við erum að ræða stefnu og eigum við ekki að leggja áherslu á það að hún sé skýr, fókuseruð, aðgengileg fyrir borgarbúa, þannig að þeir viti hvaða stefnu stjórnmálamenn að leggja fyrir embættiskerfið og sérfræðingarna okkar að fylgja. Ég held að almenningur viti ekkert hvað þetta snýst. Þannig að þetta er svona, ég vil ekki vera leiðilegur gagnvart þessu, en ég held við þurfum aðeins að hugsa það hvernig við vinnum svona stefnur og þá kannski rétt að nefna að við erum alveg á síðustu metrum þessa kjörtímabils og það skýtur kannski skökku við að binda hendur næsta meirihluta inn í næsta kjörtímabil með því að leggja fram stefnu fyrir það tímabil á lokametrum þessa meirihluta. En ég skil svo sem að vel að þessi vinna hefur staðið yfir dálítið skeið og það er eðlilegt að skila því af sér og mér langar bara að þakka hópnum fyrir að gera það og gera ekki þannig sé efnislegar athugasemdir við þá stefnu sem verið að setja fram, en hún að mínu viti hefði mátt vera aðgengilegri, skýrari og almennari, þannig að almenningur viti hvað við erum að leggja fram og samþykkja og líka starfsfólkið að fylgja. Takk fyrir. Einar Þorsteinsson, borgarfulltrúi, hefur lokið máli sínu og tekur til máls Kristinn Jón Ólafsson, borgarfulltrúi. Virðulegi forseti og ágæta borgarstjórn. Ég vil byrja á því að þakka borgarfulltrúum fyrir mjög góða umræðu og það má alltaf finna hluti sem má bæta og gera betur og teki glaður við ábendingum borgarfulltrúar hafa tillögur að því. Því við erum nú bara að taka stefnuna fyrir hér í fyrri umræðu og munum taka hana síðan fyrir í seinni umræðu, þannig að endilega sendið punta á okkur. Í október síðastliðnum beindi bandaríska viðskiptaritið Forbes sjónum sínum að Íslandi. Þau voru hvorki að skrifa náttúru, né okkar, né eldfjöll, heldur stafræna þjónustu Reykjavíkurborgar. Greinin snerist það hvað aðra borgir út í heimi gætu lært á okkur. Það er ekki sjálfgefið að íslenskt sveitarfélag veki slíka alþjóðlega athygli. En það gerist þegar við höfum kjark til að gera hlutina vel og þorum að brjóta upp gömul kerfi.
Fyrir okkur Pírata þessi árangur engin tilviljun. Við lögðum upp í þessa vegferð af miklum þunga árið 2019. Markmiðið var aldrei tæknin sjálf. Markmiðið var alltaf og enn fólkið í borginni, þjónustan. Við vildum einfalda líf fólks, uppræta tilgangslösa skriffinsku og sína dýrmætustu auðlind fólks tímonum þá virðingu sem hann var skilið. Töluna ljú ekki, heimsóknum í þjónustuver hefur fækkað 50%. Fólk getur afgreitt sig sjálft á sínu forsendum heim í stofu og það sem enn mikilvægara, rafræn fjárhagsaðstoð hefur stytt biðtíma alltaf 90%. Hugsaðu ykkur það, 90%. Styttri bið eftir úrlausn fyrir fólk sem oft í sinni dýpstu krísu. Að stytta biðtíma svona gífurlega snýst ekki bara skilvirkni, þetta snýst mannúð. Þetta hefur tekið svo vel að fjöldi annarra sveitarfélaga hefur tekið upp sömu lausn. Ekki nóg með það, heldur við þessa dagana einlega fyrsta stafræna aðgengiskort Reykjavíkur í Sund, Ylströnd, Fjölskylduhúsdýragarðinn og Söfnborgarinnar. Allt í einu korti í síman eða úrið. Við skulum hafa eitt á hreinu. Skammtíma sparnaður í tækni sem leiðir til lengri biðtíma og meiri handavinnu ekki sparnaður. Það sóun. Við þekkjum öll tækniskuldina sem hið opinbera lenti í eftir hrunið 2008. Stafræna umbreytingin skila sér beint í betri nýtingu og skattfé. Í dag spara Reykjavíkurborg yfir 100.000 vinnustundir á ári. Nýtt fjárhagskerfi eitt og sér áætlað að spara 30.000 vinnustundir á ári. Eitt kerfi, 30.000 vinnustundir á ári. Og samkvæmt fyrstu mælingum þjónustuumbreytingin, líkt og hefur margsins komið hér fram, 1,7 milljarðar króna í ábata árlega. Kjarni málsins þessi, við höfum aðeins mitt ábatan af fjórðungi þeirra verkefna sem við höfum farið í. Við sjáum strax að við erum að stöðva gríðarlega sóun. Það sem gerir Reykjavík að fyrirmynd að við höfum hafnað því að byggja upp dýr, lokuð og einangru kerfi frá grunni. Við Píratar höfum ávallt barist fyrir aðgengi og samvinnu. Þekkingin sem verður til á borginni nýtist í víðar. Til dæmis stafræn innritun í grunnskóla sem byrjaði hér innan og sjá okkur að skalast upp á landsvísu í samstarfi við miðstöð menntunar og skólaþjónustu. Ég hlakka til frekari umræðu í næstu borgarstjórn þegar við tökum stafrænu stefnuna og aðgerðaáætlunina fyrir. Að lokum vil ég þakka starfsfólki þjónustu og nýsköpunarsviðs og þá sérstaklega Karini, Eddu, Solveigu og Evu fyrir sitt dýrmæta framlag til vinnunar. Stefnan rökrétt og nauðsynlegt framhald af þeirri vinnu sem þegar hafin. Áherslunar einfaldar í grunninn. Þjónustan á að vera aðgengileg öllum, kerfin eiga að tala saman til að koma í veg fyrir tvíverknað og ákvarðanir eiga að byggja á traustum gögnum en ekki geðþótta. Takk kærlega. Kristinn Jón Ólafsson, borgarfulltrúi, hefur lokið máli sínu og ekki hafa fleiri óskað eftir því að taka til máls undir þessum dagskrárlið. Þá fyrri umræðu stafrænu stefnu 2026-2030 lokið og það lagt til að henni verði vísað til síðari umræðu og skoðast það samþykkt ef engin mótmælir. Þá það samþykkt. Þá göngum við til næsta liðar á útsendri dagskrá þar sem að við munum taka saman umræðuna dagskrálið sem að heitir Tillaga borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins breytta forgangsröðun samgönguverkefna í Reykjavík
Og 7. lið á útsendri dagskrá sem tillaga borgarfulltrúanna Kjartans Magnússonar og Mörtu Guðjónsdóttur óháðra nýja samgöngustefnu Reykjavíkurborgar og Hildur Björnsdóttir borgarfulltrúi tekur fyrst til máls. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég flyt hér tillögu okkar sjálfstæðismanna breytta forgangsröðun samgönguverkefna í Reykjavík. Og tillagan gerir ráð fyrir því að borgarstjórn samþykki að fela borgarstjóra að hefja viðræður við ríki og nágrannasveitarfélög breytingar á forgangsröðun og fjármögnun verkefna í samgöngusáttmálanum. Markmiðið væri að setja brýnustu og arðbærustu samgönguverkefnin í forgang og tryggja skjótan og mælanlegan árangur fyrir borgarbúa. Við leggjum til 7 áhersluliði í þessum efnum og ég ætla að fara yfir þá í réttri röð, en fyrsti áhersluliðurinn snýr að snjallvæðingu umferðarljósa. Að þessi snjallvæðing verði sett í algeran forgang og innleitt verði á öllu höfuðborgarsvæðinu miðlægt stýrikerfi sem lágmarkar biðtíma og tryggir forgang almenningssamgangna og viðbragðsaðila. Snjallvæðing umferðarljósa í Reykjavík snýst auðvitað ekki að finna upp hjólið heldur að nýta betur það sem þegar til staðar. Í umsögnum og úttektum borgarinnar á undanförnum árum kemur skýrt fram að höfuðborgarsvæðið nú þegar með þróað kerfi þar sem ljós eru stýrð eftir umferðarmagni með svokölluðu TASS-kerfi og tengd miðlægu stýrikerfi sem safnar gögnum flæði og álag. En hvar liggur þá vandinn? Sveko vann skýrslu umferðarljósastýringar á höfuðborgarsvæðinu árið 2020 og þá kom fram að verulegt bil væri á milli þeirra getu sem kerfið hefur og þess árangurs sem raunverulega náð. Þannig að við erum hér að vannýta kerfið sem þegar til staðar. Við erum með gögn líka til staðar sem eru ekki nýtt kerfisbundið til að hámarka flæði og bæta þjónustu og mælingar og árangur eru ófullnægjandi. Það skortur á skýrum markmiðum og lykilmælikvörðum fyrir umferðarljósastýringu. Þannig að það stórt tækifæri fólki í því að nýta kerfið sem við þegar höfum miklu betur, nýta gögnin markvisst og setja skýra mælikvarða á árangur. Með þessu getum við auðvitað náð skjótum og mælanlegum umbótum í umferðarflæði, ferðatíma og rekstri án mikils tilkostnaðar. Og þetta hlýtur að vera ein hagkvæmasta leiðin til að bæta samgöngur og koma fólki hraðar á milli staða í Reykjavík til skemmri tíma. Tillaga númer 2 snýr að forgangsaðgerðum fyrir almenningssamgöngur. Þær verði endurskipulagðar og styrktar. Þar leggjum við áherslu á uppbyggingu hraðvirks og hagkvæms leiðakerfis á séragreinum þar sem það á við. Ég held að við séum öll hér í salnum sammála að byggja upp öflugt hraðvagnakerfi sem ferðast á séragreinum, en við erum ósammála þegar kemur að því hvort eigi að þrengja að umferð þegar þetta gert og hvort alltaf þurfa að vera þessi áhersla á að akreinarnar séu fyrir miðju. Við leggjum auðvitað skýra áherslu á það að hér verði ráðist í uppbyggingu á þessu hraðvagnakerfi án þess að þrengja að umferð og viljum draga úr áherslu á miðjusetningu séragreina. Og það hefur komið fram í máli Vegagerðarinnar þegar Vegagerðin hefur verið að teikna hér upp tillögur að legu borgarlínu og tiltekinna gatnamóta hér í Reykjavík að það nær ómögulegt og óhugsandi jafnvel að hafa þessar almenningssamgöngur alltaf fyrir miðju. En ég held að það sem við erum sammála öllu ef ég dreg það aftur saman, það að ráðast í úrbætur á leiðakerfinu, biðskýlunum og skiptistöðunum og tryggja notendavænna greiðslukerfi. Við viljum líka nýta gervigreind og tæknilausnir til að telja innstig og greina ferðir strætó strax á næsta kjörtímabili til að tryggja öflugra leiðakerfi og gera strætó snjallari. Og hér langar mig að taka Helsinki sem dæmi. Það borg sem við getum notað sem fyrirmynd, en þau nota gervigreind og snjalllausnir til að spá fyrir farþegafjölda, mæla bestu leiðirnar í rauntíma og gefa nákvæmar upplýsingar strætó, sporvagna og aðrar samgöngur, þannig að hægt sé að auka nýtingu, þar hefur nýting verið aukin 20–25% með þessari tækni. Við getum líka innleitt, eins og ég fjallaði áðan, snjallstýrð umferðarljós og þá í þágu strætisvagna til að tryggja í auknum mæli forgang fyrir strætisvagna. Þetta hefur Helsingi gert og náð að stytta ferðatíma 15% án þess að trufla almenna umferð. Og svo það Králóftvinnan í Helsingi. Þar voru farsímagögn notuð til að spá fyrir eftirspurn. Og það getur verið frábær fyrirmynd líka fyrir borgina og almenningssamgöngur höfuðborgarsvæðisins til að hámarka tíðni og leiðir á höfuðborgarsvæðinu. Þriðji liðurinn snýr að því að ráðast í tafarlausar úrbætur og helstu flöskuhálsum, gatnamótum og tengingum.
þar sem hægt að bæta umferðarflæði með einföldum og hagkvæmum aðgerðum. Og hér vísum við sérstaklega á Sprengisandsgatnamótin, gatnamót Reykjanesbrautar og Bústaðavegar, að þeim verði hraðað eftir fremsta megni. En við vorum ósátt við hvernig þessi gatnamót voru færð aftur í röðina við endurskoðun samgöngusáttmálans. Gögn frá umferðargagnafyrirtækinu TomTom sýna að umferðarteppan í Reykjavík að versna og þá finnum við öll á eigin skinni. Árlega tapar hver ökumaður að jafnaði 92 klukkustundum í umferð, sem jafngildir nær 4 sólarhringum, eða tæpum 3 vinnuvikum fyrir fólk með stytta vinnuviku. Gögnin frá TomTom sýna að umferðarteppa í Reykjavík 42% rúmlega, sem verulega hærra en í Stavanger, Trondheimi og Gautaborg. Og þetta þýðir að ökumenn í Reykjavík eyða hlutfallslega mun meiri tíma í tafir en í þessum samanburðarborgum. Þannig við sjáum að á annan tíma þá fyrir umferðarteppan upp í 64,3% á morgnana og alltaf 87% síðdegis, sem þýðir að stór hluti ferðatímans fer í bið frekar en akstur þar sem við erum að koma fólki á milli staða. Þannig við sjáum að hér vandi á höndum, það hægt að ráðast í úrbætur. Við erum ekki stærri eða flóknari en þessar samanburðarborgir sem ég nefndi hér áður, en við erum með verri niðurstöður og það undirstrikar að hér þarf að ráðast í úrbætur. Fjórða aðgerðin snýr að því að falla skal tafalaust frá fyrirhuguðum breytingum á deiliskipulagi við Suðurlandsbraut og þetta höfum við fjallað ítrekað Hér vísað til þess að hér á að taka 2 akreinar á almennri umferð og stóran hluta bílastæða af Suðurlandsbrautinni með tilheyrandi afleiðingum fyrir umferðarflæði en líka atvinnurekstur á svæðinu. Fimmta aðgerðin, Reykjavíkurborg lýsir því yfir að ráðist verði í undirbúning Miklubrautarganga með það að markmiði að þau verði framkvæmd í einkaframkvæmd utan samgöngusáttmála. Við getum litið til Norðurlanda eftir reynslu af jarðgangagerð en reynslan á Norðurlöndum og Færeyjum sýnir að framkvæmdatími jarðganga vel innan þeirra marka sem þarf fyrir Miklubrautargöng. Við getum litið á verkefni á borð við Lærdalgöng í Noregi, þau yfir 24 kilometrar og voru byggð á rúmum 5 árum. Og fjöldi annarra ganga á Norðurlöndum hefur verið kláraður á 4 til 6 árum. Í samanburði þá eru fyrirhuguð Miklubrautargöng töluvert styttri, 2,8 kilometrar sem gerist líkan tímarama en raunhæfari. Svo hafa Færeyingar líka sýnt hvernig hægt að vinna hratt og markvisst þar sem ný göng hafa verið byggð á 4 til 5 árum. Þrátt fyrir mjög krefjandi aðstæður. Þannig ef við hefjum undirbúning strax og setjum verkefnið í skýran farveg í einkaframkvæmd, þá teljum við vel raunhæft að ljúka framkvæmdum á 6 árum. Sjötti liður og svo næstsíðasti að framkvæmda áætlun samgöngusáttmálans verði endurskoðuð í heild, þannig að tryggt sé að tímasetningar standist, kostnaður sé undir stjórn og forgangsröðun verkefna í samfellu og tryggi greiðar samgöngur á höfuðborgarsvæðinu. Og síðasti liðurinn, verkefni samgöngusáttmála verði fjármögnuð án flýti og umferðargjalda í samræmi við stefnu Sjálfstæðisflokks að draga úr álögum á borgarbúa. Innleiðing tafa á flýtigjalda á höfuðborgarsvæðinu myndi í reynd kalla á umfangsmikið kerfi stafrænna tollahliða sem næði yfir alla helstu stofnvegi og tengingar milli sveitarfélaga. Reynslan til dæmis frá Bergen sem 2-falt stærri en Reykjavík sýnir að slíkt kerfi verður ekki afmarkað við miðborg heldur yrði miklu stærra net tollhliða sem næri yfir daglegar ferðir íbúa. Í Bergen eru 29 hlið en sambærileg útfærsla á höfuðborgarsvæðinu myndi líklega krefjast 15 til 25 tollahliða á lykilstöðum og þetta getur verið Ártúnsbrekkan, Vesturlandsvegurinn, Öskjuhlíðin og víðar. Þetta þýðir að stór hluti daglegra ferða yrði gjaldskyldur í Reykjavík. Þannig að það að ríkið ætli sér að fá almenning í borginni til að fjármagna stærstan hluta af ríkisframlaginu inn í samgöngusáttmálann auðvitað óásættanlegt. Ekki síst vegna þess að við erum að tala hér það svæði á landinu þar sem flestir búa og flestir starfa og við höfum ekki séð að sveitarfélög á landsbyggðinni þurfi að greiða fyrir sínar samgöngubætur með sama hætti. Það auðvitað að vera góðar samgöngur land allt en hér gríðarlega mikil innviðaskuld og hér þarf alvöru hagsmunagæslu fyrir höfuðborgarsvæðið. Hér þarf fólk að standa í lappirnar gagnvart ríkisvaldinu og tryggja að hér komi inn eðlilegt fjármagn í samgöngubætur á okkar svæði. Þessar 7 tillögur sem ég búin að fara yfir hafa það að markmiði að greiða úr umferð á höfuðborgarsvæðinu og koma fólki hraðar á milli staða. Og það til mikils að vinna því þetta auðvitað lífsgæðamál fyrir okkur öll.
Þá hefur borgarfulltrúinn Hildur Björnsdóttir lokið máli sínu og hafa 2 borgarfulltrúar óskað eftir að veita andsvar. Fyrst veitir borgarfulltrúinn Marta Guðjónsdóttir andsvar. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, borgarfulltrúinn Hildur Björnsdóttir talar að draga úr miðjusetningu akreina. Felur það í sér að borgarfulltrúinn vilji þá alfarið hætta við öll áform borgarlínu? Þá hefur Marta Guðjónsdóttir lokið að veita ansvar, svarar þá andsvari borgarfulltrúinn Hildur Björnsdóttir. Forseti, ágæta borgarstjórn, við höfum verið alveg skýr með það að við lítum svo á að meirihlutinn í borginni, þessi og þeir síðustu, hafi siglt þessu borgarlínu verkefni í strand og við höfnum því í núverandi mynd. Við viljum öflugt hraðvagnakerfi, mikið öflugra en strætó. Við höfum meiri metnað en svo. Frambjóðandi á lista okkar í borginni, Þórarinn Hjartarson, er eitt þeirra sem staðið hefur að skýrslu léttar í borgarlínu. Við varum til í að skoða einhverjar slíkar lausnir, en þetta er auðvitað verkfræðilegt úrlausnarefni. Við viljum setja kraft í öflugt hraðvagnakerfi sem ekki þrengir að umferð, sama hvaða nafnið það heitir. Þá hefur Hildur Björnsdóttir lokið við að svara ansvari. Veitir þá ansvar öðru sinni Marta Guðjónsdóttir. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, þetta svaraði ekki spurningu minni. Borgarfulltrúinn Hildur Björnsdóttir talar að borgarlínuna verkefninu hafi verið siglt í strand. Hún greinilega kvartar undan því að skútan hafi aldrei farið á flot. Ætlar borgarfulltrúinn Hildur Björnsdóttir að draga borgarlínu skútuna á flot? Þá hefur borgarfulltrúinn Marta Guðjónsdóttir lokið við að veita ansvar öðru sinni. Svarar þá Hildur Björnsdóttir ansvari. Forseti, ágæta borgarstjórn, þetta er auðvitað ekki svaravert. Við sjálfstæðismenn, við erum ábyrgur flokkur og við viljum nálgast þennan stóra samgöngusáttmála með ábyrgum hætti í samvinnu við önnur sveitarfélög. Við erum ósátt við það hvernig Reykjavík hefur útfært verkefnið bættar almenningssamgöngur og leggjumst gegn þeim tillögum sem hér eru á borðinu. En við höfum lagt til að samgöngusáttmálinn yrði endurskoðaður frá grunni. Borgarfulltrúi Marta Guðjónsdóttir lagði fram samhljóða tillögu fyrir ári síðan sem hún skyndilega lagðist svo gegn fyrir mánuði síðan. Þannig að þetta er auðvitað skrítin vegferð. Þá hefur borgarfulltrúinn Hildur Björnsdóttir lokið við að svara ansvari öðru sinni. Óskar borgarfulltrúinn Marta Guðjónsdóttir að bera af því sakir. Já, það er ekki skrítið þegar að fólk getur ekki svarað, þá telur það ekki svaravert. Svo því sem til haga haldið, þá fluttum við tillögu hér endurskoðun samgöngusáttmálans og við fengum uppfærðan samgöngusáttmála sem ekki var uppfærður. Þannig að við skulum hafa sagnfræðina rétta í þessu máli. Þá hefur borgarfulltrúinn Marta Guðjónsdóttir lokið við að bera af sér sakir. Forseta var svolítið gleymdi að borgarfulltrúinn Sara Björg Sigurðardóttir hafði óskað eftir að veita andsvar. Þannig það eru þá 2 viðbót sem eiga eftir að veita andsvar. Veitir þá Sara Björg Sigurðardóttir andsvar. Forseti, ágæta borgarstjórn, mér langaði þess að varpa ljósi á bara hluti sem komu fram í ræðu borgarfulltrúans Hildar Björnsdóttur, en með því að taka upp samgöngusáttmálann er verið að kasta á glæ margra ára vinnu. Og það er auðvitað mjög óábyrgt af borgarfulltrúanum að tala það að íbúar á höfuðborgarsvæðinu að kostnaðurinn falli á þá í gegnum flýtigjöld. Það er bara ekki rétt. Langstærsta fjármagnsinnspýting er sala Keldnalandsins sem fjármagnar ekki bara stofnvegi, heldur aðra þætti í samgöngusáttmálanum líka. Þannig að það er mjög óábyrgt af borgarfulltrúanum að tala með þeim hætti sem hún gerði hérna áðan. Þá hefur borgarfulltrúinn Sara Björg Sigurðardóttir lokið við að veita ansvar. Svarar þá borgarfulltrúinn Hildur Björnsdóttir ansvari.
Forseti, ágæta borgarstjórn, það er óábyrgt að halda áfram með ófjármagnaðan samgöngusáttmála sem veldur fólki og fyrirtækjum í borginni tjóni og töfum og við teljum fulla ástæðu til að endurskoða hann. Það er rangt sem borgarfulltrúinn segir að sala á Keldnalandi eigi að vera stærsta fjárhagslega innspýting ríkisins inn í sáttmálann. Sala á Keldnalandi, ekki hrista hausinn, lestu betur, sala á Keldnalandi á að skila 50 milljörðum inn í sáttmálann en flýti og umferðargjöld eiga að skila 142 milljörðum inn í sáttmálann og þau eiga að byrja að tikka árið 2030. Þá hefur borgarfulltrúinn Hildur Björnsdóttir lokið við að svara andsvari. Veitir þá Sara Björg Sigurðardóttir andsvari öðru sinni. Forseti, ágæta borgarstjórn, það er eitt sem mér leiðast að segja til að spyrja borgarfulltrúanna Hildi Björnsdóttir áðan og það er líka bara þessi stefnubreytingi miðri á Sjálfstæðisflokksins. Sko, Sjálfstæðisflokkurinn hefur verið leiðandi í þessari bæði fyrsta fasa samgöngusáttmálans og í viðaukanum með fjármálaráðherrann úr eigin flokki. Þeir hafa verið leiðandi í sveitarfélögunum í kringum okkur, unna á samstarfsvettvangi SSH og það er bara áhugavert og ég vil spyrja borgarfulltrúanna því hvort að Sjálfstæðisflokkurinn í Reykjavík hafi talað við sitt bakland í öðrum sveitarfélögunum í kring vegna þess að þeirra hagsmunir eru líka þarna undir, ekki bara hagsmunir Reykvíkinga. Þetta er samtal, þetta er samstarfsáttmáli og mér finnst mjög undarlegt og eiginlega bara með ólíkindum að Sjálfstæðisflokkurinn í Reykjavík skuli bara kollvarpa heilum samstarfsvettvangi langt aftur í tímann, það sem er búið að leiða til lykta sveitarfélögin, þeirra forgangsröðun til langs tíma eru þarna undir og þetta er bara, ég fór svör, forseti, við þessu. Takk. Þá hefur borgarfulltrúinn Sara Björg Sigurðardóttir lokið við að veita andsvar öðru sinni. Svarar þá borgarfulltrúinn Hildur Björnsdóttir. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég heyri að borgarfulltrúanum er mikið niðri fyrir. Ég get þá upplýst hana að við sjálfstæðismenn á höfuðborgarsvæðinu öllu erum bæði í mjög miklu samtali og samstarfi. Ég sit til að mynda á vettvangi svæðisskipulags höfuðborgarsvæðisins með sessunaut borgarfulltrúans Hjálmari Sveinssyni borgarfulltrúa. Þar kom til að mynda deiliskipulag Suðurlandsbrautar til umsagnar á dögunum og þar bókuðum við sérstaklega telja fulltrúarnir mikilvægt að ekki sé þrengt að bílaumferð á höfuðborgarsvæðinu enda mikilvægt að tryggja greiðar samgöngur og draga úr umferðartöfum. Við erum öll á einu máli það að hér eigi að rísa hraðvagnakerfi sama hvaða nafnið það nefnist en það eigi ekki að þrengja að umferð. Reykjavík er eina sveitarfélagið sem hefur skipulagt borgarlínu með þeim hætti að hér á að þrengja að umferð. Þar liggja línurnar og þar liggur andstæða okkar. Þá hefur borgarfulltrúinn Hildur Björnsdóttir lokið við að svara andsvörum. Næst til að veita andsvar er borgarfulltrúinn Pétur Marteinn Urbansik. Já, forseti, ágæta borgarstjórn. Í tillögu Sjálfstæðisflokksins er í tvígang talað að koma samgöngum innviðum fyrir án þess að þrengja almennri umferð. Ég geri ráð fyrir að þar sé verið að tala bílaumferð. Innviðir sem taka ekki pláss, það er nokkuð metnaðarfullt. Mér á svona að hugsa til Harry Potter daginn, þar sem það var heill brautapallur á lestastöð sem tók ekkert pláss. En þangað til við getum það, þá er þessi hugmynd eins og Harry Potter bara fantasía. En það er kannski svirðið að spyrja hverju má þrengja að, bæði á Suðurlandsbraut og annars staðar. Er það grænsvæði, gangsettir, hjólastígar eða hvað? Takk. Þá hefur borgarfulltrúinn Pétur Marteinn Urbansik lokið við að veita andsvar. Svarar þá andsvari borgarfulltrúinn Hildur Björnsdóttir. Forseti, ágæta borgarstjórn, fyrst borgarfulltrúinn minnist á Harry Potter þá dettur mér í hug sú þrælsniðuga lausn að setja bíla í hulliðskikkjur, segir svona. Auðvitað er hægt að skapa heilmikið meira pláss neðanjarðar og það er hluti af okkar tillögum að setja Miklubrautagöng framar í röðina. Göngin eru aftast í forgangsröðun í samgöngusáttmálanum. Við myndum vilja taka göngin út úr þessum sáttmála, hefja framkvæmdir strax og setja framkvæmdin í einkaframkvæmd með hóflegri gjaldtöku. Það sama myndum við vilja sjá með Sundabraut og nýja stoppvegi. Við viljum kanna möguleika á því og höfum lagt fram tillögur hér í borgarstjórn og rannsaka möguleika á jarðgangagerð á höfuðborgarsvæðinu. Þar er hægt að skapa meira pláss og þannig getum við nýtt plássið ofanjarðar undir sérgreinar almenningssamgangna til dæmis. Þá hefur borgarfulltrúinn Hildur Björnsdóttir lokið við að svara andsvari. Veitir þá andsvara öðru sinni borgarfulltrúinn Pétur Marteinn Urbansik. Urbansis. Urbansis.
Já, takk Hildur. Hvað með Suðurlandsbrautina, þar sem að viljið fara líka neðanjarðar þar eða hvað? Þá hefur borgarfulltrúinn Pétur Martin Urbansis lokið við að veita andsvar öðru sinni, svarar þá andsvari öðru sinni borgarfulltrúinn Hildur Björnsdóttir. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég ætla ekki að boða jarðgangagerðir neins staðar áður en að rannsóknir hafa verið framkvæmdar á möguleikum til þess. Við höfum hins vegar kallað eftir því að deiliskipulagi við Suðurlandsbraut verði breytt og það verði endurskoðað og það verði kannaðir möguleikar á því að koma séragreinum fyrir með öðrum hætti. Við teljum til að mynda algjört ofmat að hafa tvöfalda hjólastíga sitt hvoru megin við Suðurlandsbrautina. Það til dæmis hluti af deiliskipulaginu sem ætti breyta. Þannig að við viljum bara setja menn aftur að teikniborðinu og finna betri lausnir sem að þjóna betur hagsmunum allra. Atvinnurekendana á svæðinu, fólk sem ferðast brautina og íbúana í Laugardal, sem margir hafa miklar áhyggjur af því hvernig umferðarflæði hverfið mun aukast þegar þrengt hefur verið að brautinni. Já, þá hefur borgarfulltrúinn Hildur Björnsdóttir lokið við að veita svara andsvari öðru sinni og þá andsvörum lokið undir þessari ræðu og þá næstur á mælendaskrá borgarfulltrúinn Kjartan Magnússon. Forseti, góðir borgarfulltrúar. Of lengi hafa Reykvíkingar þurft að þola vinstri meirihluta í borgarstjórn hvern á fætur öðrum sem hafa þá stefnu í samgöngumálum að þrengja að umferð. Umferðartafir á höfuðborgarsvæðinu hafa aukist mjög undanfarin ár og má ætla að kostnaður einstaklinga vegna þeirra sé ekki undir 70 milljörðum króna árlega. Þjóðhagslegur kostnaður bætist síðan við og það má reikna með því að þessi kostnaður sé samtals vel á annað 100 milljarða króna. Það því ljóst að mikill ávinningur fælist í því fyrir almenning ef látið yrði af þessari tafastefnu vinstri flokkana. Og við flutningsmenn tillöguna, við teljum að það þurfi að koma til algjörlega ný samgöngustefna fyrir Reykjavíkurborg sem hefur það að markmiði að greiða fyrir öllum samgöngumátum, greiða leið þeirra. Og við flytjum tillöguna þá vegna þess og hún felur auðvitað í sér miklar breytingar á samgöngumálum í Reykjavík ef hún fram að ganga. Og má skipta, takk. Og nú megininntakið í þessari tillögu að það verði fallið frá áformum svokallaða borgarlínu. Þetta þarf að vera skýrt. Þess í stað verði þegar hafist handa við að stórbæta almenningssamgöngur með eflingu núverandi strætisvagnakerfis. Og svo eru nefnd til fleiri atriði eins og hraða framkvæmdum við Miklubrautargöng og endurgerð gatnamóta Reykjanes-Bústaðavegar sem og síðast en ekki síst og snjallvæðingu umferðarljósa í borginni. Það var sagt hér áðan og nýtt í oddvita Sjálfstæðisflokksins hvað það varðaði að það var einhvers konar ábyrgðarleysi að óska eftir endurskoðun á þessum samgöngusáttmála. Nú það vil ég bara segja að samgöngusáttmálinn hann bara eins og önnur mannanna verk. Hann hlýtur auðvitað sífellt að vera í endurskoðun og hlýtur að breyta honum. Það eru mörgu dæmi samninga sem hafa verið gerðir milli aðila, ekki síst opinbera aðila, sem taka síðan breytingum en svona í fyllingu tímans og þessi samgöngusáttmáli nú orðin meir en hálfs áratugs gamall. Þannig að ég held að það var engin góð gá að hvort sem eftir hvaða tillagan fram að ganga, hvort sem að tillaga nýja samgöngustefnunar fram að ganga eða tillaga Sjálfstæðisflokksins að það var engin góð gá þó að borgarstjóra var falið að hefja viðræður við ríkisstjórnina og nágrannasveitarfélögin að breyta stefnunni. Ég veit ekki að það sé bara hlutverk okkar stjórnmálamanna að vera sífellt í breytingastjórnun og tala fyrir breytingum og reyna að gera það sem best úr garði. Og skipta takk. Nú það mikið verið fjallað á borgarlínu. Hún
hún er óhagkvæm, hún er skólabókardæmi óhagkvæma opinbera framkvæmd sem skila takmörkuðum árangri en hefur ýmsar neikvæðar afleiðingar í för með sér. Það eitt hlutverkin að þrenga umferð, annað dæmi bara þessi mikli kostnaður sem verður ekki undir 200 milljörðum króna að mínu áliti og ég held að flestir ættu að vera sammála að Reykvíkingar nú þegar nógu skattbindir. Við erum að borga, Íslendingar að borga einhverja hæstu skatta en OECD, einhver skattbindasta þjóð í heimi. Nú við skulum ekki halda peningandi fyrir borgarlínu detta heimnum ofan. Það þarf að kreista þessa peninga úr launaumslögum landsmanna og þá sérstaklega borgarbúa því að það fyrirhugað að leggja á svokallaðan borgarlínu skatt sem ég síðan kalla flýtiða umferðargjöld í þessu skyni. Ég kalli þetta bara borgarlínu skatt og þetta er skattur vegna þess að ökumenn borga skattinn sem nú þegar búin að borga fyrir göturnar í borginni en eiga að borga aukagjald sem á síðan rennaður inn í annan hlut þó að það sé líka samgöngukerfi. Þannig að og svo er það bara heilbrigð skynsemi í verkfræði að við erum með ágætis strætisvagnakerfi. Það samt ekki nema 5% borgarbúa eða 5% ferða sem það notað fyrir í borginni og það þess vegna verið furðuleg ráðstöfun skattfjár að ætla að byggja upp annað kerfi við hliðina á en í stað þess að bæta strætókerfið og ég fullyrði það er að laga strætókerfið með mjög skilvirkum aðferðum fyrir aðeins brota þeim kostnaði sem þessi borgarlína myndi kosta. Og já, ég var nú búinn að segja hluta af þessu en þetta nýja gjald, borgarlínuskatturinn, kemur auðvitað viðbótar öðrum gjöldum og það nú meira hvað menn halda Reykvíkingar séu múraðir að þeir geti bara bætt við sig hverjum skattinum á fætur öðrum en mér finnst mjög líklegt að ef þessi skattur bætist við þá verði Íslendingar kannski komnir yfir í efsta sæti því OECD yfir svona skattbindustu þjóðir í heimi. Ég held að við séum í næst efsta sæti núna. Þannig að þeir flokkar sem styðja 100 milljarða króna borgarlínu leið að leggja til mikla skattahækkun á okkur Reykvíkinga. Nú í tillögunni einnig fjallað Miklubrautargöng, það sjálfst að hraða þeim. Hins vegar verði ég held að kostnaðurinn fyrir þau áætlun sé 60 milljarðar sem ég held að sé mjög bjartsýn en það ljóst að þau myndu gera gagn. Ég held hins vegar, ég vona að ríkisstjórninni sé alvara með að reyna að ná hallalausum fjárlögum og ríkisreikningi. Ég held að fjármálaráðherra hún sé alvara með það og hvað sem segja maður það, þá held ég að þar sé mjög góður hagfræðingur á ferð sem sjái ríkisfjármálin í réttu ljósi. Við þurfum bara að sjá framkvæmdir áætlaðar 2033 til 2040. Sjálfstæðisflokkurinn vill hraða þessum framkvæmdum og við viljum það líka. En það verður bara að sjá hvað ríkið verður í miklum færum með að ráðast í þessa framkvæmd fyrr og auðvitað líka bara spurning hvert því veggjaldið ef þetta fer í einkaframkvæmd þið þá rukkað og hver þá kostnaðurinn. Og svo velti ég líka bara fyrir mér að hvort að göngin verður þröng, það eru efasemdir að 2+2 lausn dugi, það þurfi frekar 3+3 lausn sem gerir þetta aðeins dýrara því að með bara 4 akreinum og þá myndi umferðin áfram leita upp á yfirborðið en eitt helsta markmiðið með þessum göngum að koma umferðinni undir yfirborðið. Nú gatnamót, Reykjanesbrautar og Bústaðavegar, þetta er bara gamalt mál en ekkert þreytt. Það þarf að hraða framkvæmdu þessi gatnamót líka, þau eru kostnaðarsöm bæði í slysum og töfum og Vegagerðin hefur sýnt okkur fram á að það eru mjög góðar lausnir þarna fyrir hendi og í sjálfu sér alveg hægt að drífa í þessu og hraða þeim lausnum. Nú, snjallvæðing umferðarljósa er stórmál. Mjög margar borgir í Evrópu, sumar að sömu stærð og við, eru komnar langt á undan okkur í þessari þróun, en þetta geti fært okkur mikinn ávinning. Þetta væri auðvitað aðallega á umferðarljósum, þetta myndi auka umferðaröryggi, þetta myndi bæta umferðarflæði og jafnvel draga úr mengun. Byggist á samspili skynjara, þetta verður mjög skynjaravætt allt saman, en svo mun miðla stýritölva og jafnvel fleiri miðlaða tölvur munu stýra umferðinni og besta hana með hjálp gervigreindar. Þetta er tvímælalaust framtíðin og það er ekki eftir að bíða. Að sömu leyti, það er rétt sem kom sér fram áðan, að sömu leyti þá er þessi tækni fyrir hendi. Það þarf bara að nýta hana betur. En í staðinn, við viljum líka stórefla strætisvagnakerfið.
það þarf að og ná þessu markmiðum öllum fyrir árið 2030. Það verður sjálfsagt að ná því á einu ári ef það verður vilji fyrir hendi, en auðvitað kostar þetta eitthvað. Nú, við tölum það eru núna 4 kílómetra forgangsakreinum í borginni og vagnstjórar segja að þetta sé að besta sem borgin hefði gert fyrir strætó. Það vantar 3-4 kílómetri viðbót til þess að strætó lendi ekki lengur í stíflum. Þarna sjáum við í Kringlumýrarbraut, þetta myndi var tekin rétti árin, viðbótarakrein var lögð þar. Borgin vildi hafa þetta miðursetta akrein, verkfræðingar Vegagerðarinnar hlustuðu ekki á vitleysu og höfðu hana bara hægri setta og hún var sett upp, hún var malbikuð síðasta sumar, hefur reynst mjög vel, hefur greitt fyrir umferð og það þurfti ekki að loka Kringlumýrarbraut einn dag út af lagningu þessara góðu forgangsakreinar. Við viljum meira svona. Umferðarljós á forgangurinn, þetta víða komið í Evrópu og hefur sannað gildi sitt. Við viljum fá þetta hér líka. Ég hef nú flutt tillögur, þetta í borgarstjórn, stórbæta biðskýli og skiptistöður í borginni, uppbyttu biðskýli verið sett upp á fjölförnum stöðum, þetta er mjög algengt í Kanada til dæmis. Það þarf að bæta leiðakerfið, það þarf að bæta þjónustunni í Eysturhverfum Reykjavíkur eins og ungmennaráðin eru óþreytandi við að benda okkur á og bæta tengingar. Og það þarf að hraða endurnýjun vagnaflota Strætó BS sem forstjóri Strætó hefur verið óþreytandi líka að minna á. Og það var að greiðslukerfi sem ræddum aðeins út áðan, þarna stillið upp hlið við hlið klappkerfinu okkar og Oystercardinu í London sem þykir vera svona eitt af bestu í heimi. Og þetta þarf semst að, já, en megin inntakið í þessari samgöngustefnu á að vera að greiða fyrir umferð og auka umferðaröryggi og efla almenningssamgöngur og það hægt fyrir með því að vísa borgarlínu á bug, þá þetta að gera þetta fyrir miklu lægri upphæð heldur en borgarlínan mun kosta og auðvitað að nýta skattfé borgaranna sem best. Þá hefur borgarfulltrúinn Kjartan Magnússon lokið máli sínu. 2 borgarfulltrúar hafa óskað eftir að veita ansvar. Veitir þá ansvar fyrst borgarfulltrúinn Sara Björk Sigurðardóttir. Forseti, ágæta borgarstjórn, ágæta þakka tillöguhafa fyrir þessa ræðu og fínt glærisjó. Mig langaði að spyrja borgarfulltrúan varðandi þennan borgarlínuskatt. Það er svolítið gaman að sjá svona korter í kosningar, hægri menn tala með kosningaskatta áræðurinn að sterk og góð samneysla sé vond. Borgarlínuskattur er nafn sem ég hef ekki heyrt áður. En mig langaði aðeins að benda borgarfulltrúanum á að samhliða samgöngusáttmálanum var framkvæmdaáætlun og uppfærðar samgöngusáttmála og í honum ákveðnar framkvæmdir, annars vegar skiptari stofnvegi, borgarlínu og svo hjóla- og göngustíga og svo umferðarstýringu. Ef að sáttmálinn er tekin upp og hann endurskoðaður, að þá breytist þessi forgangsröðun sem samstæða var búin að nást saman um. Og ég vildi spyrja borgarfulltrúan Kjartan Magnússon hvaða stofnvegaframkvæmdir hann myndi vilja sjá, hvaða borgarlínu myndi hann vilja fresta, hvaða svæði myndi annað en í Reykjavík. Þá hefur borgarfulltrúinn Sara Björk Sigurðardóttir lokið við að veita ansvar. Svarar þá ansvar borgarfulltrúinn Kjartan Magnússon. Forseti góði borgarfulltrúi, ég þakka Söru Björk Sigurðardóttir fyrir spurningarnar og það að létt endurskoðun mun felist einhverjar breytingar og ég held að dýrasta verkefni í borgarlínunni í samgöngusáttmálanum myndi við vilja sjá að færi út sem borgarlínan. Miðað við það myndi sparast gífurlegt fé, þannig að það var hægt að gera margt annað í staðinn og rauninni hefur verið reiknað út af sérfræðingum að öll verkefnin í samgöngusáttmálanum eru í rauninni arðbær nema kannski helst borgarlínan, þannig að við varum að losna við þetta óarðbæra verkefni en myndum samt laga Strætó og það verið hægt að gera ótrúlega mikið fyrir Strætó eins og vorum að tala umferðarljós og forgangsakreinar hitt og þetta fyrir þessa 10 milljarða króna. Nú síðan eru þetta aðrar framkvæmdir í þessum samgöngusáttmála sem eru náttúrulega snjalljósa stýringarnar sem þarf að hraða og svo bara göngu- og hjólastígar sem ég held að sé mjög gott verkefni og ég myndi ekki vilja sjá fresta og ég get ekki ímyndað mér að nokkurt annað sveitarfélag myndi vilja fresta því því að það eru að mörgu leyti göngustígarnir eru arðbærar framkvæmdir því að ef þeir eru vel lagðir þá endast þeir í 75 ár þannig að það er nánast einskiptiskostnað að ræða. Forseti óskar að borgarfulltrúar fylgi
fyrirspurnatíma eða ræðutíma. Þá veitir borgarfulltrúinn Sara Björk Sigurðardóttir andsvar öðru sinni. Forseti, ágæta borgarstjórn, borgarfulltrúinn svaraði ekki spurningunni minni hvaða stofnvegaframkvæmdir myndi borgarfulltrúinn vilja skipta út. Við erum hérna með Bæjarháls Vesturlandsvegur, Skarhólsbraut Hrafnsvegur, Kaldranarsvegur, Krýsuvíkurvegur, Norðlingavað, Bæjarháls, gatnamót við Bústaðaveg, Reykjanesbraut, Sæbraut, Holtavegur. Ég get talið endalaust áfram. Þetta snýst ekki bara Reykjavík, þetta snýst allt höfuðborgarsvæðið. Við erum ekki eyland. Við erum partur af samfélagi þar sem yfir 80% þjóðarinnar býr. Og það væri ótrúlega óábyrgt að bara kasta vinnu samgöngusáttmálans, margra ára vinnu og samningum á glæ, myndi bara ávarpa það við borgarfulltrúann. Það er mjög óábyrgt hvernig borgarfulltrúinn talaði og það er bara dapurlegt að við séum stödd hérna á þessum stað. Þá hefur borgarfulltrúinn Sara Björk Sigurðardóttir lokið við að veita andsvar. Öðru sinni svarar þá andsvari borgarfulltrúinn Kjartan Magnússon. Forseti, góði borgarfulltrúar, mér finnst það alls ekki dapurlegt, mér finnst það bara mjög gleðilegt ef menn sjá að sér og eru til í að endurskoða óraunhæfan samning. Þessi samningur felur í sér 100 milljarðar króna skattahækkun á borgarbúa og ég held við ættum að vera sammála að við viljum ekki dempa slíkri skattahækkun yfir fólkið okkar vegna óarðbærar framkvæmdar sem hefur verið sýnt á að borgarlínan sé. Nú hvaða framkvæmdir myndi ég vilja sleppa? Ég held nú að bara, eins og ég held ég að svara því áðan, mér finnst bara flestar framkvæmdir í þessum samgöngusáttmála eiga rétt á sér. Það hefur verið reiknað út að flestar þeirra eru arðbærar með einum öðrum hætti nema þá helst borgarlínan. Þannig að ég hef ekki ef að eitthvað stofnbrautaframkvæmd var í sannu að það væri óarðbær framkvæmd eða myndi auka slysahættu eitthvað slíkt myndum við kasta inn út, en ég veit ekki neina slíka stofnbrautaframkvæmd inn í þessum samgöngusáttmála sem því marki brennd. Þannig ég held að ég geti bara sagt að ég styðji bara allar stofnbrautaframkvæmdir í sáttmálunum þangað til annað kemur í ljós og svo styðjum við líka stóreflingu almenningssamgangna en bara ekki með borgarlínu. Þá hefur borgarfulltrúinn Kjartan Magnússon lokið við að svara andsvari öðru sinni og næstur til að veita ansvar borgarfulltrúinn Pétur Marteinn Urbanskis. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, hér heldur svona áfram hinn skemmtilegi samkvæmisleikur að vera mótin nafninu borgarlína en styðja hugmyndina. Ef við förum svona aðeins yfir þessar tillögur, forgangsakreinar, það er partur af borgarlínuverkefninu og þar á meðal eru þær hægra settar á köflum. Snjallstýring umferðarljósa, þetta er partur af samgöngusáttmálanum og það mætti alveg ganga hraðar. Biðskýli og skiptistöðvar, þetta er hluti af borgarlínuverkefninu að gera þær metnaðarfulli og bæta úr. Umbætur á leiðakerfi, 4. punkturinn, þetta er hluti af borgarlínuverkefninu. Sérstaklega þar gert ráð fyrir þessum stóru vinnustöðum sem talaðum í tillögunni, báðum háskólunum, einhverjum framhaldsskólum og fjölmennustu vinnustöðum Íslands. Vagnafloti, endurnýjun þar, þetta er hluti af borgarlínuverkefninu, fínt að Kjartan Magnússon borgarfulltrúi vilja gera þetta hraðar. Greiðslukerfið, þar má ég kannski taka svona aðeins undir. Mér finnst til dæmis furðulegt að 10 skiptakort í strætó veiti 0% afslátt og mér finnst við ættum að stefna því að fólk, í heildina sýnist mér borgarfulltrúinn vilja borgarlínu nema hraðar, sammála því. Þá hefur borgarfulltrúinn Pétur Marteinn Urbanskis lokið við að veita ansvar. Svarar þá borgarfulltrúinn Kjartan Magnússon. Fyrir góða spurningar og fyrir að leggja áherslu á það sem sameinar okkur frekar en sundrar okkur, sem ég held að sé fjölmargt, og það er meðal annars það að við viljum öll held ég stórbæta almenningssamgöngur. Ég þá ekki alveg sammála því ég sé bara á móti borgarlínu því ég vil vera á móti nafninu. Ég styð hins vegar fjölmargar hugmyndir sem á að gera veruleika með borgarlínu. Ég held bara, og munurinn kannski sá, að ég er sannfærður að það væri hægt að gera þetta miklu hraðar og miklu ódýrar með
með þessu sem við erum að leggja til heldur en að fara í borgarlínu verkefnið. Ég hef reynt að slá svona kostnaðartölum á þetta og mér sýnist bara ef við leggjum 4 kílómetra forgangsreglum viðbúið umferðarljósastýringu og annað og þá því svona heildarfjárfestingakostnaður, hann gæti verið undir 10 milljörðum króna. En það verður náttúrulega margfalt hærri, kannski 20 sinnum hærri kostnaður vegna borgarlínu við förum í hana. Þannig já, við viljum bæta almenningssamgöngur með öllum þessum ráðum og þetta minnir hvort á annað en gera það bara með miklu ódýrari hætti. Og svo ég líka sammála þessu með tíðmiðakortinu. Við erum örugglega eina borgin í Evrópu sem veitir engan afslátt á kaupum á 10 farmiðum. Forseti endurtekur virðir ræðutíma. Þá hefur borgarfulltrúinn Kjartan Magnússon lokið við að svara andsvari. Veitir þá borgarfulltrúinn Pétur Martin Norðbrandsson andsvar öðru sinni. Já, þakka borgarfulltrúanum Kjartan Magnússoni fyrir málumlegt svar. Ég á erfitt með að trúa því að við séum sammála gott sem allar hugmyndir en að kostnaðinum var hægt að deila með 20 með því að breyta nafn. Sko. Það helsta sem ég sé ennþá sem okkur steytir áum. Það gott við erum sammála. Ég held að besta leiðin til að koma þessu hratt í verk sé ekki að hætta við verkefnið. Það einfaldlega þannig. Besta leiðin að halda áfram. Þá hefur borgarfulltrúinn Pétur Martin Norðbrandsson lokið við að veita andsvar öðru sinni. Svarar þá ansvari borgarfulltrúinn Kjartan Magnússon. Forseti góðir borgarfulltrúar, við flutningsmenn tillögunnar við viljum hætta við borgarlínuverkefnið en fara þess í stað í annað verkefni sem miklu fljótlegra og ódýrara. Í staðinn fyrir að bíða í hálfan áratug í viðbót eftir þessari blessuðu borgarlínu, þá viljum við bara fara í að laga strætó strax því að margt af þessu svo bara ódýrt í framkvæmd og væri hægt að gera bara eins og forgangsakreininga væri hægt að gera bara núna næstu 2 árum eða vilji væri fyrir hendi. Það ekkert mikið mál að malbika eins og menn vita í borginni. Þannig að þetta yrði fljótlegra, þetta yrði ódýrara og þetta myndi skila ekki síðri árangur en borgarlínan á að gera og svo bara rauninni, strætókerfi dýrt og það svo skrítið þegar við erum með eitt kerfi sem mörguliti mjög gott en það hins vegar alltof vannýtt að ætla að setja annað kerfi upp í hliðina á. Þetta bara eins og ef Icelandair ætla að fara að koma sér upp flota af jumbo-þotum við hliðina á 737-vélunum sem þeir eru að kaupa núna eða nota núna. Það eitthvað skakt í þessari hugsun svona út frá verkfræðinni eins og margir verkfræðingar hafa reynda bent á. Já, þá hefur borgarfulltrúinn Kjartan Magnússon lokið við að svara andsvari öðru sinni og þá andsvörum lokið undir þessari ræðu og næstur á mælendaskrá borgarfulltrúinn Björn Gíslason. Forseti, ágætu borgarfulltrúar. Við ræðum hér í dag tillögu meðal annars frá borgarfulltrúum Sjálfstæðisflokksins breytta forgangsröðun samgönguverkefna í Reykjavík og á höfuðborgarsvæðinu. Tillagan einföld í grunninn. Hún snýst að setja hagsmuni borgarbúa í fyrsta sæti, forgangsraða því sem skilar raunverulegum árangri og hætta að eyða tíma og fjármunum í lausnir sem leysa ekki daglegan vanda fólks. Allir sem búa í Reykjavík þekkja stöðuna. Umferðarteppur aukast, tafir lengjast og tími fólks fer til spillis á hverjum degi. Foreldrar sitja fastir á leið með börn í skóla og tómstundir. Starfsfólk kemst seinna til vinnu, framleiðni fyrirtækja minnkar, viðbragðsaðilar mæta hindrunum. Þetta ekki aðeins samgöngumál, þetta lífsgæðamál. Þess vegna leggjum við til nýja forgangsröðun. Í fyrsta lagi þarf að ráðast strax í snjallvæðingu umferðarljósa á öllu höfuðborgarsvæðinu. Og það nú búið að koma hér fram áður í dag. Með nútímalegu stýrikerfi má stytta biðtíma
bæta flæði og tryggja forgang almenningssamgangna og neyðaraksturs. Þetta er hagkvæm aðgerð sem ekki er hægt að framkvæma hratt, og skilar ávinningi strax. Ekki nóg með að snjallvæðingin skili ávinningi strax, heldur getur hún oft verið lífsspursmál. Í öðru lagi viljum við efla almenningssamgöngur með raunhæfum hætti. Fólk velur frekar strætó ef þjónustan er góð, áreiðanleg og hefur nægjanlega tíðni. Núverandi útfærsla borgarlínu hefur siglt í strand. Sú útfærsla verkefnisins sem meirihlutin hefur lagt upp með sýnir það best, enda er hún hvorki hagkvæm né skynsamleg. Þess vegna þarf að endurskoða verkefni frá grunni, eins og hefur komið fram hérna hjá meðal annars borgarfulltrúanum Hildi Björnsdóttur. Markmiðið á að vera hagkvæmt og hraðvirkt almenningssamgöngukerfi án þess að þrengja að almennri umferð. Það gerist með betra leiðakerfi, tíðari ferðum, bættum biðskilum og greiðslukerfum sem virka og markvissi nýtingu tækninnar til að gera þjónustuna snjallari og notendavænni. Þar skiptir tíðni ferða oft mestu máli eins og rannsóknir sýna, en ekki að þrengja að almennri umferð í þeirri von að fólk verði þvingað yfir í strætó. Við eigum að nýta gögn, gervigreind og tæknilausnir til að greina ferðamynstur og gera strætó öflugri strax á næsta kjörtímabili. Reynslan sýnir einfaldlega að varanleg hegðunarbreyting næst ekki með þvingunum heldur með betri valkostum, auknum gæðum og þjónustu sem fólk kýs að notfæra sér af fúsum og frjálsum vilja. Í þriðja lagi þarf að laga flöskuhálsa og lykiltengingar án allra tafa. Borgarbúar skilji ekki af hverju einfaldar úrbætur sem gætu bætt umferð strax eru látnar bíða svo árum skiptir. Gatnamót Reykjanesbrautar og Bústaðavegar eru skýrt dæmi verkefni sem þarf að hraða og ráðast í strax. Enda hefur skipulag vegna þeirra framkvæmda verið til og legið fyrir árabil, en nú hefur endurskoðun staðið yfir og er ekki eftir neinu að bíða. Í fjórða lagi segjum við skýrt að falla verið frá fyrirhuguðum breytingum á Suðurlandsbraut sem þrengjað almennri umferð. Þar má ekki fækka akreinum né bílastæðum með þeim afleiðingum að umferð tefjist enn frekar og aðgengi að atvinnustarfsemi, verslun og þjónustu skerðist. Við viljum bæta almenningssamgöngur á svæðinu án þess að gera öðrum umferðarmátum erfiðara fyrir. Jafnframt þarf að tryggja öruggar og skilvirkar göngu- og hjólatengingar. Í fimmta lagi leggjum við áherslu á framtíðarsýn. Miklubrautargöng eru dæmi verkefni sem gætu umbreytt umferðarkerfi borgarinnar til lengri tíma, aukið öryggi og dregið úr umferð á yfirborði. Þess vegna viljum við hefja undirbúning strax, skoða svokallað Hvalfjarðarganga módel við fjármögnun. Undirbúningur hefjist á þessu ári og stefnt verði að verklokum árið 2032. Í sjötta lagi segjum við að það sé kominn tími á allsherjar yfirhalningu á framkvæmdaáætlun samgöngusáttmálans. Borgarbúar eiga það skilið að hagsmunir þeirra séu settir í forgang, að dagsetningar standist, kostnaður séu undir stjórn og fari sér vel með almannafé. Verkefnum þarf að raða í rétta samfellu og forgangsraða eftir raunverulegum ávinningi. Þau eiga að fara fremst sem bæta flæði mest, stytta ferðatíma mest og nýtast flestum borgarbúum. Að mínu mati þarf að arðsemis meta hverja framkvæmd og raða verkefnum í forgang eftir því hvaða ávinningi þau skila. Forseti, eðli máls samkvæmt eiga þau verkefni að fara fremst sem bæta flæði mest, stytta ferðatíma mest og nýtast flestum ökutækjum og borgarbúum. Það hlýtur að vera lágmarkskrafa skattgreiðenda í höfuðborginni og loks segjum við nei við flýti og umferðargjöldum. Lausnin við slæmum samgöngum er ekki að rukka fólk meira fyrir að komast til vinnu, skóla eða heim til sín. Lausnin felst í því að laga kerfið.
Nú forseti, þessi tillaga byggir á skynsemi, ábyrgð og virðingu fyrir tíma fólks. Hún sameinar betri almenningssamgöngur, greiðar umferð, tækniframfarir og langtíma hugsun. Hún tillaga fyrir alla borgarbúa, sama hvernig þeir ferðast. Ég hvet borgarstjórn til að samþykkja tillöguna. Reykvíkingar eiga skilið samgöngukerfi sem virkar, ekki eftir 10 ár, heldur strax. Það hægt að bæta umferðarflæði nú þegar, ef viljinn er fyrir hendi. Byrjum á byrjunni, byrjum á snjalljósastýringunni, strax. Það er nefnilega svo margt sem hægt er að gera strax. Forseti, ég loki máli mínu. Þá hefur borgarfulltrúinn Björn Gíslason lokið máli sínu og næstur á mælendaskrá er borgarfulltrúinn Marta Guðjónsdóttir. Forseti, góðir borgarfulltrúar, stórsigur bestaflokksins í borgarstjórnarkosningunum 2010 markar upphaf þeirra samgöngustefnu sem ég kenni við borgarlínu og tafastefnu. Þetta er langversta samgöngustefna í sögu Reykjavíkur. 3 megineinkenni þessara stefnu eru í fyrsta lagi stöðugur fagurgali borgaryfirvalda við kjósendur í 4 kjörtímabil í 16 ár. Hágæða lúxus almenningssamgöngur sem eiga að leysa allan vanda í samgöngumálum á sama tíma og strætó hefur setið á hakanum, eins og hann skipti engu máli. Einbeittur ásetningur borgaryfirvalda að draga stöðugt úr umferðarflæði í borginni með tilheyrandi tímaskatti á vegfarendur, umferðarmengun, slysahættu og lengri viðbragðstíma í neyðarakstri. Þetta var í öðru lagi. Í þriðja lagi 3 ábyrgðarlausir samgöngusamningar við ríkisvaldið 2012, 2019 og 2024 sem allir hafa fallið á byrjendaprófum forgangsröðun verkefna, útreikninga á arðsemi og kostnaði, kostnaðaráætlun, raunhæfa framkvæmdaáætlun og ráðdeildarsemi. Öll þessi 3 einkenni eru dæmi ranga stefnu í samgöngumálum. Þau eru dæmi virðingarleysi fyrir opinberu fé skattgreiðenda, dæmi tískudegur og meðvirkni með hugmyndum sem á endanum eru ekkert annað en nýju fötin keisarans. Forseti, gallinn við borgarlínu er sá að henni er ætlað að leysa mikilvæg verkefni í samgöngum Reykvíkinga sem hægt sé að leysa miklu betur með fljótvirkari hætti og minni kostnaði. Kostnaðurinn við borgarlínu hefur lengi verið óljós. Málsvarar hennar hafa helst ekki verið til umræðu stofnkostnað né rekstrarkostnað. Þeir hafa viljað halda umræðinu við hágæðin og lúxusinn án þess að minnast á byrði skattgreiðenda. Upplýsingar frá betri samgöngum hafa lengst af verið afar bábornar og ýmsum mikilvægum upplýsingum jafnvel haldið leyndum fyrir almenningi, einkum stofn- og rekstrarkostnað og framgang framkvæmdanna. Ef við viljum sinna þeirri grunnskyldu okkar sem borgarfulltrúar að standa vörð hagsmuni Reykvíkinga, þarf að hafa hugfast að þeir sem mest hafa komið að þróun borgarlínu kunni að sjá sér hag í því að vinna verkefninu brautargengi óháð hagsmunum þeirra sem á endanum borga brúsann. Það er skýlaus siðferðileg skylda okkar og hlutverk sem stjórnmálamanna að gæta ýtrustu ráðdeildarsemi með annarra fé í þessum efnum. Árið 2019 var áætluð að borgarlína myndi kosta tæplega 50 milljarða. Nú er þessi áætlaði kostnaður komin í 136 milljarða og 160 milljarða með verðbólguspá. Hann hefur því meira en þrefaldast á 6,5 ári. Brú yfir Fossvoginn, sem ekki ætluð almennri umferð, átti fyrir örfáum árum að kosta rúma 2 milljarða en er nú komin í 12 milljarða. Það voru ekki liðin 3,5 ár frá undirritun samgöngusáttmálans 2019 þegar að betri samgöngur uppfærðu kostnaðinn, sem þá hafði hækkað 50%, farið úr 120 milljörðum í 180 milljarða.
Hann hafði með öðrum orðum hækkað 1.500 milljónir á mánuði eða 50 milljónir á dag. Einhver virkilega í þessum sal hér inni sem telur að hægt sé að bjóða skattgreiðendum upp á slíka skattheimtu? Þrátt fyrir þennan stjórnlausa fjáraustur mun svo borgarlínan alls ekki leysa samgönguvanda Reykvíkinga. Hún mun þvert á móti þrengja enn frekar að þeim samgöngumáta sem Reykvíkingar hafa kosið sér og auka vandann til muna. Sú hugmynd að umferðarteppan á stofnbrautum muni minnka við það að hugsanlega fjölgi farþegum almenningssamgangna úr 4% í 12% þegar að borgarlínan á loks að vera komin í notkun árið 2040 fullkomin fásinna. Forseti, tafastefnan felst í því að leggja stein í götu vegfarenda. Tafastefnan ný skattur sem lagður hefur verið á vegna borgarlínu. Skattur sem við höfum verið að greiða í sívaxandi mæli síðustu 16 ár. Samkvæmt úttekt Samtaka iðnaðarins samfélagið líklega búið að greiða 200 milljarða í þennan tímaskatt á 16 árum. Þessum kostnaði verðum við því að bæta við annan kostnað borgarlínunar. Tafastefnan felst í því að koma í veg fyrir ný mislæg gatnamót, fjölga umferðarljósum og hraðahindrunum á tengibrautum, tefja fyrir umferð á stofnbrautum með handstýrðum gönguljósum, koma í veg fyrir nútíma snjalljósavæðingu, sóa 11 til 12 milljörðum í Fossvogsbrú sem annars færu í alvöru samgöngubætur og tefja fyrir Sundabraut. Gallinn við tafastefnuna felst meðal annars í því að hún leggur sífellt hærri tímaskatt á atvinnulífið og alla vegfarendur, lengri ferðatíma, eykur gegnumumferð íbúðahverfi þar sem börn að leik, eykur umferðarmengun, tefur almenningssamgöngur, tefur neyðarakstur og orðin alvarleg ögrun við almannavarnir og öryggishagsmuni. Góðir borgarfulltrúar, fyrsti samgöngusamningur borgaryfirvalda við ríkisvaldið frá 2012 hafði það markmið að auka hlutdeild almenningssamgangna úr 4% í 8% með því að setja stofnbrautakerfið á ís en fjölga þess í stað strætisvögnum. Við aukum ekki hlutdeild almenningssamgangna nema stytta ferðatímann og það gerum við ekki á meðan allir vagnarnir sitja fastir í vanræktum stofnbrautum án sérakreina. Ekki stóð steinn við steini í samgöngusáttmálanum frá 2019, einungis 3,5 ári eftir að hann var undirritaður. Hvorki framkvæmda né kostnaðaráætlanir stóðust. Uppfærður samgöngusáttmálinn var svo hálfu verri en sá upphaflegi því hann tafastefnan holdi klædd eins og hann snýr við Reykvíkingum. Tafastefnan og allir þessi 3 samningar eru afleiðingar af draumórum borgarlínu. Afleiðingar þess að hér endar ekki saman, endar arðsemi og kostnaðar, endar draumóra og veruleika. Við þurfum því nýja samgöngustefnu í Reykjavík. Við þurfum tafarlausa uppbyggingu á hraðvagnakerfi með jaðarsettar sérakreinar, ekki miðjusettar eins og borgarlínan gerir ráð fyrir. Við þurfum að forgangsraða framkvæmdum með hliðsjón af auknu umferðarflæði á sem skemmstum tíma og með sem minnstum tilkostnaði. Við þurfum samgöngustefnu Miðflokksins. Hann eini flokkurinn sem hafnar borgarlínu og setur því fólk í forgang, ekki útópíur. Því legg ég til að borgarfulltrúar samþykki tillögu okkar nýja samgöngustefnu fyrir Reykjavík og það felst í því að borgarfulltrúar samþykki það að fallið verði alfarið frá öllum áformum borgarlínu. Takk fyrir. Þá hefur borgarfulltrúin Marta Guðjónsdóttir lokið máli sínu. Borgarfulltrúi óskaði eftir að veita andsvar
Forseti vill benda borgarfulltrúanum á að andsvörum hefur búin með andsvör en forseti vill bjóða borgarfulltrúanum að koma upp í ræðu. Þá næstur á mælendaskrá borgarfulltrúinn Hjálmar Sveinsson. Forseti, ágæta borgarstjórn, þetta mjög fróðlegt að heyra fulltrúa óháðra eða eiginlega fulltrúa Miðflokksins, þá má ekki segja það kannski hér í borgarstjórnarsal og fulltrúa Sjálfstæðisflokksins ná að mörguldi saman og það sem að sameinar einhvern veginn andúð á hraðvirkum, öflugum almenningssamgöngum eins og samgöngusáttmálinn gerir ráð fyrir. Mér finnst eins og að það sé verið að þið verðum að tala framtíðarmál, reynda nálæga framtíð og mér finnst svolítið eins og það sé verið að tala hér fyrir eldgamalli framtíð. Framtíð frá 7. áratugnum, framtíð frá bílaskipulaginu mikla sem að þá var samþykkt sem að setti einkabílinn alltaf í algjöran forgang og mér finnst líka þarna einhvern veginn skortur á ekki bara framtíðarsýn heldur ekki síður skortur á stórhug fyrir höfuðborgarsvæðið, stórhug fyrir Reykjavík. Já, og líka skortur á hugrekki. Og ég tek svo sem undir, þetta er sérstök þessu orðræði, ég tek svo litið undir orð Péturs Úrbansins að því að í öðrum þræði talað mikilvægi almenningssamgangna, hraðvirkra almenningssamgangna, en það eins og það megi bara alls ekki heita borgarlína, heldur eitthvað annað. Og svo þessi fixering á að hvar hún staðsett í götunni, borgarlína og það þetta góðu gild rök fyrir því að hafa það á ákveðnum stöðum miðjusett að þýðir miklu meira öryggi fyrir gangandi vegfarendur sem að fara úr og inn í vagnana. Það var því miður orðið hræðileg banaslys einmitt vegna þess að bílaumferð átti greiða leið framhjá strætóum og þar sem að bílstjóri sá ekki farþegar sem voru að koma út úr strætónum og ganga í veg fyrir eða þvert yfir götuna. En svo það líka ein spurning hérna sem að fólk mætti kannski velta fyrir sér. Deiliskipulag Suðurlandsbrautar gerir ráð fyrir því eða hefur reiknað það út, það kemur fram að það í dag fara 21.000 bílar Suðurlandsbraut. Það lítið miðað við Miklubraut og Hringbraut en auðvitað alveg slatti en deiliskipulag gerir ráð fyrir því að þegar að það komið í gagnið þá verði bílaumferðin jafn mikil, hún minnkar ekki. Og svo það talandi framtíðina, það nokkuð ljóst að á næstu árum, áratugum mun rísa íbúðabyggð fyrir 40.000 manns í Ártúnshöfða, Keldnalandi og í svokölluðum höllum. Og hvernig sjá borgarfulltrúar fyrir sér að allt þetta fólk, 40.000 manns, sem að fara óhjákvæmilega ansi margir í miðborgina að bæta þeirri umferð allri á Ártúnsbrautina. Það 90.000 bílar á ferð á hverjum degi með tilsvarandi töfum. Borgarlína mun leysa talsverðan vanda, hún mun alls ekki leysa allan vanda, en hún gæti komið veg fyrir að vandinn verði gjörsamlega óviðráðanlegur eins og mun gerast þegar þessi 40.000 íbúar í þessu nýju hverfum fara á sínum einkabílum, einn í hverjum bíl niður í bæ. Og ég verð að segja það að mér finnst þessi orðræða eins og nú verið hérna dæmigerð fyrir svona það sem ég vil kalla og hefur kallað bílablindu, að tala sífellt niður rekstur almenningssamgangna
og alveg sérstaklega þegar stendur til að stór efla þær eins og verið að gera mjög víða í borgum í okkar heimslæt hluta, horfa aldrei í aurinn þegar að kemur að mislægum gatnamótum og öðrum umferðarmannvirkjum fyrir bílaumferð og það má benda bara á að samkvæmt samgöngusáttmálanum nú verið að vinna að mjög stórum og miklum og mjög dýrum framkvæmdum á Vesturlandsvegi og Arnarnesvegi og fljótlega Reykjanesbraut og Bústaðavegi. Og vel á mynd Arnarnesvegur upphafleg kostnaðaráætlun þar gerði ráð fyrir rúmlega 2 milljörðum en ljóst að loka kostnaður verður á milli 8 og 9 milljarðar. Og það sem áhugavert að gert ráð fyrir nákvæmlega sömu niðurstöðu varðandi Fossvogsbrú. Upphafleg kostnaðaráætlun rúmlega 2 milljarðar, nú ef ég man rétt, gert ráð fyrir 8 til 9 milljarðar og munurinn, hann eitthvað svo sláandi. Það var ekkert talað þessa miklu kostnaðar hækkun varðandi Arnarnesveginn að því að hún þjónar fyrst og fremst og nánast eingöngu bílaumferð en það var allt vitlaust í ákveðnum herbúðum vegna hækkunar á Fossvogsbrú. Ég kalla eftir alvöru framtíðarsýn, ég kalla eftir framtíðarsýn 2026 og það bara má rifja þau upp að þessi samgöngusáttmáli sem að fólk vil núna fara að endurskoða og ég benda á það að haustið 2024, það ekki nema 1,5 ár síðan, að þá var skilað rauninni endurbættum samgöngusáttmála, samningum hann og það ekki nema 1,5 ár síðan á núna að fara aftur í sömu vegferð. Það tók 1,5 ár þessi endurskoðun að vinna, það sem öll sveitarfélögin komu að þeirri vinnu og það alveg furðulegt að líta svo á að það sé brýnt núna að endurskoða eitthvað sem nýbúið að endurskoða. Að endurskoða endurskoðunina, þetta eru tafaleikir, þetta eru tafir og allt gegn öflugum hraðvagna almenningssamgöngum. Þetta rauninni algjörlega ótrúlegt. Ég minni á það að samgöngusáttmálanum þar gert ráð fyrir að 42% framkvæmda fari í stofnvegi, 42% í borgarlínu og strætóleiðir og 13% í hjóla og göngustíga og í umferðarstýringu 3%. Og svo ætla ég líka að minna á það að borgarstjórinn í Bógóta en sú borg hefur vakið mikla athygli fyrir hann á mjög miklum árangri í uppbyggingu hraðvirkra almenningssamgangna. Hann sagði einu sinni að langur strætó sem að tekur alltaf 100 manns ætti að fá 100 sinnum meira pláss heldur en bíll með aðeins einum bílstjóra. Það var nú það viðhorf og ég sakna svolítið þessa viðhorfs vegna þess að mér finnst að hér séu borgarfulltrúar sem að hér hafa talað fastir í gamla kerfinu sem að snerust það að koma sem allra flestum farartækjum milli staða en ekki sem flestu fólki. Og ég þarf svo sem ekki að ég ætla aðeins rétt að minnast á það að þetta sem að sjálfstæðismenn snjallvæðingu umferðarljósa verið sett í forgang. Við erum búin að ræða þetta svo oft. Fyrsta lagi tæknimál umferðarljósastýringar í Reykjavík mjög góðu lagi samkvæmt sænsku verkfræðistofunni Sweco gerð úttekt á þessu. Það fullt af snjallvæddum umferðarljósum í borginni. Hvað var það meira sem ég hnautaði þessum í tillögum sjálfstæðismanna og það talaði uppbyggingu hraðvirks og hagkvæms leiðakerfis og séragrunum. En það nákvæmlega það sem að borgarlínan gengur út á og ekkert annað. Þannig að þetta einhvern veginn svona furðuleg afstaða verði ég að segja og falla frá tafarlaust frá fyrirhugðum breytingum og deiliskeipulega vegna Suðurlandsbrautar
og nákvæmlega hvað á að taka í burtu, hirta, hjólastíga eða á að setja kannski Suðurlandsbraut í göng eins og mér heyrið sumir vera að tala Ég held að það hræðileg niðurstaða fyrir þá sem að reka fyrirtæki, það fer enginn göngum í verslun og framkvæmt áætlun samgöngusáttmálans endurskoðir heild, það nýbúið og voru miklir samningar við önnur sveitarfélög sem höfðu þetta náttúrulega sínar hugmyndir hvað bæri að forgangsraða og auðvitað þá sínum sveitarfélögum. Þannig að mér finnst þetta vera gömul tugga, gömul framtíðarsýn og ég legg til að við fellum báðar þessar tillögur. Þá hefur borgarfulltrúinn Hjálmar Sveinsson lokið máli sínu og hefur einn borgarfulltrúi óskað eftir að veita andsvar og veitir þá andsvar borgarfulltrúinn Hildur Björnsdóttir. Forseti, ágæta borgarstjórn. Í máli borgarfulltrúans undraði hann sig á því að sjálfstæðismenn vildu innleiða öflugt hraðvagnakerfi á sérakreinum og sagði það borgarlína. Nú, ég hélt það upprunalega að borgarlína væri bara hraðvagnakerfi á sérakreinum, en svo komu þetta í ljós og ekki síst þegar maður rýnir verkfræðigögnin á bakvið hugmyndina, að hugmyndin að þrengja einmitt að umferð, gera fólki erfitt fyrir að aka bílum svo það velji frekar að fara í borgarlínu. Það hluti af hugmyndafræðinni. Það sem við leggjum gegn þessi útfærsla að þrengja að umferð. Við viljum öflugt hraðvagnakerfi sem ekki þrengir að umferð. Þar liggur ágreiningurinn og við teljum auðvitað líka að það megi draga verulegur áherslu á miðjusetningu akreina sem auðvitað sá þáttur í verkefninu sem gerir það hvað dýrast. Þá hefur borgarfulltrúinn Hildur Björnsdóttir lokið að veita ansvar, svarar þá ansvari borgarfulltrúinn Hjálmar Sveinsson. Ætli borgarfulltrúinn hafi kynnt sér umferðaröryggis ástæður fyrir því að samgönguverkfræðingar kjósa frekar að hafa miðjusetta umferð fyrir slíkar samgöngur. Það alveg ákveðnar ástæður fyrir því og ég ætla að láta það nægja í bili. Já, þá hefur borgarfulltrúinn Hjálmar Sveinsson lokið við að svara ansvari og veitir þá að Hildur Björnsdóttir borgarfulltrúi ansvar öðru sinni. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég hef kynnt mér þetta allt saman. Ég hef gríðarlega mikinn áhuga á því að hér verði mun öflugri almenningssamgöngur og mér finnst að Reykjavíkurborg eigi að hafa metnað til þess. En það sem Samfylkingin hefur hins vegar gert að koma þessari sjálfsögðu hugmynd að bæta almenningssamgöngur sem langflestir íbúar styðja, gera það einhverju stærsta þrætuöflun í íslenskri pólitík í dag. Það sjálfstætt afrek og gera það svo líka að verkum að það orðið svo dýrt að við vitum ekki hvernig á að greiða fyrir það. Og ég vek á því athygli að ég hef margítrekað reynt að kalla formann borgarfulltrúans, forsætisráðherra Kristrúnu Frostadóttur út og óska eftir því að hún skýri með hvaða hætti á að greiða fyrir þessar framkvæmdir. Ætlar Samfylkingin að leggja hér á vegtolla á höfuðborgarsvæðinu eða á að greiða fyrir þetta með öðrum hætti og ég fæ engin svör. Og ég bara held að það verði aldrei neitt af þessu. Því það engin reiðubúin að stíga þau skref sem fyrirhugað að stíga til að greiða fyrir þessa stóru framkvæmd. Þá hefur borgarfulltrúinn Hildur Björnsdóttir lokið við að veita ansvar öðru sinni, svarar þá ansvari borgarfulltrúinn Hjálmar Sveinsson. Já, það tvennt sem ég ætlaði að segja annars vegar að því að borgarfulltrúinn talar að megi ekki þrengja að annarri umferð. Og þá kemur það enn og aftur í ljós að önnur umferð í hugum oddvita sjálfstæðismanna bara bílumferð. Af því að hún stakk upp á því að það mætti taka hjólastíga af. Og mér finnst það í rauninni mjög sérstakt og hvað varðar það hvernig ríkið ætlar að standa að fjármagni til þess að þetta verði alltaf veruleika. Það ríkið verður að finna út úr því og ég hef engar áhyggjur af því að það verði eitthvað óleysanlegt vandamál. Samgöngusáttmálinn jú svo merkilegur að henni fyrsti alvöru samgöngusáttmálinn milli sveitarfélagana 6 á höfuðborgarsvæðinu og ríkisins. Slíkt hafði aldrei verið til áður. Þá hefur borgarfulltrúinn Hjálmar Sveinsson lokið við að svara ansvörum öðru
sinni og þá andsvörum lokið undir þessari ræðu og næstur á mælendaskrá borgarfulltrúinn Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir. Ágæti forseti og borgarstjórn. Þessi tillaga okkar, hún fjallar betri álagsdreifingu umferðar. Ég ætlaði nú bara að byrja ræðinu á því en svo æstist ég svo upp við að hlusta á hann Hjálmar Sigurðsson, hann svo æsandi. Þannig að ég bara ætla að fara strax í að ræða þetta allt. Og ekki bara það er ekki bara hann borgarfulltrúinn Hjálmar Sveinsson sem æsandi, heldur líka Sara Björk. Sem að og ég mun sakna þeirra mikið á þessum vettvangi, við hvern annan á ég að þræta hér í hvert einasta sinn, ég veit það ekki. Allavega, ég segi því línan hér svo að með því að tala fyrir því að endurskoða samgöngusáttmálann, svona í ljósi þess að enginn vill borga fyrir hann, að þá sé bara verið að leika einhverja tafarleiki, Ég segi bara tefja hvað? Það ekkert í gangi. En nákvæmlega ekkert í gangi. Jú, það hellinga verkfræðistofum í gangi, það búin að vera í gangi í mörg ár, en það ekkert í gangi, það ekkert verið að múra neitt, steypa neitt, byggja neitt, það ekkert í gangi. Það engin peningar til í þetta, það engin að reyna að finna neina peninga, jú, keldur, en það ennþá í skipulagi og meðal skipulagstíminn hér í borg tekur 10 til 15 ár. Þannig að tefja hvað? Það ekkert að frétta, ekkert sem að hægt að koma að haldi á. Og það kannski bara líka vandamálið, af því að þegar þú ert að spá í það að fara að endurskoða einhvern samgöngusáttmála sem að enginn virðist finna neina peninga til og enginn vill gera neitt til þess að fjármagna, þá það kannski einmitt nákvæmlega það sem það að gera, endurskoðan. Auðvitað hækkaðan seinast, hann átti að vera 120 milljarðar, svo kom í ljós að það var allt hróplega vanreiknað og vanáætlað, þá var það að reikna örlítið betur og þá hækkaði hann í 200 milljarða. Ég vil bara vita hvað það kostar og ég hugsa að það sé afar líklegt að síðan endurskoða þær aftur, þá munum við kannski komast því að fá endanlegt kostnaðarmat á þetta. Og það að kalla það óábyrgt kannski bara góð, bara það viðhorf útskýrir margt í rekstri borgarinnar, ef það óábyrgt að komast að því hvað hlutir kosta í alvörunni, hvað í alvörunni kosta, þá bara ekkert skrítið að hlutinni hér eru eins og þeir eru, Svo annað, það alltaf verið að væna mann að vera að tala, að vilja eitthvað skipulag frá því fyrir 70 árum. Mér finnst það fyndið að sjálfstæðismenn, þeir vilja bara einhverja bílaborg eftir einhverju skipulagi frá 1960. Afsakið, mér finnst þetta allt hljóma svona í mín eyru, afsakið. Og þetta svo fyndið vegna þess að ég hef áður verið í þessum sal að reyna að tala borgarfulltrúa samfylkingarnar af því að reyna að klára randbyggð sem var á skipulagi 1930. Þannig að hvernig það? Þið viljið sumt eldgamalt skipulag en ekki annað eldgamalt skipulag. Og hver að reyna að gera hvað, Af því að það enginn hér að tala að rækja eitthvað skipulag frá árinu 1970, en þetta þetta klassískt þetta náttúrulega klassísk taktík sem alltaf notuð, mjög algeng hér, að þetta þessi áróður að, sem að alltaf vera að ásaka andstæðingin að vilja hitt og þetta algjörlega upp á þurru og það bara til að breiða yfir eigið árangursleysi í umferðarmálum. Verið það í almenningssamgöngum eða bara almenni umferð. Það bara allt í fokki, afsakið orðbragðið, aftur, forseti. Og það en þessi vandi bara svolítið mikið heimatilbúin, en það eins og borgarfulltrúinn Hjálmar Sveinsson kom inn á þegar hann sagði að hvað gerist þegar allir fara úr þessu nýju hverfum sínum niður í bæ að vinna, bara nákvæmlega, og það allir séu alltaf að ferðast á sama blettin, hvern einasta morgun einmitt bara enn eitt svona skipulagsklúður samfylkingarinnar. Og leiðin til þess að leysa það auðvitað að dreifa stærstu vinnustöðunum, ekki alltaf að vera að planta niður í Vatnsmýrina, og ég meina, þetta náttúrulega alveg fáránlegt að við sem komin á þennan stað, að þetta var eitthvað sem var löngu fyrir sig að myndi gerast.
Þarlendi myndi ég segja hvað bara svona stór góð byrjun í því að reyna að fjölga stórum vinnustöðum utan Vatnsmýrinnar og miðborg, þú veist, sem ekki beint nákvæmlega sem sama blett. Það myndi bara strax hafa mikil áhrif. En svo líka eitt annað, því að það var verið að tala að hér var víst bara allt komið og fleiri ferð með snjallvætt umferðarljós og svona fleiri gaslýsingar. Og málið þetta fyndi verðan því mann eftir þegar við vorum í Portland hérna, þeirri allræmdu ferð borgarráðs og þar vorum við að kynna okkur svona hraðvagna eða borgarlínu útgáfunni þar og þar var einn starfsmaður umferðardeildarinnar þarna í Portland með okkur og fyrir borgarstjóri hérna Dagur B. Eggertsson kom með frábæra spurningu af því að þar var sem sagt borgarlínan, ef við köllum það bara það, hún var ekkert alltaf á sér atgreinum og raun og veru ekkert að þessu hlutfalli sem á að vera til þess að vera eitthvað, þessi stjörnulína eða whatever. Og hérna, eða gulllína eða eitthvað. Og þá spyr hann Dagur B. Eggertsson, hérna, hvernig það? Ég meina, ef þið ekki með allt kerfið á sér akrinum, þið ekki þá alltaf bara föst í umferð. Og þá svaraði starfsmaðurinn, nei, af því að við erum með snjalljósastýringu öllu, hérna, þessu, bara öll í allri borginni. Þannig að strætó aldrei fastur í umferð. Bara ljósin stilla þannig að strætó og neyðarbílar eru aldrei seinir og eru alltaf með grænt ljós þegar þið þurfa. Þannig að í ljósið oft strætó hér fastur í umferð, þokkalega ljóst af öllum þeim sem vilja sjá það að það ekkert að frétta með þessa snjalljósastýringu. Bara ekki neitt. Það búið að negla upp á hérna stökum gatnamótum og hrella íbúa með því að svo það náttúrulega ekkert inn í samstillingu við 1-1 og allt í rugli. Og það bara ógeðslega leiðilegt að þetta séu fyrstu kynni íbúa af því sem getur verið frábær tækni fyrir umferðina og umferðarskipulag í Reykjavík. En svona það. En allavega, núna ég búin að fara yfir þessa svona helstu punkta sem ég langaði að yppa gogg vegna í ræðinu minni og þá ætla ég að koma svona því sem ég ætlaði aðalega að tala og það þetta með að tillaga okkar sjálfstæðismanna, hún lítur á því að hefja undirbúning aðgerða til þess að dreifa betur umferði við daginn og draga úr umferðarþunga á háannatímum. Og burt séð frá samgöngusáttmálum og öllu þessu að þá bara margt sem hægt að gera til þess að aðeins létta á álaginu hér, þú veist, á þessum helstu umferðarásum sem að allir ferðast á Vatnsmýrina og svo tilbaka. Það til dæmis hægt að gera helling til þess að bæta og auka fjarvinnu eða þá bara fjarkennslu. Þetta eitthvað sem að nemendur Háskóla Íslands hafa mikið verið að kalla eftir og ég veit að nemendur í HR eru örugglega mjög spenntir fyrir því líka að auka fjarkennslu og þetta myndi stórlega létta umferðarþunga hérna niður í Vatnsmýrina. Annað sem að ég líka svolítið hrifin af, það að vera með breytilega byrjun vinnudags, mér finnst það að vera mjög sniðugt en ég held að við þyrftum þá að skoða líka breytilega byrjun vinnudags hjá leikskólastiginu og skólastiginu og svona, bara upp á það að þetta gangi allt upp fyrir foreldra sem og aðra og ég held að það sé bara ýmislegt sem hægt að gera til þess að tækla kjarna eða rót vandan sem bara ástæður þess að fólk þarf að ferðast á bíl á ákveðnum tímum, á ákveðna staði, skilji. Af því að leið og við erum að hugsa með okkur, ok, hvernig mætum við bara fólki þar sem það það þarf ekki að kosta 300 milljarða, það hægt að gera hellinga hluti fyrir mun minna strax. Eins og þið vitið, þá erum við svo hrifin að gera hluti strax, hér í Sjálfstæðisflokknum. Við viljum bara árangur strax og aðgerðir strax, hætta þessu endalausa slóri hjá byggðarflokkunum hérna í meirihlutunum. En allavega, þannig að ég væri endilega til ef það ykkur annar sem ætlar að skella sig inn á Mæló. Þá væri ég til að heyra hugmyndir fólks varðandi þetta, hvaða aðgerðir mætti gera til þess að draga úr umferð strax. Verið það fjarvinna eða fjarkennsla, verið það breytilegt upp að vinnudagsins eða það að bara hvað getum við gert til þess að hjálpa fólki að draga úr þörf fólks til þess að keyra öll á sama staðinn á sama tíma á hverjum einasta morgni og hverju einasta eftirmiddi. Það væri gaman að heyra hvort að fólk hefur eitthvað hugmyndir það. Takk fyrir. Þá hefur borgarfulltrúinn Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir lokið máli sínu. Forseti vill benda borgarfulltrúanum á að var ansi mikið rætt tillögu 2 sem
Það var sameinuð umræða 11 og 6. En 11 verður eiginlega 2 þegar. Ég var sko að borgarstjórn í beinni hérna. Ég var bara í tillögu 2, erum við 11 og 6? Það er útskýrt last. Ég skildi ekki hvað fyrir alltaf að það var svona. Forseti vill benda borgarfulltrúanum á að Sjálfstæðisflokkurinn bað þessa breytingu. Já, ég bara veistu hvað, sko, það bara í mig Stopp. Borgarfulltrúinn Hjálmar Sveinsson hefur óskað eftir að veita andsvar. Já, fyrst alveg ætla að segja að mér finnst nú tillögur Sjálfstæðisflokksins hvað í 7 liðum vera svona tiltölulega greinilegar og skýrar hvað ýmislegt varðar, ekki síst gegn borgarlínunni. Þannig að ég er ekki alveg sammála að þessari túlkun borgarfulltrúans þetta snúist bara álagsdreifingu. Varðandi þessi ekkert gangi þá hvet ég borgarfulltrúan til að hjóla eða skokka út með Skerjafirði og þá sér hann þar gríðarlega framkvæmdir í gatnagerð og undirbúning brúargerðar sem kemur mjög fljótlega og líka fróðlegt að væri fyrir borgarfulltrúan að skokka eða hjóla upp með Suðurlandsbraut. Þar eru að rísa feikilega mörg og stór íbúðarhús og þeir sem að þar byggja gera það á þeirri forsendu að þarna komi borgarlína eftir Suðurlandsbrautinni. Það er rauninni það sem að þeir lofa þeirra viðskiptavinum. Þannig að, jú, það er hellingur í gangi, mjög mikið steypa, mikið malbygg, mikil vegagerð, brúagerð. Það er allt á fullu. Ekkert strand. Þá hefur borgarfulltrúinn Hjálmar Sveinsson lokið við að veita andsvar og svarar þá andsvari borgarfulltrúinn Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir. Já, ágæti forseti, ég ekki það, ég þarf klálega að fara að hreyfa mér að ég er að reyna að ná í beach body fyrir sumarið, en annars er ég ekki skokkarinn í fjölskyldunni, við vitum öll hver það er hérna inni, það er maðurinn minn, en varðandi það að, mér fannst það skemmtilegt að því það er rétt, það er alltaf steypu hérna í borginni og okkur svona, en varðandi sko Suðurlandsbrautina og nýju húsin þar, ég er nefnilega búin að skoða fasteignaauglýsingar og það er mjög áberandi að það er alltaf verið að segja að þessi nóga bílastæðum í fasteignaauglýsingunum. Þannig að þú veist, kannski má vera að menn lifið sig þeirri trú að borgarlínan komið hana, ég ætla ekki að fara fullur það, en ég get allan sagt þér að þeir eru ekki að selja þetta þannig, þeir eru að selja þetta út frá bílastæðafjölda. Takk. Já, þá hefur borgarfulltrúinn Ragnhildur Alda Vilhjálmsdóttir lokið við að svara andsvari og veitir þá andsvar öðru sinni borgarfulltrúinn Hjálmar Sveinsson. Já, við förum alltaf að frasa við 2 hérna og höldum hér bara áfram. Ég reyndi að sannfæra borgarfulltrúanum það að vissulega þegar ég var nefnilega viðstaddur, þegar þessi deiliskipulag voru samþykkt, tiltölulega hátt hús og Heklureit, 8 hæða hornhús, það var svo sannarlega megin útgangspunktur í þeirri vinnu með lóðarhafa að þarna kæmi borgarlína. Það var nú bara þannig. Já, þá hefur borgarfulltrúinn Hjálmar Sveinsson lokið við að veita andsvar öðru sinni, svarar þá Ragnhildur Alda. Þá er andsvörum lokið undir þessari ræðu og næsta mælendaskrá er Alexandra Brím, borgarstýra eða staðgengill borgarstjóra. Forseti, borgarstjórn, góðir áheyrendur, gaman að fá að prófa þetta púsl einu sinni. En ég er sammála því að við eigum að draga úr umferðartöfum, til þess er einmitt leikurinn gerður. Við gerðum samgöngusáttmálann með hinum sveitarfélögunum og ríkinu til þess að ráðast í bráðnauðsynlegar úrbætur á samgöngum höfuðborgarsvæðisins.
Það er gert ráð fyrir 130,7 milljörðum í stofnvegaframkvæmdir, 130,4 milljörðum í borgarlínu, 40 milljörðum í hjólastíga og 10 milljörðum í snjalljósastýringu. Heildarfjárfesting er 311 milljarðar en samkvæmt betri samgöngum samfélagslegur ábati til 50 ára metinn 1140 milljarðar. Hlutfallið af því er 3,5 og það telst mjög gott hlutfall í svona framkvæmdum. Ég mæli með í því samhengi að borgarfulltrúar sem eru í framboði þykki gott boð betri samgangna yfirferð á samgöngusáttmálanum og framkvæmdu þar. Við Píratar kíktum þar einmitt í gær, áttum gott samtal, en þar kemur til dæmis fram að núna eru mörg verkefni loksins komin á gott skrið. Útboð vegna Reykjanesbrautar bústaðavegar var til dæmis auglýst í gær, hægt að skoða það á heimasíðu Vegagerðarinnar. En já, Miklubrautargöng út fyrir samkomulagið, það er eina tillögunum hérna. Í gegnum einkaframkvæmd. Ég tel að það væri vond hugmynd. Í fyrsta lagi þá værum við þá komin með hagsmuni einhvers þriðja aðila inn í málið sem gætu vel verið aðrir heldur borgarbúa. Við höfum líka pínu áhyggjur af því að gjaldtaka í Miklubrautargöng gæti stýrt því að fólk vildi síður nota þau og þá gæti umferðin leitt meira inn í íbúðahverfi á svæðinu. Það gæti verið áhyggjuefni og það myndi líka samhengi við aðrar framkvæmdir, til dæmis borgarlínubrautin á yfirborði, hjólastíga eða tengibrautir rofna. Þannig ég hef pínu áhyggjur af því. En við höfum enga sérstaka skoðun á því hér í meirihlutanum á því hvernig ríkið fjármagnar sinn hluta uppbyggingar sáttmálans. Og við höfum alla tíð haldið því til haga að flýti og tafagjöld eru ekki okkar krafa í þessu samkomulagi. Þetta var hluti af áherslum þáverandi ríkisstjórnar Sjálfstæðisflokks, Framsóknar og Vinstri grænna þegar samið var. Sjálfstæðisflokks sem gæti vissulega breyst núna með nýrri ríkisstjórn. Ef að ný ríkisstjórn hefur aðrar áherslur í þeim málum þá væri það okkur að meinalausu. Við höfum enga sérstaka kröfu það hvernig ríkið fjármagnar sinn hluta. Og ef Sjálfstæðisflokknum liggur svona á að hætta við þessi gjöld, það er þeim verið í lófa lagt að einfaldlega sleppa því að krefjast þessa ákvæðis inn í samninginn þegar hann væri í ríkisstjórn, eða samþykkja einhverja aðra fjármögnun meðan hann væri í þingmeirihluta. Það er einhvern veginn alveg ótrúlegt að horfa upp á Sjálfstæðisflokkinn, koma upp alveg ár eftir ár að reyna að stilla okkur upp sem sökudólgunum fyrir útfærslu sem að engin annar heldur en ríkisstjórn Sjálfstæðisflokks, Vinstri grænna og Framsóknar vildi fá inn í samkomulagið. Svona gjöld geta verið góð leið til að álagstýra umferð á þröngum miðbæjarsvæðum og draga úr átroðningi þannig séð, en ef þau eru beinlínis til tekjuöflunar þá getur það markmið flækst fyrir því markmiði svo að það verður ómarkvissara. Þannig að við í sjálfu sér erum ekki með sérstaka skoðun á þessu. Ríkið einfaldlega ræður því sjálft hvernig það fjármagnar sinn hluta samkomulagsins. Miklubrautargöng, skulum sjá, ég er búinn að nefna þetta, en samgöngusáttmálinn eins og hann er í dag er góð niðurstaða. Vissulega ekki óska niðurstaða neins. Þetta er samkomulag og það var ótrúlega mörgum ólíkum sjónarmiðum náð saman. Fyrst er hann unnin bara ópólitískt út frá faglegri nálgun sem unnin var áður en ég kom inn í pólitíkina. Og á sínu tíma þegar við vorum í undirbúningi fyrir kosningar 2018 þá þurftu frambjóðendur Pírata á þeim tíma að gera upp við sig hvort við ætluðum að vera með á móti borgarlínu. Það er til dæmis geta verið áhugaverð leið til að aðgreina okkur frá öðrum flokkum sem eru annars á svipuðum stað. Svo við ákváðum að fá kynningu á málinu frá starfsfólki og SSH. En eftir þá kynningu var ljóst að það væri bara einfaldlega ekki vitsmunalega heiðarlegt að þykjast ekki sjá að þetta veri skynsamlegasta nálgunin. Og þetta var ekki vegna þess að okkur þætti svo vænt dag B eða Samfylkinguna. Tek fram að þá þekkti ég dag ekki neitt. Síðan höfum við vissulega kynnst og í dag þykir mér mjög vænt hann en það hefði ekki áhrif á þessa ákvörðun á sínum tíma að vera fylgjandi samkomulaginu. Eftir faglegu vinnuna þurfti að ná samkomulagi 6 sveitarfélaga og ríkis og við náðum því samkomulagi. Þar komu að bæjarstjórnir 5 sveitarfélaga sem voru undir Sjálfstæðisflokksins og fleiri og ríkisstjórn Vinstri grænna, Sjálfstæðisflokks og Framsóknar fyrir utan borgarstjórn. Og við erum alveg að gefa eftir ýmislegt í þessu samkomulagi og við erum að fá ýmislegt á móti. Við erum til dæmis ekkert spennt fyrir útfærslunni á Arnarnesvegi eða fyrir því að allur akstur strætó og borgarlínu sé í útboði. Ef við gáum eftir þessa hluti og ýmislegt annað því það er þessi samkomulag virkar, allir fá eitthvað. Og heildar niðurstaðan í málinu er góð fyrir okkur öll, alla íbúa höfuðborgarsvæðisins. Þetta er í rauninni mjög þverpólitískt mál, þetta er skynsamlegt mál. Og það tók við 10 ár að ná samkomulaginu, fyrst faglega, svo pólitískt í sveitarfélögunum og svo pólitískt með ríkinu. Svo þurfti að endursemja kostnaðarskiptingu, þetta verður allt tekið tíma og þetta er allt verið óþolandi leiðilegt, ég er alveg sammála því. En það hjálpaði að faglega vinnan sýndi það skýrt að borgarlínan, þó hún kosti vissulega,
sem valkostur við aðra kosti sem þyrfti að fara í til að takast á við fólksfjölgun og fjölgun bíla og aukningu umferðar til ársins 2040, þá hún ódýrust. Það eru mistök að horfa til hennar í tómarúmi, að líta svo á að valið sem við höfum standi milli þess að framkvæma borgarlínu eða sleppa borgarlínu. Vandinn að við þurfum bregðast við fjölgun og umferðaraukningu. Íbúafjölgun til 2040 sem nú þegar orðin meiri heldur en við horfðum fram á þegar við vorum að vinna þetta. Borgarlínan nafnið sem að því var gefið að fara í þessa leið, að í staði fyrir að halda áfram að dreifa byggð, að reyna þá að þétta hana í kringum almenningssamgöngur, efla almenningssamgöngur sem eru tíðari og í sérrými. Það þarf ekki að heita borgarlína sérstaklega, þetta bara tíðar almenningssamgöngur í sérrými. Skemmri skýrt sem sumir hafa verið að leggja til, hún næri ekki þessum markmiðum. Verkefnið þarf sérrými, hún þarf að vera nálægt þéttri byggð og hún þarf að vera í miðrými þar sem það mögulegt. Það bara einfaldlega ekki rétt að ná þessum markmiðum á útsöluverði og ég mælist til þess að borgarfulltrúar sem trúa því fái endurgreitt hjá þeim sem hafa veitt þeim þá ráðgjöf. Að takast á við fjölgunina með áframhaldandi dreifingu byggðar, mislægum gatnamótum og fjölgun akrina myndi vera mun dýrara, það eitthvað þrefalt dýrara, það myndi virka verr til að draga úr umferð og það myndi valda mun meira umhverfisálagi og raski. Þetta sáu allir, Samfylkingin, VG, Sjálfstæðisflokkurinn, Framsókn, Viðreisn, Píratar, þetta hafa líka flokkur fólksins og sósíalistar séð síðan að þau koma að borðinu. Þetta nefnilega bara frekar augljóst ef maður skoðar gögnin og þess vegna tókst að semja. Niðurstaðan góð. Nú erum við komin á þann stað að það hægt að klára þetta. Eða verður hægt við úr þessu, eða verður farið einhverja lélega skemmri skýrn þar sem að borgarlínan eða hvaða verður í blönduðum akstri eða fjær byggð, þá mun það eyðileggja verkefnið, árangurinn mun ekki nást. Öll vinnan og kostnaðurinn sem búið að fara til að ná þessu mikils virði. Samkomulag 6 sveitarfélaga og ríkis, það einsdæmi á Íslandi. Ef flokkar sem ekki skilja þetta komast til valda og við hættum við núna, þá eru áratugir í að hægt verði að ná aftur viðlíka samstöðu ef það verður nokkuð tíma. Þá getum við gleymt því að koma upp almennilegum nútíma almenningssamgöngum á okkar líftíma. Þessi útfærsla snýst ekkert sérstaklega það að þrengja viljandi að umferð til að refsa fólki fyrir að vera á bíl. Það snýst ekki það að þvinga fólki ferðamáta sem það vill ekki. Það snýst að bjóða upp á valmöguleika. Alveg sama hvað fólk reynir ofta að halda því fram að við hötum bara fólk fyrir að vera á bíl, það ekki satt. Þetta besta leiðin fyrir alla ferðamáta. Sumt fólk, stjórnmálafólk hefur vissulega talað þannig að markmiðið sé að þrengja umferð en það ekki stefna þessa meirihluta, það ekki stefna Pírata, það ekki markmiðið í þessum samgöngusáttmála. Það snýst að gera fólki möguleika á að ferðast þannig sem það vill og búa til fleiri kosti. Það snýst valfrelsi. Og stundum það vissulega nauðsynlegt að fækka akrinum til þess að allt komist fyrir eða vegna öryggis, en það ekki sjálfstætt markmið. Og ég leyfi mér að halda því fram að ef svo hefði verið í samgöngusáttmálanum, þá hefðu ýmsir aðilar sem skrifuðu undir samkomulagið ekki gert það. Borgarlína raunhæfasta leiðin til að draga úr umferðarálagi líka fyrir bílaumferð. Það snýst bestu niðurstöðuna fyrir okkur öll. Sama hversu mikið sem fólk reynir að stilla okkur upp sem óvinum fólks á bíl, þá það bara ekki satt. En nei, við ætlum ekki að samþykkja það að setja samkomulagið í uppnám og fara eitthvað að endursemja uppröðum verkefna á þessum tímapunkti. Það kemur ekki til greina og ég legg til að þessar tillögur séu felldar. Takk fyrir samtalið samt. Þá hefur Alexandra Brím, borgarstjóri, lokið máli sínu og næstur á mælendaskrá borgarfulltrúinn Kjartan Magnússon. Næstur á mælendaskrá Einar Þorsteinsson, borgarfulltrúinn Einar Þorsteinsson. Forseti, ágæta borgarstjórn, þessi aukafundur borgarstjórnar sýnist mér vera svona dagur hérna blaðalausu ræðina. Það svo merkilegt að fylgjast með þessari umræðum samgöngumálin hérna í Reykjavík. Nú eru Sjálfstæðisflokkurinn og Miðflokkurinn í kapphlaupi út á hægri vænginn að keppast það hver sé meira á móti borgarlínu og öllu sem verið að gera. Þvert á það sem að einhvern veginn samflokksfólk þeirra, þetta náttúrulega allt saman sjálfstæðismenn,
eru að gera í nágrannasveitarfélögunum. Ég hlustaði nú bara á bæjarstjórann í Kópavogi í morgun á Bylgjunni, tala um það hvað væri nú mikilvægt að tryggja framgöngu þessara mála og þetta er svona áferðarmunur á því sem að þessi flokkar eru að segja. Sjálfstæðisflokkurinn gamli þó svona aðeins nær raunveruleikanum en henni nýju miðflokksmenn. Og svo er það hinn vængurinn, Samfylkingin, Píratar sem eru bara við ætlum ekki að breyta neinu, þetta er planið og við þekkjum nú öll planið á Samfylkingunni, það er bara vaðið áfram alveg án þess að hlusta á gagnrýni sem kemur af því að þau eru með hérna fullkomnu lausn. Og auðvitað er þetta ekki svona. Auðvitað vitum við öll að það þarf að fjárfesta í samgönguinnviðum hér á höfuðborgarsvæðinu og það er ágætt að vera framsóknarmaður í þessari umræðu af því að okkar ágæti fyrrverandi innviðaráðherra var sá sem dró saman bæjarstjórana og borgarstjóra hér á höfuðborgarsvæðinu og setti í prógrammið í gang, samgöngusáttmáli, hvernig leysum við úr umferðarmannvirkjunum eða umferðarvandanum til framtíðar með milljarðatuga fjárfestingu til framtíðar, jafnvel milljarða Og öll vitum við að þetta þarf að gera, það er löngu komin tími til þess að fjárfesta í samgöngum á höfuðborgarsvæðinu en djöfullin er auðvitað í smáatriðinu eins og segir í máltækinu. Við sjáum núna á þessu kjörtímabili í fyrsta skipti nákvæma útfærslu á því hvernig borgarlínan kemur til með að vera og þá og það er bara fínt að fá þessa tillögu fram til þess að við getum tekist á hana. Það er augljóst mál að útfærslan á Suðurlandsbraut mun aldrei ganga. Tvöfaldir hjólastígar beggja vegna, það eru hjólastígar bara rétt fyrir neðan þessa götu og þetta er svona þessi ítrasta útfærsla, borgarlínu gullinsnið sem að Samfylkingin og Píratar og þessi flokkar munu aldrei hvika frá. Sama þótt að það séu gríðarlegir hagsmunir í húfi fyrir fyrirtækin og starfsfólk fyrirtækjanna þarna á Suðurlandsbraut og viðskiptavina og öll vitum við held ég að lausnin er einhvers staðar á miðjunni, í málamiðluninni, það sem að fólk hlustar á gagnrýni og þar erum við framsóknarmenn með alein. Þessi flokkar er ekkert á miðjunni, það er bara hægrið og það er vinstrið og svo er það miðjan og við erum tilbúin að hlusta. Við áttum okkur alveg á því að það er mikilvægt að gera forgangsakreinar fyrir almenningssamgöngur og nú sé ég að Friðjón er alveg farin að æsa sig upp í ansvar. Ég meina, velkomin. Þannig að ég hvet bara borgarstjórn til þess að sýna skynsemi í þessu. Meirihlutin þarf að hlusta, annars fáum við bara flokka hérna yfir okkur sem að munu færa verkefnið á annaðhvort byrjunarreit eða hætta við það. Það verður niðurstaðan. Og ég hvet flokkana hérna á hægri vægnum til þess að tala sig ekki alveg út í horn. Ég held að íbúar vilji ekki færa verkefnið á byrjunarreit. Ég var á fundi hjá borgarlínu fólkinu daginn, eins og ég held að kjörnir fulltrúar flestir hafi fengið boð á svona fund. Og þar kemur fram að 70% af borgarlínu forgangsakreinunum munu ekki þrengja að annarri umferð. 30% munu hins vegar gera það. Ok, mér finnst það bara ágætar fréttir. Að ég vil ekki þrengja að umferðinni, þar að segja akandi fjölskyldubíla umferð. Af því að ég held að við leysum ekki umferðarvandann með því að byggja fleiri akreinar fyrir bíla, en við leysum hann heldur ekki með að fækka akreinum fyrir bíla. Við þurfum þessa blönduðu lausn. Og en þessi þriðjungur leiðarinnar
í kerfinu, sem sagt allir leggirnir þegar borgarlínu þegar þeir eru framkomnir, þriðjungur mun þrengja að annar umferð. Og það áhyggjuefni og það þarf að útfæra það mjög skynsamlega og það þarf að ráðast í einhvers konar mótvægisaðgerðir held ég til þess að tryggja það að við séum hér í öll í sátt og samlyndi með þetta verkefni. Þannig að lausnin hérna einhvers staðar á miðjunni og þar eru við í Framsókn. Ég óttast það að þessa kosningabarátta núna muni einhvern veginn polarisera umræðuna og það aldrei gott. Þetta þarf að byggja á gögnum og skynsemi og samtali við íbúa en ekki einhverju forherslu þar sem að menn hlaupa hver í sinn pólinn og loka sig inni. Þannig að við Framsóknarmenn viljum fjárfesta í samgöngum, leysa úr umferðarteppunum, hverfa frá þessari hugsun að Reykvíkingar búi bara í einhverju tilraunastofu í hugum meirihlutans svona hið fullkomna framtíðarsamfélag. Þetta bara snýst að bæta þjónustu og þannig að ég svona gef frekar lítið fyrir þessar tillögur. Það ágætt að ræða þetta. En í grunninn vitum við öll að á næsta kjörtímabili þá þarf að taka ákvörðun það hvernig þetta lítur út og ég vona að það verði í sátt við og samlyndi við sérstaklega íbúana, fyrirtækjareigendur á Suðurlandsbraut því það reynir á en það mörg önnur verkefni sem eru framundan og ég held að það sé mikilvægt að sýna það að Reykjavíkurborg tilbúin að taka mið af gagnrýni sem kemur fram. Annars endar þetta allt saman út í skurði. Takk fyrir. Þá hefur borgarfulltrúinn Einar Þorsteinsson lokið máli sínu og hefur borgarfulltrúinn Hjálmar Sveinsson óskað eftir að veita andsvar. Já, forseti, ég bara þakka fyrir ágæta ræðu og að því að oddvitinn lofsyngur miðjusetningu að þá ætti það nú líka geta gilt fyrir borgarlínuna. Hefði ég haldið ef að menn eru alvöru framsóknarmenn, leita hvorki til hægri til vinstri heldur inn á miðju. Og það eru allir samgönguverkfræðingar sammála nema nokkru gamlir fauskar sem að skrifa kvölds og morgna í Morgunblaðið. En bara gott og vel, þetta voru fín orð og framlag Sigurðar Inga fyrrum formanns Framsóknarflokks mjög mikilvægt og fyrir það ber að þakka. Það þó ofmælt að hann hafi átt eitthvað frumkvæði að þessu, að ná sveitarstjórum á höfuðborgarsvæðinu saman. Það var okkar ágæti fyrrum borgarstjóri held ég sem að væri í vikulegu sambandi við þessa bæjarstjóra og ég held að hann eigi það alveg óskipt en Sigurður Ingi hann má líka eiga þakkir fyrir sitt framlag. Þá hefur borgarfulltrúinn Hjálmar Sveinsson lokið við að veita andsvar. Svarar þá andsvari borgarfulltrúinn Einar Þorsteinsson. Forseti, ég þakka fyrir þetta bara málefnalega andsvar og eflaust það rétt hjá Hjálmari Sveinssyni borgarfulltrúa að fyrrverandi borgarstjóri átti mikinn þátt í því líka að draga saman bæjarstjórana svona fyrir sveitarfélaga megin en það þarf eins og við þekkjum í öllum samskiptum við ríkið til að dansa tango og þennan samgöngu tango dönsuðu þeir bara nokkuð fallega, bæjarstjórarnir, borgarstjóri og innviðaráðherra og hvað varðar miðjusetninguna, já, ég alveg hlynntur miðjusetningu þar sem hún á við og það umferðaröryggismál og svona ákveðin verkfræðileg nálgun á það hvernig forgangsakreinar gagnast best en hún eins og við vitum ekki skynsamleg allstaðar þannig að þetta bara útfærsluatriði og skynsemin þarf bara að ráða.
Já, þá hefur borgarfulltrúinn Einar Þorsteinsson lokið við að svara andsvari, veitir þá andsvar öðru sinni borgarfulltrúinn Hjálmar Sveinsson. Með fullri virðingu fyrir hinu miðjusetta Framsóknarflokki að þá á hann ekki einkarétt á skynseminni. Allir flokkar hafa einhverja í sínum röðum sem hafa nóga skynsemi. Þá hefur borgarfulltrúinn Hjálmar Sveinsson lokið við að veita andsvar öðru sinni og svarar þá borgarfulltrúinn Einar Þorsteinsson andsvari öðru sinni. Já, sannarlega. Það er gott fólk í öllum flokkum og skynsamt. Það er bara mist djúpt á henni. Já, þá hefur borgarfulltrúinn Einar Þorsteinsson lokið við að svara andsvari öðru sinni og þá er andsvörum lokið undir þessari ræðu og næstur á mælendaskrá er borgarfulltrúinn Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir og forseti vill benda borgarfulltrúum á að ég mun loka mælendaskrá eftir ræðu borgarfulltrúans. Þannig að þeir sem ætla í ræðu tilkynni það núna. Já, ágæti forseti. Ég eins og kom í ljós talaði fyrir röngu máli seinast, en ég talaði alltaf bara með réttu máli, þannig að þetta bara kom allt heim og saman á endanum þannig lagað. Varðandi tillöguna sem er til umræðu, að þá er það bara í raun og veru margt annað sem átti við í fyrir ræðu sem á við hér, nema það sem ég vildi hins vegar líka bæta við er að í raun og veru er kjarninn af þessu það að við viljum búta verkefni niður í bita sem eru raunhæfir að gera, svona actionable eins og Kanin segir. Og það er raun og veru það sem við erum að leggja til. En það er líka eitt annað sem ég finnst ætti að taka með í reikningin þegar menn að fella þessa tillögu frá okkur. Sem er það að annar hver flokkur, svona í anda þess sem hann var að koma inn hann Einar, að öll þessi mál sem við Sjálfstæðisflokkurinn höfum verið að tala fyrir allt þetta kjörtímabil og líka það seinasta, er hver og einasti flokkur alltaf komin með á stefnuskrána sína í dag. Og auðvitað, er þetta til marks um áhrifamátt okkar Sjálfstæðismanna, að við erum komin í marga flokka og allir eru með okkar stefnumál hjá sér. En ég myndi þá bara að segja það er greinilegt að þetta er það sem að fólk veit að almenningu vill heyra. Þannig að bara kem þessu til ykkar áðan ég fara að fella enn eina tillöguna sem verður væntanlega komin á stefnuskrá og ef hún ekki komin til með þessi flokki fólksins held ég. Sumt að þessu. Ekki margt bara. Þannig að ég ætlaði bara aðeins að brýna þetta. Hitt sem að ég ætlaði að misnota aðstöðu mína til þess að benda á er að við eins og við tökum eftir gluggatjöldin niðri og mér langar endilega til þess að samna fylgi við það að fá þessu gluggatjöld upp eftir hlé. Ég ætla að skilja þetta eftir hjá okkur, þangað til að forseti stoppa mig. Takk fyrir. Þá hefur borgarfulltrúinn Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir lokið máli sín og borgarstjóri hefur óskað eftir að veita andsvar. Forseti, ég ætla nú bara að hrósa borgarfulltrúanum Ragnhildi Aldu Maríu Vilhjálmsdóttur. Það er alltaf til hrós þegar fólk viðurkennir að hafa farið með rangt mál. Nei, segir þú svona, þetta er... En jú, það er rétt að Sjálfstæðisflokkurinn er víða, en við sjáum hvernig þetta þróast allt saman. Já, þá hefur Alexandra Brím borgarstjóri lokið við að veita andsvar. Óskar. Þá er andsvörum lokið undir þessari ræðu og næstur á mælendaskrá er Dóra Guðjónsdóttir, borgarfulltrúinn Dóra Guðjónsdóttir. Forseti, ágæta borgarstjórn. Miðjumóð sem fyrir hvorki fram né aftur kallast stöðnun. Það er ekki jafn slæmt og afturhaldið, en það er samt engin framför.
Hér talað harðlínu og málamiðlanir. Það hefur verið gerð málamiðlun þegar kemur að Suðurlandsbraut í útfærslu. Í ýtrustu hugmyndum eru tekin í burtu mun fleiri bílastæði, en það var bakkað til að skapa meiri sátt verkefnið. Á sama tíma ekki vilji til að ganga á dalinn. Haldið að það yrði vinsælt. Hvernig haldið þið að það sé að senda börn yfir Suðurlandsbraut í íþróttir? Haldið þið virkilega að íbúar á svæðinu muni ekki njóta góðs af og sérstaklega þá börn? Ef við gerum meiri málamiðlanir og bökkum með gæði borgarlínu, þá náum við ekki þeim árangri sem við þurfum að ná. Þversnið borgarlínu með miðjusetningu eins og hægt er öruggasta útfærslan og kemur í veg fyrir að gangandi þurfa að ganga langar leiðir. Þetta ekki tilviljunum háð, þetta byggir á reynslu og þetta byggir á þekkingu annarra þjóða sem að hafa farið sömu leið. Við erum að auka umferðarrýmd við Miklubraut, við Sæbraut og svo vera að undirbúa Sundabraut. Það verið að losa beltið víða. Og þá koma fleiri bílar. Spurt á þá ekki að draga neitt saman á móti. Það bara eðlilegt í þessu samhengi að gera breytingar á Suðurlandsbraut. Ekki bara til þess að koma borgarlínu vel fyrir heldur í stóra samhenginu. Því hvar á að koma öllum þessum bílum fyrir? Það verið að losa beltið víða í þessum aðgerðum. Kannski of víða, segi ég. Og ef við ætlum að fara að endurskoða samgöngur á höfuðborgarsvæðinu, þá vil ég kannski frekar gera það tillögu minni að skoða það að Sundabraut verði einungis fyrir almenningssamgöngur, gangandi og hjólandi. Því aftur verð ég að spyrja, hvar eiga allir þessir bílar að vera? Þá hefur borgarfulltrúinn Dóra Björk Guðjónsdóttir lokið máli sínu og næstur á mælendaskrá borgarfulltrúinn Kristinn Jón Ólafsson. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, það alltaf jákvætt að ræða samgöngur í þessum sal. Í samgöngur eru mannréttindi, aðgengismál, frelsismál og umhverfismál allt í senn. En förum aðeins yfir nokkra tillögur sem hér hafa komið fram. Kallað eftir snjallvæðingu umferðarljósa í algjörum forgangi. Það þegar í gangi. Betri samgöngur eru nú þegar einlega miðlæga snjallstýringu með forgang fyrir almenningssamgöngur. Að kalla eftir því sem þegar í framkvæmd ekki nýr forgangur. Þá beðið sérakreinar, en ekki í miðjunni á götunni. Með leyfi forseta. Dregið verður áherslu á miðjusetningu sérakreina. Þetta ekki útfærsluatriði. Miðjusettar sérakreinar eru uppistæðan í því sem gerir borgarlínu að borgarlínu. Hágæða nútíma almenningssamgöngum. Það eru ástæða þess að borgarlínan kemst fram hjá bílum sem bíða eftir að beygja til hægri, fram hjá sendibílum sem stoppa til að losa vörur, fram hjá öllu því sem gerir hefðbundna hægri setta sérakrein óáreiðanlega. Alþjóðlegi ráðgjafi sáttmálans, COVI, lagði til þessu útfærslu af mjög skýrri ástæðu. Hún virkar. Að taka miðjusetninguna út úr borgarlínu, nákvæmlega sama hugmyndafræði og borgarlína light, ef ég að skilja rétt, niðurstaðan svo sama. Strætó verður áfram fastur í umferð. Áræðanleiki batnar ekki. Ferðatíminn styttist ekki. Og við sitjum uppi með verri kerfi en áður eftir að hafa tugum milljarða í það. Svo það að falla tafarlaust frá breytingum á deiluskipulagi vegna Suðurlandsbrautar. Þetta hjartað í fyrstu lotu borgarlínunnar, framkvæmdir á Laugavegi Hlemmi, að Katrínartúni í útboðsferli, Nautholtsvegur og HR og Hlemmur og Fossvogur, Efra-svæði Ártúnsveiða, öll að fara af stað á árinu. Fossvogsbrú þegar í smíði með verklokum sumarið 2028. Að stoppa Suðurlandsbrautarskipulagið að stoppa fyrstu lotuna. Og hver eru skilaboðin til þeirra sem hafa fjárfest við þróunarás borgarlínunnar? Það verður áhugavert að heyra það.
til bankana sem hafa lánað í þeirri trú að áreiðanlegar almenningssamgöngur muni þar ganga framhjá. Þau skilaboð eru lofurinn standa ekki þá eða. Þetta eru beinar afleiðingar á lóðarverð, húsnæðisuppbyggingu og traust fjárfesta í borginni. Flýti og umferðargjöld, enn liðurinn, eiga samkvæmt áætlun að skila 143 milljörðum króna frá árinu 2030, ef mann er rétt. Það er nærri helmingur að heildarkostnaði sáttmálans. Vil bara minna á það að það veri tíð sjálfstæðismanna sem flýti og umferðargjöldum voru ákveðin 2019, líkt og komið hefur fram. Samgöngusáttmálinn er ekki draumsýn pólitíkusa. Hann er samningur sem ríki 6 sveitarfélög og borgin hafa undirritað tvisvar. 3 ráðherrar. Viljið virkilega taka þetta upp? 2019 og 2024 tvisvara ríkisstjórn undir forystu Sjálfstæðisflokksins. Heildar fjárfestingum 300 milljarða, mestu leyti greitt af ríkinu, sem að skiptist nánast jafnt á milli borgarlínu og vegaframkvæmda. Samfélagslegur ábati 1140 milljarðar á 50 árum, þrefaldur ábati á hverja krónu. Þetta eru tölur frá KOI, óháðs alþjóðlegs ráðgjafa. Og framkvæmdir eru hafnar. Fossvogsbrú í smíði, Arnarnesvegur lýkur, nóvember 2026, 12 km á hjólastígum komnir, 7 framkvæmd, 3 til viðbótar á árinu. Útboð hafið á Laugavegi, vetrarhjólreiðar hafa aukist umtalsvert í janúar, febrúar og mars. Á höfuðborgarsvæðinu fjölgar 84 íbúa á viku og 63 bíla. Ferðamenn fjölga úr 1 milljón á dag í 1,5 milljón á dag til 2040. Við mætum ekki þeim vexti með því að taka upp hnífinn gegn þeim samningi sem fjöldi aðildaraðila hafa undirritað tvisvar. Við Pírata trúum á raunverulegt valfrelsi. Gangandi, hjólandi, rafskútu, strætó og bíl. Veldu það sem þeir hendar hverjum einasta degi. En valfrelsi krefst þess að valkostinni séu raunverulegir. Fyrir þau sem velja áfram að aka bíl er borgarlínan ekki óvinnur. Hún er einum bíl færra í umferðinni fyrir fram að því. Þrefaldur vöxtur í hjólröðum undanfarin ár vegna fleiri hjóla innviða. Myndu vilja hafa þau á bílum líka í umferðinni? Efa það. Og fyrir börnin okkar sem taka bílpróf í minna mæli en fyrir kynslóðir er hún frelsi til að ferðast sjálfstætt, örugglega og vistvænt. Skuttferðir í skóla eru stór hluti umferðarþungans á morgnana. Svifryk fór 17 sinnum yfir heilsuverndarmörk síðasta vetur. Við leysum það ekki með því að halda áfram að byggja fyrir einkabílinn einan. Ég elska bílinn minn en ég elska borgarlínuna þá meira. Tillagan kallar eftir breyttri forgangsröðun. Hún er ekki skjótari leið árangri. Hún er svo leið sem seinkar öllu enn meira og brennir leiðin upp traust á milli ríkis, sveitarfélaga og íbúa. Höldum áfram að besta borgina fyrir valfrelsi í samgöngum. Takk fyrir. Þá hefur borgarfulltrúinn Kristinn Jón Ólafsson lokið máli sínu og næstur á mælendaskrá er borgarfulltrúinn Kjartan Magnússon. Forseti, góðir borgarfulltrúar, umræðurnar hér í dag hafa verið mjög gagnlegar að mínu áliti. Þær hafa enn og aftur fært mér heim sannin það að það verður að breyta samgöngustefnunni hér í borginni. En ég átta mig líka á því að fulltrúar vinstriflokkana, þeir eru jafn sannfærður áður og jafnvel fórhertar en áður í því að það þurfi ekki neinu að breyta þessari samgöngustefnu. Og ég held að Einar Þorsteinsson, borgarfulltrúi, hafi komist vel að orði þegar hann sagði að kannski verið lausnin einhvers staðar á miðjunni. Það má vel vera eftir kosningar þegar að blása hér vonandi nýir og ferskir vindar, þá komist menn að því að það þurfi að bæta almenningssamgöngur, samþykki það, og ég segi það var alveg sársaukalegst að minni hálfu ef að sú leið sem hér er lögð til yrði farin, að stórbæta almenningssamgöngur en fyrir minni fjármuni heldur en gert ráð fyrir borgarlínu, þá er mér alveg sama þó að sú leið væri kölluð borgarlína. Því að það var hér nokkrir borgarfulltrúar bent á líkindin með þessum tillögu
okkar Mörtu Guðjónsdóttur borgarfulltrúa annars vegar og þeim tillögum sem að finna í borgarlínuverkefninu hins vegar, og það rétt, það eru líkindi með þeim, en stóri munurinn sá, það er bara meðferð fjármuna. Ég tel að það sé hægt að gera þetta fyrir brota þeim kostnaði sem borgarlínan á að kosta. Það verður hægt að hrinda í framkvæmd megnina þessum tillögum fyrir 10 milljarðar króna, þegar að ég held að borgarlínan mun ekki kosta undir 200 milljónir króna. Þetta er svona svipað eins og maður væri að fá sér heimilisbíl og ég fari út í búð að kaupa bíl og kannski Volkswagen Golf sem kostar 4 milljónir myndi duga, en ég kæmi heim úr bílumbúðinu með Ferrari sem kostaði kannski 80 milljónir króna. Maður þætti ekki vera mjög hagsinn húsmóður þannig að setja 80 milljónir í eitthvað sem maður geti leyst með 4 milljónum, en það virðist vera að stefna vinstri flokkana varðandi borgarlínu. Þannig að ég held að við séum nú öll skynsöm, við þurfum bara að finna skynsemina í þessu að fara vel með fé, því að við erum einu sinni kosin til þess að gera það. Nú, Hjálmar Sveinsson, borgarfulltrúi, hann talaði mikið það að honum fyndist fulltrúar Sjálfstæðisflokksins og Miðflokksins verið að tala fyrir gamalli tíð. Ég veit ekki hvort það sé rétt, ég held að framtíðin sé að miklu leyti í sjálfvakandi framtíð, en hún kemur hins vegar ekkert í dag eða á morgun og auðvitað þurfum við að efla almenningssamgöngur þangað til að kannski sjálfvakandi tæknin gerir það fyrir okkur. En það sem kannski gamla tíðin, það er þetta kerfi frá stöð til stöð, station to station, sem í rauninni frá miðri 19. öld, flestum borgum Evrópu. En framtíðin felst í því að maður kynnir sér þessi umræður þá samgöngubyltingu sem við erum nú nálagt, að hún felst í frákværi frá station to station, heldur bara from door to door, eins og menn segja, að almenningssamgöngur framtíðarinnar munu færa mann frá eigin dyrum til þeirra dyra sem að fara, en ekki þessari stöðvarvæðingu sem var fundin upp á kannski 18. öld jafnvel fyrr og hefur vissulega reynst mjög vel. Nú, ég held að okkar tillaga feli alveg í sér stórhug og hugrekki, en mér finnst þess að bara pípdiska eins og borgarlínan hefur verið presenturð af ýmsum og svo mikla eyðsla sem henni fylgir. Og svo verði ég að segja að þegar menn eins og borgarfulltrúinn gerði talaði að hann var að tala hverjir styttu borgarlínu og hverjir ekki, og talaði að það verið helst gamlir karlfauskar sem skrifuðu í Morgunblaðið sem styttu borgarlínuna. Ég veit ekki hvort ég á að taka þetta til mín, en ég held að menn séu komnir niður á okkar furðulegt plan þegar menn eru farnir að nota aldursfordóma til að gera lítið úr öðrum. Ingibjörg H. Bjarnason, fyrsti þingmaður úr hópi kvenna, hún lýsti því hvernig það var ráðist á hana árum saman eftir hún settist á Alþingi, fyrst fyrir kvennalistan og seinni fyrir Sjálfstæðisflokkinn. Þá réðust Jónas og Hriflu og fleiri menn á hana endalaust og notuðu kynferði gegn henni. Hún væri kona og þess vegna var ekkert að marka hana. Með sama hætti notar Hjálmar Sveinsson, hann notar aldur manna, hann segir að það ekki að taka marka á mönnum að þeir eru gamlir. Ég var einu svona á fundi hjá Sjálfstæðisflokknum þar sem var gert lítið úr mönnum út frá aldri, og þá svaraði einn maður fyrir sig og hann sagði: þetta eru bara aldursfordómar, þetta eru aldursrassismi, prófið að setja orðið svertingi í staði fyrir aldur þegar þið gerir lítið úr mönnum og heyrið þá hvernig það hljómar. Og ég segi svona málflutningur að gera lítið úr mönnum á grundvelli aldurs fyrir neðan virðingu borgarstjórnar og fyrir neðan virðingu Hjálmar Sveinssonar borgarfulltrúa. Þá hefur borgarfulltrúinn Kjartan Magnússon lokið máli sínu og næstur mælendaskrá er borgarfulltrúinn Hildur Björnsdóttir. Og lýkur umræðu. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég þakka umræðuna hér í dag. Hún hefur verið lífleg og það er ljóst að hér eru ekki allir á sama máli. Hér spurði einn borgarfulltrúa meirihlutans: viljið þið virkilega endurskoða samgöngusáttmálann? Já, svarið er já. Við viljum virkilega endurskoða þennan sáttmála. Við teljum áætlanir hans ekki í þágu Reykvíkinga, við teljum forgangsröðun verkefna ekki í bestu þágu Reykvíkinga og við teljum mörg verkefnanna óraunhæf, illa ígrunduð og augljóslega ekki verða fjármögnuð að endingu. Það var líka spurt og er oft spurt, ekki bara á þessum fundi heldur öllum fundum og öllum umræðum, þá látið eins og vissu þið ekki
að sjálfstæðismenn undirrituðu sáttmálann? Vissuðu ekki að bæjarstjórar Sjálfstæðisflokksins undirrituðu sáttmálann og vissuðu ekki að ríkisstjórn sem Sjálfstæðisflokkurinn sat í undirritaði sáttmála eins og þetta sé eitthvað verst geymda leyndarmálið? Af þessu eru margar myndir og þetta vitum við allt saman. Það sem sjálfstæðismenn gerðu hins vegar ekki. Þeir útfærðu ekki skipulagsmál borgarlínu í Reykjavík. Þeir sátu ekki við samningsborðið að gæta hagsmuna Reykvíkinga. Það voru aðrir aðilar. Og það eru einmitt þessi atriði. Það er forgangsröðun verkefna í þágu Reykjavíkur og það eru skipulagsmálin eins og þau birtast okkur í Reykjavík sem við leggjumst gegn. Og svo myndi ég telja að sitjandi meirihluti og ekki síst Samfylkingin ætti eiga orðastað við sinn formann og fá úr því skorið með hvaða hætti á að tryggja ríkisframlagið inn í þennan sáttmála. Því það er algjörlega óljóst. Menn þurfa að gera sér grein fyrir því árið 2030 gerir sáttmálar ráð fyrir því og hér verði innleidd flýti- og tafagjöld. Áður en það getur gerst þarf að eiga sér stað umræða í þinginu og ég er bara ekkert viss að þessi ríkisstjórn eða einhver önnur ríkisstjórn treysti sér til að taka á sig þá pólitísku umræðu. Fram að þeim tíma þurfa betri samgöngur eða þau félög sem að halda utan þessi verkefni betri samgöngur eins og staðan hefur verið að skuldsetja sig fyrir þeim verkefnum sem að farið á stað með vegna þess að samgönguáætlun tryggir ekki fjármagn til allra þeirra verkefna sem eru á áætlun til ársins 2030. Þannig að þetta eru svona þessir óvissu þættir sem við erum ósátt við. Og við teljum auðvitað eðlilegt að Samfylkingin hér í salnum eigi, eins og ég segi, samtal við sinn formann það með hvaða hætti á að gera þetta. Stendur hér til að fara í flýti- og umferðargjöld, stendur hér til að hækka skatta á heimilin eða stendur til að gera eitthvað annað. Og þegar Bjarni Benediktsson undirritaði upprunalegan samgöngusáttmála, þá sagði hann alltaf að það kæmi til greina hans vegna og það stóðu líka í upprunalegum sáttmála. Það var möguleiki að hér myndi til að mynda sala á Íslandsbanka geta fjármagnað samgönguverkefni í sáttmálanum. Þannig að við þurfum að fá svör við þessu. En eins og ég kom inn á í upphafi að þá verja höfuðborgarbúar samkvæmt umferðargreiningafyrirtækinu TomTom 92 klukkustundum í umferðartöfum árlega. Það er gríðarlegur tími og það er lífsgæðamál fyrir okkur öll að komast hraðar á milli staða. Við sjálfstæðismenn viljum forgangsraða eða setja brýnustu og arðbærustu verkefnin í forgang, verkefnin sem tryggja skjótan og mælanlegan árangur fyrir borgarbúa. Og það er nú bara rauður þráður í allir okkar stefnu. Við viljum vinna með gögn, mæla árangur og fara í aðgerðir sem við vitum að skila árangri. En stóra myndin, greiða fyrir umferð og koma fólki hraðar á milli staða strax. Þá hefur borgarfulltrúinn Hildur Björnsdóttir lokið máli sínu og þá enginn hefur hvað til hljóðs undir þessum lið og þannig að nú er gengið til atkvæða og það vantar einhverja. Allir eru komnir í salinn og þá göngum við fyrst til atkvæðagreiðslu tillögu borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins breytta forgangsröðun samgönguverkefna í Reykjavík og þau sem samþykkja tillöguna vilja gefa þess merki. Ekki rugla mig. Það bið borgarfulltrúa sína vel merki, Magnea Gná. Já, það eru þá fulltrúar óháðra sem eru sammála, sem eru 2 og fulltrúar Sjálfstæðisflokksins og Framsóknarflokksins og þeir sem eru á
móti, sýna það. Það eru fulltrúar, 12 fulltrúar samstarfsflokkana, þannig að tillagan er felld og fulltrúi Viðreisnar, borgarfulltrúi Viðreisnar situr hjá. Þá er gengið næst til atkvæða tillögu borgarfulltrúanna Kjartans Magnússonar og Mörtu Guðjónsdóttur, óháðra, nýja samgöngustefnu Reykjavíkurborgar. Og þá vil ég sjá hverjir eru sammála þeirri tillögu, greiðum atkvæði það. Það eru 2 borgarfulltrúar óháðra sem eru samþykkja þessa tillögu og hverjir eru á móti, gefið þess merki. Það eru borgarfulltrúar samstarfsflokkana 12 ásamt borgarfulltrúa Viðreisnar og borgarfulltrúar Sjálfstæðisflokks og Framsóknarflokks sita hjá. Já, þá er þessari umræðu lokið undir þessum lið og við ætlum að taka 10 mínútna kaffihlé. Já.
Fundi borgarstjórnar áfram haldið. Við göngum til þriðja liðs á útsendri dagskrá. Það stefna áætlun gönguvæna borg, samanber 20. lið fundargerðar borgarráðs frá 16. apríl fyrri umræða. Forseta biður borgarfulltrúa sem í salnum að fara með samtölu sín fram, því hér á einungis þeirra að tala sem forseti hefur gefið þess leyfi. En þá tekur til máls fyrst borgarfulltrúin Dóra Björt Guðjónsdóttir. Forseti, ágæta borgarstjórn, kæru íbúar. Það mér mikill heiður að kynna hér drög að fyrstu stefnu Reykjavíkurborgar gönguvæna borg. Þá fyrstu sinnar tegundar. 70% fullorðinna ferðast með einkabíl. Það skrítið að byrja þessa ræðu með þessum orðum kannski, en þetta snýst svolítið samhengi. Bíllinn á sinn sess í okkar samgöngukerfi. En við bílaborg? Þetta hluti af genasamsetningunni okkar? Nei, þetta snýst innviði. Reykjavík bílaborg vegna þess að það var ákveðið að gera hana að bílaborg. Mestum fjármunum hefur verið varið í innviði fyrir bíla í áratugi. Þess vegna auðveldast að keyra. Fólk velur bílinn, segja sum þá, með leyfi forseta. En árið 1947 notuðu aðeins 16% fólks bíl. 42% gengu og 34% notuðu strætó. Svo var byggð bílaborg og það var meðvitað. Það þýðir líka að við getum byggt eitthvað annað. Fjárfesting í innviðum skapar tækifæri, skapar hegðun. Ef við getum skapað bílaborg, getum við skapað lífsgæðaborg. Borg sem styður heilsu, styður tengsl og betra líf. Við vitum að þetta virkar. Hér gott dæmi. 8% ferða farnar á hjóli í dag. Árið 2010 þegar fyrsta hjólreiðaáætlun borgarinnar var samþykkt, voru þær 2%. Fjórföldun. Innviðir skipta máli. En þá verðum við að taka þennan fararmáta alvarlega. Og það felst í því að gera þennan, að fjárfesta í innviðum. Þetta snýst allt innviði. Þróunin þegar orðin sýnileg og við á réttri leið. Tækifærin mikil. Virkir ferðamátar hafa aukist úr 11% árið 2008 í 23%. 25% vilja ganga til vinnu. Það nærri tvöfalt fleiri en gera það í dag sem 13%. Við höfum því svigrúm til að auka hlutfall gangandi með bættum aðstæðum og það verður að taka það alvarlega. Og með þessari stefnu við að taka það alvarlega. Minni notkun barna á virkum ferðamátum hins vegar áhyggjuefni. Og við verðum að bregðast við því með betri innviðum og áherslu á þarfir barna og barnafjölskyldna. Í stýrihópnum sitja eftirfarandi. Undirrituð sem formaður, Andrea Jóhanna Helgadóttir, Kjartan Magnússon, Birkir Ingi Bjartsson og Jóhanna Dýrun Jónsdóttir og þakka ég hópnum kærlega fyrir samstarfið. Starfsmenn hópsins Rebekka Guðmundsdóttir, Karl Henrik Larsson og Magnús Árselsson. Þakka ég þeim kærlega fyrir frábær störf sömuleiðis. Hópurinn hittist 12 sinnum frá haustinu 2025 og naut ráðgjafar frá Walk 21 samtökunum og Jim Walker, einum helsta sérfræðingi í göngumálum í heiminum, sem hélt vinnustofur og vinnufundi fyrir hópinn og starfsfólk.
Við sóttum nokkur einnig ráðstefnu Walk 21 í Tirana í Albaníu í október síðastliðnum. Jim kallar Ísland sitt Spirit Home með leyfi forseta. Hann hóf sinn feril með því að ganga Ísland endilangt og hefur síðan hjálpað borgum allan heim að verða gönguvænni með Walk 21. Og þetta er sönn saga, þannig að hann vildi mjög gjarnan vera okkur til stuðnings og það var dýrmætt. Þá fengum við fjölda annarra kynninga frá sérfræðingum og það kom að góðu gagni. Stefnan setur fram skýra sýn borg þar sem gangandi eru í forgangi. Borg þar sem öruggt, aðgengilegt og eftirsóknarvert að ganga fyrir okkur öll. Leiðarljósin eru forgangur, tengingar, öryggi og gæði. Að bæta innviði. Gera ferðir fótgangandi að raunhæfum og samkeppnishæfum valkosti. Meginmarkmiðin eru að við viljum fleiri gangandi og betri borg fyrir gangandi og þar með okkur öll. Að ganga verði raunhæfur valkostur í daglegu lífi með betra öryggi, aðgengi og upplifun og ávinning fyrir heilsu, loftslag og mannlíf. Til að ná þessum markmiðum á að ráðast innviðauppbyggingu út frá 3 meginstoðum. Fyrir fyrsta með því að tryggja samfellt, skilvirkt og auðskilið net gönguleiða sem tengja saman áfangastaði. Við viljum að það séu gangstéttir og gönguleiðir og bæta við gangstéttum og gönguleiðum þar sem þær vantar. Við ætlum að skapa öruggt og aðgengilegt umhverfi fyrir gangandi með sérstakri áherslu á börn, eldra fólk og aðgengi fyrir öll. Við viljum að foreldrar geti anda léttar og leyft börnum að ganga til skóla og frístunda og þá þarf umhverfið að styðja við það. Svo ætlum við að einblína á upplifun og gæði, en borgarhönnunarstefna, systurstefna gönguvænnar borgar, gengur í raun út á þetta. Það er nefnilega þannig að fólk velur ekki endilega styðstu leiðina, heldur ánægjustu leiðina. Það getur líka verið gott og þægilegt að labba, þar sem mörg labba, en við viljum að það sé ánægjuleg upplifun að labba og þá skiptir umhverfið meginmáli. Stefnan gildir til 2036 og fyrsti fasi inniheldur 8 aðgerðir. Fyrsta er að auka göngu barna með samstarfi við skóla og auknu rými og öryggi. Og það er í öðru lagi að kortleggja göngur, bæta tengingar, ekki síst við almenningssamgöngur og nýta óskastíga, þar sem fólk gengur í raun. Það eru mikilvægar upplýsingar þar sem fólk velur að labba og það er alveg ástæða til þess að kortleggja þetta og búa til nýja göngustíga þar sem að fólk vill ganga. Það er allavega þannig sem við vinnum ef við hugsum fyrst og fremst notandann. Svo er það að lækka raunhraða, bæta lýsingu og auka öryggi, sérstaklega fyrir viðkvæma hópa. Þá er það að bæta upplifun og leiðsögn í borgarrýminu og svo að tryggja skipulagsstyðji við göngu frá upphafi, að setja gangandi í forgangi í vetrarþjónustu með sérstakri áherslu á gönguleiðir barna til og frá skóla og frístundum og huga betur að snjósöfnunarsvæðum, þannig að þau skerði ekki aðgengi og öryggi gangandi vegfarenda. Það er jú óþolandi, eins og við þekkjum sem að göngum á veturna. Þá er það að auka verulega í viðhaldi og gera það sýnilegt og svo að skoða tæknilausnir til að minnka biðtíma og streitu gangandi við gönguljós. Fólk þekkir nefnilega ekki hugtakið tæmingartíma sem er óbáslega tæknilegt viðfangsefni sem dæmi og það er stressandi að sjá rauða kallinn renna upp á ljósinu og vera kannski úti á miðri gönguþverun og þurfa þá að hlaupa yfir af því að þú veist ekki að það er nægur tími fyrir því að komast alla leið. Og það er bara nógu mikið stress í lífinu óháð umferðarljósum. Okkur langar til þess að bregðast við þessu og skoða hvaða lausnir eru í boði. Nú fer þessi ágæta stefna í samráðsgátt og hlakka ég til að heyra ykkar rýni kæru borgarfulltrúar. En þar sem þetta er líklega mín síðasta framsægi borgarstjórn af þessu tagi og kosningar nálgast óðum vil ég nota tækifæri að minna á stóru myndina. Hífum okkur upp úr skotgröfunum, samanumst að finna lausnir til að setja íbúa, börnin okkar og öryggi þeirra og framtíðina
í forgang frekar en tímabundna hilli úr herbúðum fyrirsjáanlegra reiðisálma sem leiða okkur út í stöðnun eða afturför. Það getur verið óþægilegt og jafnvel óvinsælt að gera það sem rétt er. Breytingar yfir í vistvænni samgöngur valda oft núningi, en þegar innviðirnir eru komnir þá eru þeir notaðir og þá gleymist jafnvel mótstaðan. Það hefur ekki alltaf verið þægilegt að standa í forsvari fyrir mikilvæga stefnu borgarinnar í breyta bílaborg í borg fyrir fólk. Að standa í lappirnar með því sem er rétt eins og öryggi barna og óvarinna vegfarenda. Það þekkjum við Hjálmar Sveinsson borgarfulltrúi mæta vel. Gatnamótin sem umræðir á myndinni voru aðal umræðuefni á tímabili en ekki lengur. Þannig gengur sveiflan. Eftir standa framfarirnar. Fyrir þær erum við hér. Þetta snýst ekki þægindi og ekki ætla ég að lofa því að þetta launi sig pólitískt. En samviskan er hvort sem er mun mikilvægari lífsförunautur en pólitík. Þetta snýst jú tilganginn. Til hvers að skapa gönguvæna borg? Fyrir okkur öll. Fyrir börnin. Við erum hér til að leiða og breyta rétt, ekki til að elta vinsældir. Það krefst kjarks og hugrekkis, ekki dragi land, áfram gakk. Borgarfulltrúinn hefur lokið við mál sitt og næsta á mælendaskrá er borgarstjóri Alexandra Brím. Forseti, mér langaði bara að þakka stýrihópnum og starfsfólki fyrir bara virkilega vel unna vinnu, flotta stefnu gönguvæna borg. Þetta er virkilega mikilvægt. Við viljum að fólk geti komist gangandi leiðar sinnar, við viljum hafa gönguvæn hverfi, við viljum að það sé þægilegt. Það er bara mjög flott hvernig er farið í smáatriðin og í stóru myndina bæði í þessari stefnu, passa upp á til dæmis snjómaksturinn og hvar snjósöfnunarsvæði enda, passa upp á bekki, passa upp á viðhaldsstíga. Þetta er bara allt saman mjög mikilvægt og ef fólk getur komist einhvern hluta ferða sinna gangandi almennilega, þá er það ein ferð sem bætist ekki í traffíkina. Þetta er eitthvað sem ég held að við getum öll verið ánægð með. Eftir ég flutti niður í bæ þá fer ég stærri hluta minna ferða gangandi og mér þykir það bara mjög þægilegt og það gleður mig að mínar ferðir þurfi ekki að tefja annað fólk sem þarf að fara á sínum ferðum á bíl og ég held að við viljum bara gera fleirum kleift að ganga erinda sína í borginni gangandi, hjólandi, í almenningssamgöngum og þá líka með bíl ef þau þurfa það vegna þess að það eru færri að flækjast fyrir þeim á öðrum bílum. Þetta er flott stefna, það verður gaman að sjá hvernig henni gengur í annarri umferð, ég held að við samþykkjum hana örugglega, en það er gaman að fá þessa fyrstu stefnu gönguvæna borg og bara til hamingju, Reykjavík. Borgarstjóri hefur lokið við mál sitt, næst á mælendaskrá er borgarfulltrúin Sanna Magdalena Mörtudóttir. Forseti og borgarstjórn, mér fannst því svo séð þegar ég heyrði orðin að minnka, streitu gangandi vegfarenda. Mér fannst ég mjög séð og það á örugglega við marga aðra gangandi vegfarenda. Því að oft er eins og það sé ekki alltaf gert ráð fyrir okkur sem erum að labba á milli staða. Stundum maður bara að labba og svo allt í einu gangstígurinn búinn þó að gönguferðin sé ekki búinn og manneskjan sé ekki lent á áfangastað. Það er líka oft svona ýmislegt, nú er ég þekkt fyrir að labba hratt en samt dugar oft grænikallinn, oft ekki til þess að komast alveg yfir alla götuna. Þannig að það er mjög streituvaldandi í lífi margra gangandi og svona sérstaklega þegar maður er að reyna að fara yfir götur og fólk í bílum er flautandi á mann og heldur að maður sé einhvern veginn að reyna að komast yfir þegar þeir eru réttin og maður er svona bendandi á græna kallinn að maður eigi nú rétt á að komast yfir götuna. Þannig ég bara þakka fyrir stefnu sem að tekur tillit til þeirra sem eru gangandi og kannski rétt að nefna líka í þessu samhengi að maður öðlast dýpri innsýn á gangstéttir eða mögulega skort á viðeigandi gangstéttum og tengingum þegar maður fer Suðurlandsbrautina með barnavagn og 1-2 ára sem maður leiðir. Það er áhugaverð upplifun. Takk fyrir þessa stefnu. Borgarfulltrúinn hefur lokið við mál sitt, næstur á mælendaskrá er borgarfulltrúinn Kjartan Magnússon.
Forseti, góðir borgarfulltrúar, ég vil fyrst og fremst koma hingað upp til þess að lýsa yfir ánægju minni með þessa stefnu. Samstarfið í starfshópnum hefur verið mjög gott og vil ég þakka Dóru Björtu Guðjónsdóttur fyrir góða forystu í þessum hópi og samstarfið við hana í umhverfis- og skipulagsráði á kjörtímabilinu hefur sömuleiðis verið mjög ánægjulegt. Nú, hér mjög mikilvægt mál undir og mér fannst að vera mér svolítið skilt vegna þess að fyrir langa löngu þá flutti ég svipaða tillögu að það yrði mótuð stefna í málefnum gangandi vegfarenda og þetta var á kjörtímabilinu 2002-2006 og stefnunni vinnuhópsins lauk rétt fyrir kosningar 2006 en svo virðist sem stefnan hafi fallið á milli skips og bryggju því að þrátt fyrir ítarlega leiti í skjalasafni borgarinnar þá fannst hún ekki. Hún var samt einhvern veginn, henni var lokið rétt fyrir kosningar en svo virðist sem umhverfisráð og skipulagsráð hafi aldrei einhvern veginn tekið hann upp og samþykkt hana formlega. Þannig að það var sérstakt en kannski fór skjalastýring borgarinnar bara öll í rugl við það að Sjálfstæðisflokkurinn kemist til valda á þessum tíma sem var 2006. En já, hér stórt mál undir og maður gat svo sannarlega látið gamminn geisa í þessum góða hópi og við vorum auðvitað öll sammála markmiðin þó okkur greindi stundum á leiðirnar og ég lagði á það áherslu að það væri hægt að nýta tölvutæknina miklu betur en nú gert til að ná þessum markmiðum og það væri hægt að stórauka öryggi óvarinna vegfarenda með því að innleiða snjalltækni á sem flestum gangbrautarljósum. Og það nú einu sinni svo að þrátt fyrir á fundinum hafi hér verið rætt að gangbrautar eða umferðarljósa stýringin sé bara góðu lagi í borginni, þá hún það ekki. Hér var áðan vísað í skýrslu held ég Svarkó þetta en ég las allt annað út úr skýrslunni sá sem gerðan umtilsefni, ég las það út úr skýrslunni að þessi mál var ekki til fyrirmyndar samkvæmt einhvernig sem kom fram þar og ein helsta birtingarmyndin sú að í langflestum gangbrautarljósum borgarinnar ræður sekúndu klukka. Það bara klukka sem telur sekúndurnar og maður fær 10-15 sekúndur til að komast yfir og það skiptir engu máli þó að það sé að koma maður sem skokkari, sem að skokka yfir sem tekur hann kannski 5 sekúndur eða gamall maður eða kona sem með göngugrind og tekur kannski 45 sekúndur. Fyrir gangbrautarljósa kerfið skiptir það engu máli, það fá bara allir skammtaðan ákveðin tíma sem kannski 15 sekúndur, 20 sekúndur. Og þetta þetta slæmt því að með þessari nýju skynjaratækni sem komin víða erlendis og á einhverju pínlitlu leyti hér en mjög litlu leyti, að þá bara skammtar skynjarinn þann tíma sem viðkomandi þarf. Ef viðkomandi heila mínútu að fara yfir, þá fær hann þessa mínútu. Nú ef hann bara 5 sekúndur að fara yfir, þá fær hann þessa 5 sekúndur og svo bara kemur aftur grænt ljós. Og ég held að sé bara heillandi verkefni fyrir nýja borgarstjórn að drífa í því að taka út sekúnduklukkurnar þó þær séu ágætar og koma þessari skynjaratengdu stýringu á í staðinn. Og sums staðar held ég að þetta sé mér sér þannig að maður þurfi ekki eins og íta á takka. Skynjarinn sjáu bara það að setja græna kallinn á þegar maður nálgast göttuna. Og það sérst mikla framfæri sem hafa orðið og við þurfum bara að tileinka okkur. Nú hitt atriði sem ég lagði áherslu á, það var fyrirkomulag gangstétta viðhalds í borginni. Það er algjörlega hörmulegt. Ég var núna í morgun að bara hjóla gangstéttina fyrir utan borgarleikhúsið. Og það varla hægt að hjóla þessa gangstétt sko. Hvað þá ganga. Og maður færi mitt, ég hef fengið til dæmis á Árbæjarhverfi kvartanir frá nýbyggðum foreldrum sem segjast ekki að átta sig á því hvað ástandi var slæmt fyrir en þau eignuðust börn og fóru að ganga með börnin sínum hverfið í barnavagni. Og þarna þarf virkilega að taka til hendi vegna þess að það er ekki trúverðugt að sinna gatnaviðhaldinu vel, því hefur verið miklu betur sinnt held ég núna undanfarin ár heldur en var mörg ár þar á undan, borgin tók sig á í þessum efnum, en einhvern veginn gleyma gangstéttaviðhaldinu. Allt kjörtímabilið hef ég tekið þessi málefni upp í umhverfis- og skipulagsráði
og rætt þetta við aðra kjörna og embættismenn. Embættismennir, þeir taka algjörlega undir með mér. Þeir vita alveg þetta en þeir segja bara, það bara þannig að við fáum ekki meira fé til þess að endurnýja gangstéttir og það kostar pening, ég held að það sé talað ég held að það hafi talað 25, það kostar 25.000 krónur per fermetra að endurnýja gangstétt, sem nú samt lægri upphæð en ég taldi mig hafa reiknað út úr einhverjum magntölum í Ingubaráði. Þannig að, og það sem gangstéttindar hafa umfram göturnar það að ef að gangstéttin vel lögð í upphafi, ef að undirlagið fínt og þetta allt gert tipp-topp, þá geta gangstéttir enst í 75 ár. Þannig að ég ætla ekki að segja þessi einskiptiskostnaður, en þegar þú ert með fjárfestingu sem þú þarft ekki að hugsa næstu 75 árin, þá það nánast einskiptisaðgerð sem við vitum og það auðvitað bara mjög arðbær. Þarna þarf held ég líka ný borgarstjórn að taka sig saman í andlitinu, því að þrátt fyrir að ég hafi mætt miklum skilningi og velvild í þessu máli í umhverfis- og skipulagsráði, allt kjörtímabilið held ég frá öllum flokkum og ekki síður embættismönnunum, þá það bara alltaf sama upphæðin, það alltaf ný fjárhagsáætlun eins og við vitum og ég held ég muni það rétt og ég gá alltaf þessu að upphæðin hefur ekkert hækkað. Hún hefur jafnvel lækkað, hún lækkaði hún stóð í stað eitthvert árið sem var raunlækkun gagnvart verðbólgu. Þannig að mér fannst ég ekki hafa mikið erindi sem erfiði þó ég talaði mikið þetta og talaði þetta og skrifaði greinar og svo framvegis. En ég held að þarna verði borgarstjórn að taka sig á og bæta þetta gangstéttaviðhald. Nú við rættum þetta hérna áður, það einhver skýrsla þetta líka eins og þessi feimnismál, það var einhver skýrsla, það unnið skýrsla á umhverfis- og skipulagssviði, þar sem gerð úttekt, að minnsta kosti í upphafi kjörtímabils sem mér sagt að það stæði fyrir dyrum að gera svona skýrslu. Nú svo höfum við verið að óska eftir þessari skýrslu við að minnsta kosti borgarfulltrúar Sjálfstæðisflokksins og svo Viðreisnar, óska eftir skýrslu en það var eins og skýrslan var eitthvað feimnismál, okkur var sagt að það væri búið, megnaði skýrslunum væri búið, samt mættum við ekki sjá hana því hún væri vinnuskjal. Og við sögðum okkur bara gefu okkur láta okkur hafa þá skýrslu, þann hluta skýrsluna sem búin, því að það væntanlega búið að gera úttekt í flestum hverju borgarinnar eins og okkur var sagt. En nei, kerfið samt við sig, það mátti ekki láta kjörna fulltrúa hafa þessar upplýsingar, þó þáttur að réttur kjörna fulltrúa til upplýsingar sem mjög ríkur og það hefur auðvitað háð okkur í umræðinni að sjálft borgarkerfið og starfsmenn þar sem að vinna fyrir okkur, þeir séu mjög stífir á því að láta okkur ekki hafa þær upplýsingar sem þeir hafa verið að vinna að árum saman. Þarna líka ástæða til að bæta úr og svo endar þetta með því sem fannst svolítið skondið að ágætur íbúi í Árbæjarhverfi í Reykjavík, í Breiðholti, ágætur íbúi í Breiðholti í Reykjavík sem jafnframt verkfræðingur, hann hefur sett upp núna sérstaka netsíðu með korti af allri Reykjavík þar sem íbúar geta sjálfir farið inn á og merkt sína götu eða einhverja gönguleið og gefið viðkomandi gönguleið eða gangstétt einkunn. Og mér fannst þetta bara gott framtak og sjálft að hrósa því en mjög skrítið að við séum komin þangað að svipaðar upplýsingar liggi fyrir í okkar eigin borgarkerfi en okkur beinlínis neitað aðgang að þessum upplýsingum og þurfum þá að treysta á upplýsingaöflun sjálfboðaliða út í bæ sem gefur fólki kost á að merkja bara inn á kort á netinu þessar upplýsingar. En ég vona að þetta batni líka á næsta kjörtímabili. Auðvitað að fá allar svona skýrslur án undanbragða, jafnir þó þeim sé ekki alveg lokið en gerum við vonir það að þegar loksins þessi skýrsla kemur, ég veit ekki vonandi kemur hún næsta kjörtímabili, að frá okkar góðu starfsmönnum að vonandi verður hún þá nýtt til þess að bæta aðeins í. Ég held að þetta séu hvort þetta 160-70 milljónir sem fara núna í endurnýjun gangstétta ári. Frekar auðvelt held ég að tvöfalda þá tölu og þá var hægt að tala átak. En að minnsta kosti þarf að gera átak í þessum málum og að mínu mati það brýnasta verkefnið í málefnum gangandi og hjólandi vegfarenda í borginni. En ég ítreka þakkir mínar mjög gott samstarf í þessum starfshópi sem og í umhverfis- og skipulagsráði á kjörtímabilinu.
Borgarfulltrúinn hefur lokið við mál sitt. Einn borgarfulltrúi óskar eftir því að veita andsvar og það er borgarfulltrúinn Dóra Björt Guðjónsdóttir. Forseti, ég þakka Kjartani Magnússyni borgarfulltrúa fyrir ræðu sína. Það er auðvitað þannig að ástandsmat gangstétta sem að borgarfulltrúinn vísaði til er eitthvað sem á að nýta í þessari vinnu við að bæta viðhaldið eins og er í aðgerðaáætlun og þar er verið að leggja til að auðvitað veita auknu fjármagni í það. Í dag er verið að setja 400 milljónir í göngustígamál og endurnýjun göngustíga og það er verið að leggja til að setja í það 900 milljónir og auka einnig aðeins í umferðaröryggisáætlun þannig að það færi þá samtals milljarður í þessi málefni. Og það er bara engin vanþörf á og við vitum það að viðhaldi hefur verið ábótavant og það þarf að bæta úr því og það er líka verið að leggja til að gera það einmitt markvisst byggt á þessu ástandsmati og að gera skýrt plan til næstu ára viðhaldsáætlunarplan þannig að það sé bara mjög skýrt hvernig á þessu verði tekið. Og það er auðvitað í höndum nýrrar borgarstjórnar að standa með því. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita andsvar og svarar það ekki andsvari. Og þá er næstur að mælskrá borgarfulltrúinn Hjálmar Sveinsson. Forseti, borgarstjórn, mér langaði að koma hér upp og þakka stýrihópnum fyrir flotta vinnu, mikilvæga vinnu og ég vil einkum sérlega þakka borgarfulltrúanum Dóru Björt Guðjónsdóttir fyrir sitt mikilvæga framlag, ekki bara í þessu máli heldur mörgum öðrum mjög mikilvægum málum og hennar skerfur til þess að gera borgina betri fyrir þá sem hér búa, ekki síst börn, er mjög mikilvægur og fyrir það ber að þakka. Hún hefur unnið frábært starf, verið hugsjónarík, hugrökk og kunnað að gera málamiðlanir þegar slíkt er óhjákvæmilegt. Mikil missir af henni hér í borgarstjórn en það er svo sannarlega rétt að gönguvæn borg það er mjög mikilvægt að okkar ágæta borg Reykjavík sé og verði gönguvæn borg. Hún er það hún er það í rauninni ekki alveg hún er ekki nógu gönguvæn, hún er að sumu leyti mjög ógönguvæn og það er eins og kom fram í ágætri framsögu að það hefur verið síðastliðin 50-60 ár öll áhersla á umferðarflæði og þá er ekki verið að því ég sé að það talað flæði gangandi vegfarenda og það er svo gott að nota slík orð að því að flæði hefur hingað til nánast bara verið notað flæði einkabíla. Auðvitað eru margs konar flæði í borginni. Það eru mörg lög og það eru margs konar samgöngumátar og margs konar flæði og sem betur fyrir eru við smám saman að stíga skrefin inn í miklu vistvænni og mannvænni borg með því sem við höfum verið að samþykkja og það var gott að heyra í borgarfulltrúanum Kjartani Magnússyni að því að þetta þarf ekki að fara í flokkadrætti. Þessi löngun okkar að Reykjavík sé vistvæn, mannvæn og fyrir alla muni barnvæn borg. Og raunar minnist ég þess að borgarfulltrúinn sem var hér einu sinni Júlíus Vífill Ingvarsson talaði mitt oft þetta að því að þá voru við dálítið mikið upptekin að því að gera Reykjavík miklu betur í hjólaborg en hún var og hann myndi okkur á að það veri líka mikilvægt að gera hana að góðri borg fyrir gangandi vegfarendur. Það er mjög mikilvægt og ég ætla fyrir utan það hvað allt umhverfið verður einhvern veginn betra, öruggara, skemmtilegra og fallegra
þá líka bara áhugavert að vera gangandi vegfarandi. Af því að þú skynjar umhverfið, götuna, gangstéttina, húsin, fólkið, allt sem í borginni og gerir hana ofta tíðum heillandi. Þú skynjar það svo miklu betur en þegar þú ert búin að loka þig af í málmhylki sem við köllum bíla og ég þekki það sjálfur mér að þá hugsa maður eiginlega eingöngu það að komast sem fyrst frá A til B og en gangandi vegfarandi það einhvern veginn miklu oft miklu eðlilegra að fara smá króka og í allskyns kima, uppgöta sund og göng og torg og garða og allt í einu opaslega skemmtilegt hús, einhverja bakgarða og það eiginlega þetta sem að gerir borgir lífvænlegar og við viljum búa og skapa lífvænlega borg. Þannig að gönguvæn borg grundvallar atriði fyrir slíka borg og það bara frábært og þannig ég bara fagna þessu og þakka fyrir frábæra vinnu. Borgarfulltrúinn hefur lokið við sína ræðu. Einn borgarfulltrúi óskar eftir því að veita andsvar og það borgarfulltrúinn Marta Guðjónsdóttir. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, ég þakka Hjálmari Sveinssyni borgarfulltrúa fyrir hans ræðu. Ég get tekið undir það með honum að auðvitað viljum við öll að borgin okkar sé gönguvæn, en ég hef miklar áhyggjur af umferðaröryggi barna og hef lagt fram fjölmargar tillögur varðandi það á vettvangi borgarstjórnar og í nefndum og ráðum sem hefur verið vísað til og frá eða felldar. Og þar á ég við merkingar á gangbrautum, ég á við að koma upp snjallljósa göngubrautum til þess að tryggja betur öryggi barna á leið til og frá skóla. Ég velti fyrir mér og hvort að borgarfulltrúinn væri til í að svara fyrir það því að nú hefur hann setið í umhverfis- og skipulagsráði mest allan þann tíma sem ræðir þegar ég var að leggja fram þessar tillögur. Hvort að hann telji þetta vera forgangsverkefni, fínt að gera fallegt og huggulegt í kringum sig en öryggið fyrir öllum. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita andsvar og svara þá andsvari borgarfulltrúinn Hjálmar Sveinsson. Já, það svo sannarlega, það orð að sönnu, öryggið fyrir öllu og stefnan gönguvæna borg mjög mikilvægur liður í að gera borgina öruggari. Þannig að það mitt svar og þess vegna þetta fagnaðarefni, þetta skulle vera komið í gegn. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að svara andsvari og veitir þá andsvar öðru sinni borgarfulltrúinn Marta Guðjónsdóttir. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, ég þakka Hjálmari Sveinssyni borgarfulltrúa fyrir svarið og það gleður mig að hann deilir þeirri skoðun með mér að öryggið eigi að vera fyrir öllu, en það ekki nóg að segja það þarf að taka á því og það þarf að fara í framkvæmdir og tryggja þetta umferðaröryggi skólabarna. Nú höfum við allt sumarið framundan áður en að nýtt skólaár hefst og því var ekki vegi að bretta upp ermarnar og tryggja umferðaröryggi skólabarna enn betur. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita andsvar öðru sinni og svara þá andsvar öðru sinni borgarfulltrúinn Hjálmar Sveinsson. Já, þá bendi ég bara á það að börnunum stafar fyrst og fremst hætta af of mikilli og of hraðri bílaumferð í gegnum íbúðahverfin og í gegnum stofnbrautir. Það hættan, það bókstaflega lífshættan og þannig að það náttúrulega númer 1, 2 og 3 og sem betur fer erum við með umferðaröryggisáætlun. Við stefnum að því að verða ein af þeim borgum sem eru hvað öruggastar bara í heimi, hvað varðar umferðaröryggi. Og það hefur náðst mjög mikill árangur til dæmis með tilkomu 30 km hverfa sem alvarlegum slysum á börnum og unglingum hefur síðastliðin 23
20-30 ár fækkað helming og það stórkostlegur árangur. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að svara andsvör öðru sinni og telst þá andsvörum undir þessari ræðu lokið. Ekki hafa fleiri óska eftir því að taka til máls og telst þá umræðu dagskrárliðinn lokið. Og við göngum til atkvæðagreiðslu. Og lagt borist málsmeðferðartillögu að vísa lið 3 á útsendri dagskrá, það stefna áætlun gönguveina borg samanber 20. lið fundargerðar borgarráðs frá 16. apríl fyrir umræðu til síðar umræðu. Og nú vantar fólk í salinn þess að greiða atkvæði. Já, nema það að samþykkja að vísa áfram. Borist hefur málsmeðferðartillaga að vísa lið 3 á útsettu dagskrá áfram til síðar umræðu og ef enginn hreyfir andmælum við því þá telst það samþykkt. Og það engin andmæli. Og þá göngum við til 4. liðar á útsettri dagskrá, það tillaga borgarfulltrúa Framsóknarflokksins fjölskyldumiðstöð og miðstöð virkni og ráðgjafar. Og fyrstur til að taka til máls borgarfulltrúinn Einar Þorsteinsson. Forseti, ágæta borgarstjórn, við leggjum til að borgarstjórn samþykki að ráðast í skipulagsbreytingar á miðstöðum borgarinnar þannig að þeim verði fækkað úr 4 í 2 og eftir standi ein fjölskyldumiðstöð og ein miðstöð virkni og ráðgjafar og þá verði ábyrgð á framkvæmd og rekstri málaflokks eldra fólks færð af miðstöðum inn á skrifstofu málaflokksins á velferðarsviði. Og markmiðið með þessari breytingu að einfalda stjórnskipulag, stytta boðleiðir, auka þjónustu við íbúa inn í hverfum borgarinnar og bæta samþættingu faglegra og fjárhagslegra ákvarðana og fjárhagslega áhrif þessara breytingar um 690 milljónir á ári og geta nýst til þess að bæta þjónustu við Reykvíkinga. Og markmiðið, eins og ég segi, að einfalda stjórnskipulag og stytta boðleiðir, það þýðir að við getum fjölgað ákvörðunum og tryggt markvissari framkvæmd þeirra, að bæta þjónustuna við íbúa og stofnanir og auka sveigjanleikann í þjónustu. Það getum við gert með því að stækka þjónustusteymin þvert á borgina og aukið stöðugleika og sérhæfingu í teymum sem sinna þjónustu við borgarbúa og stofnanir. Við eigum nefnilega frábæran hóp sérfræðinga en þau eru dreifðum í 4 miðstöðvar og við leggjum til að þeir vinni betur saman. Það sem skiptir máli líka að auka samþættingu faglegra og fjárhagslegra ákvarðanar og með því að fagleg og fjárhagslega ákvarðanar taka sér samþætt og einni hendi þá aukast líkurnar á því að ákvarðanir stefnu, skipulag og framkvæmd þjónustunar styðji við fjárhagslega markmið borgarinnar. Markmið tillögunnar að leggja meiri áherslu á þjónustu við börn og barnafjölskyldur á grunni stefnunar sem við fylgjum í dag betri borg fyrir börn og innleiðingu síðan laga farsæld barna. Í fjölskyldumiðstöð verði verkefni á sviði velferðar og skólaþjónustu, keðjan, farsæld barna og ráðgjöf. Og í miðstöð virkni og ráðgjafar starfi þá alþjóðateymið, ráðgjöf, virknihús, vettvangs- og ráðgjafateymið eða vorteymið og önnur félagsþjónusta vegna fjárhagsaðstoðar. Þessi tillaga afsprengi vinnu sem HLH ráðgjöf vann fyrir síðasta meirihluta á árinu 2024 og var ráðist í breytingar á framkvæmd og rekstri málaflokks fatlaðs fólks í kjölfarið og ábyrgðin færð af 4 miðstöðum inn á skrifstofu málaflokksins á velferðarsviði. Og þetta hefur gefið mjög góða raun. Lagt til að ráðist verði í sömu breytingar hvað snertir ábyrgð og framkvæmd rekstri málaflokks eldra fólks þannig að fagleg og rekstrarleg ábyrgð haldist í hendur þar einnig.
Og miðstöðvarnar sem í dag eru 4 eru þjónustu- og rekstrarkjarnar í hverfum borgarinnar, austur, vestur, norður og suður, og hugmyndin er að þær verði lagðar niður í núverandi mynd og í staðinn verði komið þessar 2 miðstöðvar eða þessir þjónustukjarnar sem að hafa þetta megin markmið sem að ég hef lýst, að framkvæma verkefnið Betri borg fyrir börn og hins vegar að veita einstaklingum sem þurfa ráðgjöf og stuðning til virkni góða þjónustu. Nú aðeins fjölskyldumiðstöðina sem fer með málefni sem snúa að börnum og barnafjölskyldum og skóla- og frístundaþjónustu. Þar er veitt þjónusta fyrir bæði börn og barnafjölskyldur og stofnanir sem að þau tilheyra, grunn, leikskóla og frístundastarf. Og þar er þessi samþætting, þar starfar starfsfólk velferðarsviðs og skóla- og frístundasviðs sameiginlega að því að veita samhæfða velferðar- og skólaþjónustu. Tillagan gengur jafnframt út á það að sérfræðingar í málefnum barna séu í auknum mæli í nærumhverfi barna, svo sem í skólastofnum borgarinnar. Samhliða breytingunum er mikilvægt að ráðast í sérstaka rýni á skipulagi og gæði þjónustu innan verkefnisins Betri borg fyrir börn með það að markmiði að styrkja þá mikilvægu þjónustu og draga fram tækifæri til umbóta hvað varðar samþætta þjónustu við börn og barnafjölskyldur og stofnanirnar á grundvelli stefnu Betri borgar fyrir börn og laga farsæld barna. Og svo er það miðstöð virkni og ráðgjafar. Þar starfar starfsfólk velferðarsviðs og miðstöðinni væri þá ætlað að sinna málaflokkum sem að snúa að félagsþjónustu fullorðinna einstaklinga og stjórnendur einingarinnar myndu ásamt sviðsstjóra vinna að endurskipulagningu þjónustunnar verði tillagan samþykkt. Allt er þetta gert til þess að auka gæði og áreiðanleika þjónustunnar og með því að sameina enn betur stjórnunarlega starfsfólk sem að sinnir þjónustu annars vegar við börn og barnafjölskyldur og skóla- og frístundaþjónustu og hins vegar einstaklingar sem þurfa stuðning vegna virkni og ráðgjafar, þá opnast möguleikar á því að auka áreiðanleika og gæði þjónustunar, fjölmennari teymi, sterkari teymi og svo tækifæri til að auka frekari samvinnu, sérhæfingu og umbætur. Verkefnið verður eftir sem áður að tryggja nærþjónustu við íbúa og stofnanir og þrátt fyrir að skipulag og stjórnun verði í 2 einingum í stað 4 þá á framkvæmd þjónustunar að taka mið af þörfum umhverfisins, nær umhverfisins og gera þarf ráð fyrir að staðsetning starfsfólks sem að veitir íbúum þjónustu verði sveigjanleg og í nærumhverfi íbúa eftir því sem að þurfa þykir enda býr Reykjavíkurborg vel að húsnæði víðsvegar borgina. Og nokkur þjónustuteymi starfa nú þegar þvert á borgina og hafa þau verkefni gengið vel. Þar má nefna keðjuna sem að sinnir stuðningsþjónustu fyrir börn og barnafjölskyldur, alþjóðateymið sem að sinnir samræmdi móttöku flóttafólks og þjónustu við fólk sem að hefur sótt alþjóðlega vernd og svo vorteymið sem að veitir fólki sem að fást við heimilisleysi og flókin vanda ýmiss konar vettvangsþjónustu. Nú verði tillögur 2 miðstöðvar í stað 4 miðstöðva samþykktar er einnig lagt til að miðlægar fagskrifstofur sinni bæði faglegu og rekstrarlegu eftirliti með þessari þjónustu. Þannig má tryggja að þessi faglega og rekstrarlega ábyrgð haldist í hendur. Og þetta er tímabær tillaga vegna þess að það eru sífellt færri íbúar sem að heimsækja miðstöðvarnar enda hefur stafræn þjónusta aukist í samræmi við óskir íbúa að efla slíkar lausnir. Nú þegar fer ráðgjöf gjarnan fram í grunn- og leikskólum, öðrum þjónustustofnunum borgarinnar eða jafnvel heima hjá fólki. Tillagan felur í sér að aukin áhersla verði lögð á að starfsfólk miðstöðvanna nýti húsnæði borgarinnar út í hverfunum fyrir ráðgjöf og aðra þjónustu. Við þurfum að vera hreyfanleg og dýnamísk og þannig að við lítum svo á að við séum ekki að draga úr þjónustu út í hverfunum heldur miklu frekar að aukana. Samhliða þessum breytingum er lagt til að unnið verði markvisst að umbótum á stafrænni þjónustu en mikill vöxtur hefur verið á því sviði á undanförnum árum. Eins og ég segi, það er ekkert kerfi fullkomið. Við höfum séð góðan árangur á því að færa þjónustuna nær borgurunum. Síðan hefur margt gerst. Stafrænar lausnir hafa litið dagsins ljós og það er eðlilegt að endurskoða þau kerfi sem við höfum byggt upp. Ég held að þau sem hafa áhyggjur af því að hér sé verið að hverfa frá þessari samþættingu á skóla- og velferðarsviði í þjónustunni við börnin, það er á misskilningi byggt. Einmitt er markmiðið hér að efla
teymin sem að taka á móti þessum málum en þetta sýnin og síðan náttúrulega verkefnið að vinna útfærslu á þessu með starfsfólki og ég hef rætt við starfsfólk borgarinnar út á miðstöðunum og víða í kerfinu og ég finn fyrir áhuga á því að hefja þetta samtal. Svona breytingar eru ekki keyrðar ofanfrá, það þarf að vinna þetta með starfsfólki en við hér í borgarstjórn þurfum hins vegar að hafa sýn, við mótum stefnuna og þessi tillaga því marki brennd og ég vonast til þess að hún fái góðar viðtökur. Takk fyrir. Þá hefur borgarfulltrúinn Einar Þorsteinsson lokið máli sínu og næstur á mælendaskrá borgarfulltrúinn Sanna Magdalena Mörtdóttir. Forseti og borgarstjórn og öll sem að fylgjast með. Sambærileg tillaga var lögð fram 2. desember 2025 við fjárhagsáætlanagerð og þar var hún ekki samþykkt. Nú hefur bæst við lokasetning við gerð tillögunnar en hún efnislega sambærileg þeirri sem áður hefur verið lögð fram og ekki samþykkt og leggja til að þessari tillögu verði vísað frá. Þá hefur borgarfulltrúinn Sanna Magdalena Mörtudóttir lokið máli sínu og Magnea Gná, það sem þið sögðuð Jóhannsdóttir, hefur óskað eftir að veita andsvar. Forseti, ég þakka borgarfulltrúnum fyrir sína ræðu. Ég velti þá fyrir mér hvort að meirihlutinn telji ekki rétt að ræða þetta efnislega. Hérna kemur formaður velferðarráðs og leggur til að tillögunni sé vísa frá án þess að fara efnislega í það hvort það þurfi að ráðast í þessar breytingar og hvaða áhrif þar getur haft mögulega til þess betra eins og við Framsókn teljum að þessar tillögur getur leitt til að við getum eflt þjónustuna, auki gæðin en líka fara betur með almannafé sem skiptir okkur máli til þess að einmitt geta sett auki fjármagn í þá þjónustu sem við viljum veita grunnþjónustuna út á gólfinu. Þannig að ég velti fyrir mér hvers vegna borgarfulltrúinn fer ekki yfir sína afstöðu til málsins, ákveður að leggja fram tillögu frávísun, vissulega var þetta rétt lagt fram með fjárhagsáætlun sem breytingartillaga en hér þetta lagt fram til efnislegrar umræðu. Hvað þykir borgarfulltrúnum tillöguna? Þá hefur borgarfulltrúinn Magnea Gná Jóhannsdóttir lokið að veita andsvar og svarar þá andsvari borgarfulltrúinn Sanna Magdalena Mörtdóttir. Forseti og borgarstjórn, ég tel að í þeim orðum sem komu fram hjá mér áðan, þar sem lagt til að vísa tillögunni frá og það sé ekki áhugi á því að fara í efnislega umræðu að skoða þetta, þar sem það ekki vilji augljóslega fyrir því. Það eru skiptar skoðanir. Mér finnst líklegt að það séu skiptar skoðanir hér í borgarstjórn en persónulega þá finnst mér þessi tillaga ekki góð og mér finnst persónulega ekki gott að það sé lagt til að við séum með færri miðstöðvar sem að íbúar geti leitað til af því að ég þeirrar skoðanir að þetta eigi að vera í nær umhverfi íbúa borgarinnar. Borgarfulltrúinn Sanna Magdalena Mörtdóttir, hefur lokið við að svara andsvari og veitir þá ansvar öðru sinni borgarfulltrúinn Magnea Gná Jóhannsdóttir. Forseti, ég bara þakka borgarfulltrúnum fyrir heiðarlegt svar en ég vil samt árétta það að tillagan snýst ekki það að minnka þjónustu heldur einmitt auka gæðinnar og flytja hana frekar nær fólki og auðvitað það þannig og ég held að við séum flest sammála það að við viljum að þjónustan sé veitt þar sem fólkið til að mynda í skólum þar sem börnin eru að ráðgjafarnir okkar sé að hitta börnin þar sem þau eru og við vitum það að
þjónusta hefur breyst mikið með tilkomi stafrænnar þjónustu og í dag fara færri en þessar miðstöðvar heldur en áður af því að við erum að reyna að minnka pappírsumsóknir en áfram verður svo þessi tillaga gera ekki ráð fyrir því að við séum ekki að þjónusta fólk í hverfunum. Það er ekki lagt upp með að það verða yngir þjónustustaðir eða hægt að taka viðtöl í hverfunum. Það er útfærsluatriði sem á ennþá eftir að finna út úr en tillagan gengur út á það að við séum að samþætta þessa þjónustu sem kemur þá við fjölskyldur og annars vegar fyrir fullorðið fólk þannig að við séum að nýta sérfræðina okkur betur og auka gæðin við þjónustu borgarbúa sem ég tel vera heillaskref fyrir þessa þjónustu en auðvitað er allt útfærslan í samstarfi við fagaðila. Borgarfulltrúinn Magnea Gná Jóhannsdóttir hefur lokið við að veita andsvar öðru sinni, svara þá ansvari öðru sinni. Borgarfulltrúinn Sanna Magdalena Mörtudóttir, nei, hún ætlar ekki að gera það. Já, þá er næst á mælendaskrá borgarfulltrúinn Þórdís Lóa Þórðarsdóttir. Forseti, ágæta borgarstjórn. Mér líst bara nokkuð vel á þessa hugmynd, enda var ég henni sammála leið og ég sá hana fyrst. Hvað er orðin? 2 ár síðan, að loka árs 2024 eða byrjun árs 2025, þegar tillögur HLH lágu fyrir. Og þessar tillögur detta ekki bara úr loftinu, þetta var vel ígrundað og í algjörum forgrunni var nálægð, þjónustu nálægð við íbúa, breyttar forsendur og bara breyttar aðstæður í velferðinni. Og við fórum í þessa þjónustu miðstöðvarvegferð árið 2006, það eru 20 ár síðan. Þá voru margar þjónustu miðstöðvar og á þeim tíma vorum við á allt öðrum stað. Við vorum bara mjög stutt komin á veg yfir tölvuþjónustu, í stafræn þróun í þjónustu var ekki til, þannig að allar umsóknir eða stuðningur eða viðtöl fóru fram í fasteignum Reykjavíkurborgar á svokölluðum hverfamiðstöðum. Þarna var verið að sækja fjárhagsaðstoð, heimaþjónustu, allskyns þjónustu við fatlaða einstaklinga og aldraða og þetta var allt saman grundvallað á símatímum, pappírsumsóknum og komum í hús og allt tók gríðarlega langan tíma. Og þið heyri bara leið og ég tala þetta að það er langur tími síðan þetta var. Í dag erum við allt öðru umhverfi og það kom svo bersýnilega í ljós þegar HLH fór í að greina velferðarsviðið hvaða eru mörg tækifæri sem felast í þróunir sem hefur orðið. Og svo megum við ekki gleyma hvað við lærðum ótrúlega mikið á heimsfaraldrinum, hvernig við á augabragði breyttum þjónustunni. Bæði þjónustan sjálf, þar voru starfsmenn velferðarsviðs, algjörlega til fyrirmyndar, en líka íbúarnir sem aðlögu sig að þessum breyttum aðstæðum. Í dag erum við með allt aðra umgjörð, 20.000 íbúar borgarinnar, 20.000 nýta sér þjónustu velferðarsviðs. Brot af þessu fólki þarf að koma á þjónustumiðstöð. Þess vegna var þessi hugmynd og þessi tillaga þegar hún kom stórgóð og af því að hún hefur það markmið að þétta faglegt starf leiðina á sama tíma og nálægð við borgarbúa er tryggð. Þannig að það er ekki mikið áhættuatriði í þessu annað en bara dettum aðeins upp úr einhverri gamalli íhaldssemi. Þannig að ég vil hvetja meirihlutann til þess að gefa þessu miklu meiri rýni heldur en að segja bara nei, út af borðinu, af hverju, að því bara. Þetta er bara svona svör eins og ég fekk í sveitinni í gamla daga. Þegar mér langaði að gera eitthvað, afi sagði nei og ég sagði af hverju, að því bara. Af því að nei var alltaf fyrsta svarið. En það var hann gamall íhaldsföskur framhússóknar kall. Eða þannig. Ég segi bara svona, það skiptir máli að skoða svona tillögur vel. Það eru gríðarleg tækifæri falin í því að fækka þjónustumiðstöðum. Hér er ekki verið að fækka fagfólki. Hér er ekki niðurskurður á þjónustu. Það er ekki hugmyndin á bak við þetta. Þannig ég hvet meirihlutann til þess að skoða svona tillögur með opnum huga. Það eru ótrúlega mikið tækifæri og við stöndum á þessum skemmtilegu tímamótum. Hér dælast inn stefnur
það er skiljanlegt, pínupirrandi þegar maður er í minnihluta, pínupirrandi, en það dælast hér inn stefnur sem að við samþykjum að því við vitum að það er búið að leggja mikla vinnu í þetta. Hér er skýrsla sem að meirihlutin er búin að grandskoða, ég veit það alveg, því að við erum búin að sjá fullt af tillögum af þessari skýrslu vera samþykktar. Af hverju er ekki nákvæmlega frábær tímamót núna að taka svona ákvörðun? Taka ákvörðun í að fara dýpra í að skoða þetta, því að þetta þarf ekki að vera tilbúið 17. maí, það er enginn að tala um það. Mér finnst þetta frábær tillaga og ég held við ættum að skoða þetta verulega vel. Ég held við getum lagt svo miklu meira í velferðarmálin og ég er með tillögu hérna eftir sem snúa velferðarmálum líka sem tengist því að við hugsum vel um þau, byggjum þau umgjörð sem við viljum að sé til framtíðar. Við bregðumst við hversu dýnamísk þessi þjónusta er, hversu ólík hún er annarri grunnþjónustu sem að borgin er að pródúsera. Þannig að ég styð þessa tillögu heilsugar eins og hefur nú komið hjartnæmt fram í máli borgarfulltrúans enn sem komið er og hvet meirihlutann til þess að vísa þessu ekki frá, kannski bara mögulega frestið málinu og við getum rætt það seinna eða tökum hana fyrir í borgarráði eða ég bara hvet okkur til þess að endurskoða það að sópinni bara svona út af borðinu í einhverju íhaldssemi og segja bara nei, við þurfum ekki að ræða þetta, hún var felld hérna í fjárhagsáætlun. Takk fyrir. Þá hefur borgarfulltrúinn Þórdís Lóa Þórhallsdóttir lokið máli sínu og borgarstjóri hefur óskað eftir að veita ansvars. Já, forseti, ágæta borgarstjórn. Hverfismiðstöðvar voru sannarlega opnaðar upphafi á seinni part síðustu aldar en þær hafa að sjálfsögðu breyst gríðarlega síðan þá. Og þeim hefur fækkað, áherslurnar þær hafa breyst og við skoðun sem kom fram í útgefnum skýrslum sem voru til grundvallar var ákveðið að hafa þær 4. Þetta eru 4 stöðvar sem að sinna mismunandi borgarhlutum. Stöðin sem er til dæmis í austurhlutunum sinnir líka stórum borgarhluta og Kópavogur örlítið stærri reyndar heldur en Kópavogur og það er næst stærsta sveitarfélag landsins. Það sem er mikilvægt við það að halda málunum öllum inn í hverfunum er það að þú getur þurft á margvíslegri þjónustu að halda. Mér langaði bara að fá nefna það að borgarfulltrúinn hér, hvort á honum að spyrja því hvort hann sé meðvitaður um það að vitnað í óútgefna skýrslu sem var afhent fyrri borgarstjóra í drögum og hefur aldrei verið gefin út og þess vegna er ekki hér jafnræði meðal borgarfulltrúa í þessum umræðum því að sannarlega hafa borgarfulltrúar í meirihlutanum ekki haft aðgang að þessum drögum. Þá hefur borgarstjóri lokið við að veita ansvar og svarar þá ansvari borgarfulltrúinn Þórdís Lóa Þórhallsdóttir. Forseti, já, takk fyrir þetta. Auðvitað þessum borgarfulltrúa kunnutum það séu 4 þjónustumiðstöðvar og það var náttúrulega tekin ákvörðun að fækka þeim og auðvitað hefur það breyst. Þetta er í rauninni næsta skref, þessi tillaga. Ég verð að segja það að mér var ekki kunnugt um það og ég er bara pínu hissa á því að þessi skýrsla hafi ekki verið kynnt borgarfulltrúum meirihlutans því og það bara til að vera að leiðrétta mig ef þetta er rangt. Ég veit ekki betur en við séum búin að samþykkja mjög margar ítarlega tillögur í framkvæmd hjá núverandi meirihluta upp úr þessari skýrslu. Og ég man ekki betur en við höfum bara farið með ítarlega gegnum það í borgarráði og það sé bara opinbert og það fór gegn í fundargerðum líka. Þannig að það kemur mér aðeins og óvart ef að fólk hefur ekki lesið þessa skýrslu og þá verður þú bara að leiðrétta mig með það og hvaða tillögur voru við þó eiginlega að samþykkja því að ég veit ekki betur en þær hafa allar grundvallast á þessari skýrslu. Þá hefur borgarfulltrúinn Þórdís Lóa Þórhallsdóttir lokið við að svara ansvari og veitir þá ansvar öðru sinni borgarstjóri. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, mér finnst bara mjög mikilvægt að koma því hér á framfæri
að það er mikilvægt að fólk átti sig á því þegar það er í meirihluta að það er ýmis vinnugögn sem borgarstjóri lætur vinna, sum þeirra eru klárið, önnur ekki. Þetta er eitt af því sem ekki var klárað og því í rauninni mjög ósanngjarnt gagnvart bæði þeim borgarfulltrúum sem eru í minnihluta en líka öðrum borgarfulltrúum sem eru í meirihluta að það sé verið að einhvern veginn vitna í gögn sem eru vinnugögn, ekki útgefin gögn, eru útreikningar sem ekki var búið að fara yfir af Reykjavíkurborg og við lögðum vissulega fram þá skýrslu sem ákveðið var að leggja fram varðandi málefni fatlaðs fólks. Hún var unnin af sömu ráðgjafarskrifstofu en einhver heildarskoðun það þótti ekki taka því og borgarfulltrúarnir sem voru þá í forystu þess meirihluta geta auðvitað líka tekið ábyrgð á því að hafa ekki virt þá skýrslu. Borgarstjóri hefur lokið við að veita ansvar öðru sinni og svara þá ansvari öðru sinni. Borgarfulltrúi Þórdís Lóa Þórhallsdóttir. Forseti, þar sem ég nú í ansvari annað sinn, þá má ég náttúrulega ekki spyrja spurninga, þannig að ég að draga hérna ályktun að í þessu góðu vinnaplaggi sem að var unnið hérna af fyrrum meirihluta sem stór hluti af núverandi meirihluta var í, að það er búið að vinna upp úr þeirri skýrslu fullt af tillögum en ekki allar og þar af leiðandi hefur enginn fengið að sjá skýrsluna. Og ég veit ég má ekki spyrja, þannig að ég bara er að átta mig á þessu. Ég stóð nú bara í þeirri trú að þessi skýrsla hefði verið lesin af öllum og mögulega kannski það fólk sem ekki hefði síðan að væru þá borgarfulltrúar Sjálfstæðisflokksins sem ættu þá að vera brjálaðir í dag. Þá er andsvörum lokið undir þessari ræðu og næstur til þess að veita ansvar er borgarfulltrúinn Magnús Davíð Nordal. Já, forseti, virðulegur borgarfulltrúi Þórdís Lóa Þórhallsdóttir. Já, þetta kannski í fyrsta lagi, það kannski skýrir ýmislegt. Þú nefndir að fyrsta svar hjá afaðinum hefði alltaf verið nei, þannig að þá þurftur að berjast fyrir jáinu og þess vegna ertu nú kannski í stjórnmálum í dag og ert með þessa miklu seglu og dugnað sem að skína af þér. Þannig að þar erum við komið einhverja skýringu á því. En varðandi þessa tillögu sérstaklega, þetta felur auðvitað í sér umfangsmiklar skipulagsbreytingar. Ég held að það sé alveg ljóst, við getum verið sammála það. Finnst borgarfulltrúanum þá kannski að það sé óhentugt eða ekki æskilegt að afgreiða slíka tillögu sem að felur í sér slíkar skipulagsbreytingar og hefur áhrif á fjölda fólks svona rétt fyrir kosningar á síðasta almenna fundinum. Það er nú kannski spurningin. Takk. Þá hefur borgarfulltrúinn Magnús Davíð Nordal lokið við að veita ansvar. Svarar ansvarið þá Þórdís Lóa Þórhallsdóttir. Forseti, já, ég var pínu að kvarta hérna yfir því að hér var stefnur að koma inn á bara færibandi og maður þekkir þannig svo sem alveg á svona tímamótum eins og í lok kjörtímabils. Það sem ég finnst hins vegar með tillögur sem snúa að breytingum og framþróun, ég finnst bara svolítið spennandi að samþykkja kannski þær í skoðun þó að þær, ef maður samþykkir svona tillögu þá er hún að fara í frekari rýni, frekari greiningar, frekari útfærslu sem að mun náttúrulega eðli málsins samkvæmt öll eiga sér stað á næsta kjörtímabili. Og tillagan sem ég er að leggja fram hérna á eftir, hún er í rauninni alveg sama meiði. Það er bara að taka ákvörðun ákveðin skref að halda áfram en ekkert endilega loforð fast í hendi það hvernig nákvæmlega mun líta út til þess að binda ekki hendur komandi borgarfulltrúa. Þá hefur borgarfulltrúinn Þórdís Lóa Þórhallsdóttir lokið við að svara ansvari og veitir þá ansvar öðru sinni borgarfulltrúinn Magnús Davíð Nordal. Já, fórstu virðulegur borgarfulltrúi Þórdís Lóa Þórhallsdóttir. Jú, þetta er svo sem alveg satt og rétt eða eitthvað til í þessu. Varðandi stefnur sem eru afgreiddar svona loka metrunum, þá er það nú svo að þær hafa verið í vinnslu kannski í langan tíma, mánuði, jafnvel ár og svo er þetta svona loka hnykkurinn að klára þær hér til afgreiðslu þannig að það er kannski annars eðlis. En þetta er allavega mitt sjónarhorn að þetta sé kannski svona frekar viðamikil skipulagsbreyting til að afgreiða hér á síðasta almenna fundinum en
eins og við vitum, þá verið þið í Viðreisn í oddastöðu eins og alltaf, þannig að það er bara þið græið þetta, von bráðar. Borgarfulltrúinn Magnús Davíð Nordal hefur lokið við að veita andsvar öðru sinni og svara það ansvari öðru sinni. Borgarfulltrúinn Þórdís Lóa Þórhallsdóttir. Forseti, Viðreisn græjar þetta von bráðar. Það er nýja slagorðið, greinilega. Takk fyrir þetta, borgarfulltrúi Magnús Davíð Nordal. Sko hérna, já, ég er náttúrulega sjálfseg af því að hafa komið hérna á síðustu metrunum 2022 með stefnur, þannig ég þekki það vel. Og ég veit alveg að það þarf að klára þetta, það er búið að taka langan tíma, þannig að þess vegna hef ég nú stutt það. En það er samt, við erum að binda hendur næsta meirihluta og það var náttúrulega það fyrsta sem við fengum síðan í fangið á okkur þegar við síðan hófum nýja borgarstjórn sama árið að korteri seinna, að við værum í rauninni að binda. Með svona verkefni að þá erum við, þá held ég kannski, af því að það er nú kosningabarátta í gangi, að það væri kannski pínu, með leyfi forseta sexy, að taka bara svolítið svona kjarkaðar ákvarðanir og segja já, við erum til í að breyta. Og þess vegna er ég pínu hissa að meirihlutin segir nei, við erum ekki til í að, við ætlum bara að vera íhaldssum og ekki vera til í að skoða það og bara út af borðinu með þetta og ég verð að segja, ég er pínu hissa með það. Þá er andsvörum lokið undir þessari ræðu og næst á mælendaskrá er borgarfulltrúinn Árlaug Eydís Guðmundsdóttir. Virðulegi forseti, ágætu borgarfulltrúar, ég ætla að byrja á því að kvarta undan starfsvinnuaðstöðu hérna er ekki hægt að létta þessa myrkvun því að mér líður eins og ég sé næstum því í fangelsi með þetta myrkratjald fyrir aftan mig en ég kem því hér á framfæri með opinberum hætti. Ég geri fastlega ráð fyrir því að þetta sé með síðustu ræðum sem að ég flyt hér á þessum vettvangi þar sem að ég er á förum en kannski ekki alveg svo síðasta. Eitt af því sem hefur vakið athygli mína í þessu starfi þetta kjörtímabil, ég reyndar hef ekki þessa reynslu sem að borgarfulltrúi Þórdís Lóa Þórhallsdóttir er að lýsa að sem sagt í rauninni að vera að samþykkja stefnur á síðustu stundum. Mér hefur hins vegar þótt að vera ákveðið leikhús fáránleikas að sitja í ráðum undanfarna vikur þar sem við erum að samþykkja stefnur og stefnumótun og við erum að binda hendur bæði næsta meirihluta en við erum líka að búa til útgjaldar liði sem er eins og að gefa og tékka fyrir framtíðina og ég tek sjálf ekki yfirdrátt og myndi aldrei taka yfirdrátt og er algjörlega á móti því að taka yfirdrátt og þess vegna hef ég setið hjá í ráðunum þegar verið er að samþykkja því í sumum tilfellum hefur ekki einu sinni verið aðgerða áætlun. Hér, og það er eitt af því, þá vil ég koma að því næsta skrefi, hér erum við búin að liggja yfir tillögu það hvernig má spara. Fyrir í dag vorum við að samþykkja og þar kom borgarfulltrúi Kristín Jón Ólafsson upp og talaði hversu mikið við varum að spara út frá stafrænu vegferðinni sem er rétt. Stafræna vegferðin hefur gjörbreytt því hvernig þjónusta okkar er við íbúa. Það þýðir að við eigum að taka næsta skref. Við erum bara í allt öðru umhverfi, það er ekki sambærilegt rekstrarumhverfi hvert einasta fyrirtæki og hver einasta skipulagsheild er að fara yfir þjónustu út frá nýjungum í tækni og vil ég þar nefna gervigreind, vil ég þar nefna stafrænar lausnir með öðrum hætti og við höfum svo sannarlega fengið miklu meiri og betri og beinni aðgang við borgarbúa með þessum hætti. Þannig að það fer ekki saman hér hljóð og mynd. Ef að borgarstjórn er ekki tilbúin til að taka tillögu það hvernig megi spara, meira segja starfsfólk. Við vorum byrjuð að íhuga þetta þegar að við vorum í meirihluta og byrjuð að vinna með þetta og mörguleyti voru margir innan stjórnsýsluna sem sáu í þessu kosti. Hér er ekki verið að leggja til að samþykkja og binda hendur og búa til búa til yfirdrátt. Við erum ekki að gera það. Enda erum við sem sagt fólk sem vill leggja áherslu á að auka hagkvæmni borgarbúa, ekki bara þjónustu heldur líka hagkvæmni. Við verðum að bera ábyrgð á skattfé
Við verðum að vera ábyrg í rekstri og það er þannig að hver einasta skipulagsheild þarf ávallt að vera á tánum það hvernig hún gerir rekstrareiningar sínar hagkvæmari. Þess vegna vil ég lýsa því yfir og er sammála oddvita mínum og borgarfulltrúa Einari Þorsteinsinni í það sem kom fram í hans ræðu en líka borgarfulltrúa Þórdísi Lóu Þórhallsdóttur. Við verðum mér finnst það ódýrt að koma upp og segja bara þessi tillaga hefur lögð fyrir áður og við viljum ekki taka hana til og þetta veldur mér vonbrigðum. Það veldur mér vonbrigðum að það sé ekki hægt að íhuga að fara ofan í kerfislegt, ofan í það hvernig við getum aukið hagkvæmni í rekstri. Takk hérlega fyrir. Þá hefur borgarfulltrúin Árelía Eydís Guðmundsdóttir lokið ræðu sinni. Einn hefur óskað eftir andsvari og það er Sanna Magdalena Mörtdóttir. Já, forseti, ég ítreka málefnalega afstöðu mína að mér finnst persónulega þessi tillaga ekki góð þar sem stendur með leyfi forseta lagt til að borgarstjórn samþykkja að ráðast í skipulagsbreytingar á miðstöðvum borgarinnar þannig að þeim verði fækkað úr 4 í 2. Ég myndi segja að það sé ákveðin svona pólitísk afstaða að vilja standa með því að hverfismiðstöðvar séu í hverfum íbúa borgarinnar sem geti þá leitað til eftir stuðningi í sínu nær umhverfi og það persónulega finnst mér mjög mikilvægt. Mér finnst mjög mikilvægt að við séum með staði víða borgina þar sem hægt að sækja sér þekkingu á fjölbreyttum sviðum. Ég hjó sérstaklega eftir að borgarfulltrúin Árelía Eydís Guðmundsdóttir talaði að borgarfulltrúin myndi aldrei taka yfirdrátt. Þannig það í lífi sums fólk sem fátækt sem þarf að taka yfirdrátt, lendir í alls konar ógöngum og þá einmitt kannski leitar það inn á miðstöð borgarinnar eftir stuðningi. Það eru fjölbreyttar þarfir sem leiða til þess að fólk þarf að sækja í stuðning, fá stuðning, þetta getur verið mjög fjölbreytt og ég bara ítreka mína pólitíska afstöðu, mér finnst þetta vond hugmynd. Þá hefur borgarfulltrúin Sanna Magdalena Mörtudóttir lokið við að veita andsvar. Svara þá andsvari borgarfulltrúin Árelía Eydís Guðmundsdóttir. Ég þakka Sönnu Magdalenu fyrir hennar andsvar og ég ber virðingu fyrir því hvað þér finnst. Hins vegar það þannig að þú ert í meirihluta og það eitthvað sem á að fara umræða það að segja ykkar heildarsýn hlýtur að krefjast þess að þið öll séu sammála og gangi í takt. Og þess vegna finnst mér kannski ekki nóg að þér finnist það persónulega. Það verður líka að vera ábyrg fjármálastjórnun á fjármálum skattborgara. Það bara heildarhagsmunir samfélagsins sem liggja undir. Stuðningurinn fer fram meira og minna á netinu í dag. Það ekki þannig að fólk sé að mæta á þjónustumiðstöðvarnar. Fólk vill ekki mæta. Fólk vill fá að geta tekið símtalið eða jafnvel gert þetta í gegnum netið og það reynslan sem við höfum. Þá hefur borgarfulltrúin Árelía Eydís Guðmundsdóttir lokið við að svara andsvari. Veitir þá andsvaran öðru sinni borgarfulltrúin Sanna Magdalena Mörtdóttir. Forseti og borgarstjórn, það satt og rétt að margt fólk vill geta notað rafrænar lausnir að geta treyst á netið og það hentar mjög mörgum. Það líka fólk sem ekki í þeirri stöðu, það fólk sem á ekki tölvu, það fólk sem finnst óþægilegt að nota interneti til þess að afgreiða persónulegar umsóknir. Til þess þurfum við að vera til staðar í nær umhverfi borgarbúa. Ég verð líka að segja að það sérkennilegt að það kallað eftir efnislegri umræðu þessa tillögu. Þegar að borgarfulltrúin sem hér situr kemur fram með hana að þá gagnrýnt að það sé ekki nóg þar sem að það þurfi meiri efnislega umræðu þrátt fyrir þá efnislega umræðu sem að borgarfulltrúin nú að koma með í andsvari. Þá hefur borgarfulltrúin Sanna Magdalena Mörtudóttir lokið við að veita ansvar öðru sinni, svara þá ansvari öðru sinni borgarfulltrúin Árelía Eydís Guðmundsdóttir. Já, ég þakka borgarfulltrúin Sönnu Magdalenu fyrir hennar ansvar. Það hefur nú komið í ljós á Íslandi sko 90 og með minnir þessi næstu 99% sem að á tölvur og sem sagt á netinu eða hefur síma ég held að það sé bara næstu því 100%. Hins vegar það rétt að við þurfum vissulega alltaf að bera hagsmuni þeirra sem hafa það ekki og eiga sem sagt að þurfa á þjónustu að halda. Það ekki verið að tala þjónustu skerðingu, bara leggja áherslu á það. Hér bara verið að tala hvort hægt sé, jafnvel að straumlínulaga og gera betur. Það þarf alltaf að vera að fara yfir alla ferla til að íhuga hvort hægt sé að gera betur.
Varðandi efnislega umræðu, þá þetta nú bara pólitík og við erum greinilega ekki sammála og það líka bara allt í lagi. Stundum verðum við bara að vera sammála og vera ósammála. Það hægt. Borgarfulltrúinn Árela Eydís Guðmundsdóttir hefur svarað andsvari og næst á mælendaskrá þá borgarfulltrúinn vilt þú fara núna? Já, ok, þú veist, og þú ætlar líka að loka. Já. Nei, þannig að það eru fleiri en þú, já, ok. Þá það Magna Gná Jóhannsdóttir. Nei, stopp nú. Ég get ekki skilja hann öðruvísi. Þú ert að biðja tvær. Eftir að biðja bara, já, við vissum það. Ok, yes, ástæðra. Sæði nokkuð nei, ég gerði þetta, jú, það er búin að loka. Já, næsta mælendaskrá þá borgarfulltrúinn Magna Gná Jóhannsdóttir. Afsakaðu þetta. Hann sendi mér tvíræð skilaboð. Það er svona, Forseti, ágæta borgarstjórn, ég þakka fyrir þessa umræðu þó ég hafi kannski óskað sem hún væri aðeins meiri frá meirihlutanum þegar að ræða svona mikilvæg mál eins og hvernig þjónustu við eigum að veita í borginni. Hér lögð fram tillaga skipulagsbreytingu sem felst í því að þjónusta við börn og fjölskyldur færist öll á einn stað, þar sem sérfræðingar í þessum málaflokkum geta unnið betur saman í teymum og við getum þannig nýtt okkar fagfólk sem best í þeim teymum sem þeir ná að mynda. Auðvitað það þannig að við búum í litlu landi, hér ekki sérfræðingar út alla borg sem við getum fengið til starfa á öllum miðstöðum því miður, þótt að ég væri auðvitað til í það að við gætum fjölgað sérfræðingum töluvert og ég held að sé vel tilefni til þess að fjölga ýmsum sérfræðingum á miðstöðum borgarinnar. En hér við að leggja til að börn og fjölskyldur geti leitað á einn stað eftir þjónustu og svo fullorðið fólk á annan stað fyrir þjónustu. Og núna, forseti, held ég sem rangan tíma skráðana því ég á að fá 10 mínútur til fyrsta ræðan mín. Er það fyrsta ræðan? Já. Bara til leiðréttingar. En ég verð að koma einnig upp vegna þess að hér uppi hugmyndur að hér sé verið að draga úr þjónustu. Og þá velti ég fyrir mér hvernig það að draga úr þjónustu að breyta útfærslun á þjónustunni. Hér ekki verið að leggja til að þjónustan sé ekki áfram veitt inn í hverfunum. Hér ekki verið að leggja til að ráðgjafar fara ekki inn í skólana eða jafnvel að það sé einhverjar útibú í hverfunum til þess að taka viðtöl. Og við vitum það í velferðarstefnunni okkar stendur mér skýrt að við eigum að mæta fólki eftir þeirra þörfum. Við eigum að fara til fólks ef þess þarf. Það ekki allir sem að komast í miðstöðvar. Fólk í mismunandi ástandi. Og ráðgjafar okkar fara á heimili fólks, þeir fara á miðstöðvar eða á einhverja kjarna sem einstaklingar eru á í samfélagshúsin og aðra starfsstæði borgarinnar til þess að þjónusta fólk. Og það auðvitað þannig sem við hljótum að vilja að þjónustan sé veitt, að hún sé veitt það sem fólki og svo séum við líka með öfluga stafræna þjónustu fyrir þau sem kjósa þess að nýta stafræna þjónustu. En mér langar líka bara þessu samhengi að benda á, við erum núna með 4 miðstöðvar. Vesturmiðstöð núna komin eða áfara í Borgartúnið sem ansi langt frá Vesturbænum og miðstöðin sem þjónar Kjalarnes upp á Höfða sem ansi langt frá Kjalarnesi. Þannig að þegar við erum að tala nærþjónustu, hvað erum við raunverulega að tala um? Þetta ekki þjónusta í dag sem inn í hverfunum. Fólk, ef það vill mæta miðstöðvar, þá þarf það ofta að fara langa vegalengd til þess að sækja þjónustu. Nema hvað að þessi þjónusta oft, eins og við vitum, veitt það sem fólkið Þannig að það ekki þannig í dag að fólk sé endilega að mæta upp á miðstöð til þess að fara í viðtöl eða sækja þjónustu og það heldur ekki þannig að með því að færa miðstöðnar miðlægt og 2 staði að við séum að loka á sama tíma samfélagshúsum eða öðrum kjörnum eða þjónustu einingum borgarinnar sem vissulega út í hverfinu. Það einingarnar sem þjóna fólki frá dag frá degi, að sinna þessari grunnþjónustu við fólk, teymin og ráðgjafarnir og fagfólkið sem inn á miðstöðunum, það hreyfanlegt og við viljum að það sé hreyfanlegt og öll þessi útfærsla eitthvað sem við þurfum þá að ræða við fagfólki okkar.
En ég veit ekki allan á því samtölu sem ég hef átt við fagfólk og þá hefur komið í ljós að þeir eru jafnvel spenntir fyrir því að vinna saman. Það hefur líka komið í ljós að fólk hefur því miður verið að fá ólíka þjónustu, til dæmis í málaflokki fatlaðra, eftir hvað það býr og eftir hvaða miðstöð það tilheyrir. Og það er ekki boðlegt í einu sveitarfélagi. Það á ekki að vera kapphlaup að flytja í eitthvað annað hverfi vegna þess að þjónusta í öðru hverfi er betur en í hinu. Þannig þetta er auðvitað allt eitthvað sem við þurfum að skoða þegar við þurfum að hanna okkar þjónustueiningar og hvernig við veitum svo þjónustu. Þannig ég hefði viljað fá umræðu þessi málefni á dýpri nótum, að við séum að ræða þessar staðreyndir sem eru raunverulegar, og nú er náttúrulega búið að færa málaflokk fatlaðra miðlægt einmitt til þess að spornast við þessu, en ég hef áhyggjur af fleiri málaflokkum. Er það virkilega þannig að börn í ákveðnu hverfi fái ólíka þjónustu eða út frá því hvað hverfið þau búa í? Því miður held ég að það sé líka raunin. Af því að við erum líka með ólíkt fagfólk á ólíku stöðum, og nú er ég ekki að segja að fagfólki sé ekki að vinna sína bestu vinnu, af því ég treysti fagfólkinu okkar 100%, en það er samt kannski ólíkt verklag á miðstöðunum. Og við þurfum að huga því að það sé ekki ólíkt verklag þegar kemur að þjónustu við börn og barnafjölskyldur eða við fullorðið fólk, að það séu sömu verklag, sams konar biðlistar, þannig að allir fái sömu þjónustu. Þannig að ég hefði viljað fá þessa umræðu kannski aðeins dýpra hérna inn á þennan fund, að því í grunninn snýst þetta allt að veita sömu þjónustu. Við erum eitt sveitarfélag og fólk á að fá sömu þjónustu óháð því hvar það býr, og þjónustan á að vera einmitt miklum frekar inn í hverfunum, þar sem fólkið er, en ekki bara á þessum 4 miðstöðum sem eru dreifðar borgina og eru ekkert nálægt fólki heldur. Magnea Gná Jóhannsdóttir, borgarfulltrúi, hefur lokið máli sínu, og Helgi Ás Grétarsson, borgarfulltrúi, tekur næstu til máls. Forseti, ágæta borgarstjórn. Hér liggur fyrir tillaga borgarfulltrúa Framsóknarflokksins fjölskyldumiðstöð og miðstöð virkni og ráðgjafar, og efnislega gengur tillagan út á að sé ráðist í skipulagsbreytingar á miðstöðum borgarinnar, þannig að þeim verði fækkað úr 4 í 2 og eftir standi 1 fjölskyldumiðstöð og 1 miðstöð virkni og ráðgjafar. Og að þá veri ábyrgð á framkvæmd og rekstri málaflokks eldra fólks færð af miðstöðum og skrifstofu málaflokksins á velferðarsviði, og með þessu á að einfalda stjórnskipulag og stytta boðleiðir, auka þjónustu við íbúa inn í hverfum borgarinnar og bæta samþættingu faglegra og fjárhagslegra ákvarðana. Þannig að mér fikk nú texti tillögunnar að vera allskýr og hver séu markmið þegar haft í huga að ráðgjafastofa kennd við Harald Lindahl HLH, hún skilaði skýrslu á sínum tíma, og hún svona efnislega var að leggja til breytingar í þessa veru, þannig að það ætti að reyna að nýta sem best fjármuni og tryggja gæði þjónustu til handa notendum. Og úr þessari skýrslu frá árinu 2023 þá meðal annars fjallað þjónustusvæði og að þau séu landfræðilega misstór og hafa ólíka þjónustuþyngd. Þannig þjónustusvæði Austurmiðstöðvar sem núna komið upp í Höfða landfræðilega stærst, og þar eru flest heimili fyrir fatlað fólk, 21, á þeim tíma sem að skýrsla HLH var skrifuð. Þjónustusvæði Suðurmiðstöðvar hins vegar landfræðilega minnst, og þar eru fæst heimili fyrir fatlað fólk 7 árið 2023 og hefur fækkað síðan að skýrslan kom út. Þegar ráðgjafarnir fóru í að vega og meta álag á ráðgjafa og með hvaða hætti starfsemin væri skipulögð,
þá töldu þeir að það væri skynsamlegt að sameina ráðgjafahópinn sem starfar á þessum málaflokki undir eina stjórn, þar það gæti leitt til meiri hagkvæmni, mikla yfirfærslu þekkingar og aukin áreiðanleika í þjónustu, þannig að í stað fremur lítilla ráðgjafahópa að þá myndi búa til öflugan 19 ráðgjafa. Nú, þegar verið að vega og meta þessa hluti alla, að þá var hérna með pomp og prakt búnar til 4 þjónustumiðstöðvar rétt fyrir borgarstjórnarkosninguna 2022. Það var pólitískt útspil. Þjónustun átti að vera nær notendanum. Það sem hefur gerst til þess alveg ljóst á þessu kjörtímabili varðandi Vesturmiðstöðina að hún hefur lent í hrakhólum með húsnæði. Það eru ýmsir þættir starfseminnar þar sem voru í erfiðleikum eins og til dæmis heimaþjónusta við aldrað fólk, meðal annars út af því að það var erfitt fyrir starfsfólk að finna bílastæði í Vesturbæ borgarinnar og mikið álag á ráðgjafa og sú þjónusta var sameinuð og farið hérna upp í Efstaleiti. Það sem að kannski kjarni málsins þegar við komum að stjórnun að Reykjavíkurborg almennt séð á að vera með skilvirka og góða þjónustu en sem líka þar sem að kostnaðarvitund við þjónustuna til fyrirmyndar. Og mér skilst að verði þessi tillaga samþykkt þá ætti hún með við fyrirliggjandi gögn að geta sparað alltaf í 700 milljónir króna á ári og geta jafnframt tryggt það að þjónustustigið sé ekki lakara heldur jafnvel betra. Og þess vegna það umhugsunarvert að hér sé verið að færa einhver rök fram og tilbaka hvernig að binda hendur næsta, en það var ekkert mál árið 2022 að búa til 4 þjónustumiðstöðvar og gera það rétt fyrir kosningar. Þá verðum við líka að vera sanngjörn og vega og meta hver hefur verið árangurinn af starfsemi þjónustumiðstöðvana. Að minnstakosti finnst mér mjög sérstakt. Mér finnst það að vera mjög sérstakt að niðurstaðan af starfsemi Vesturmiðstöðvar sé sú að hún sé síðan komin inn í Borgartúnið, þar sem að aðal þjónustustarfsemi borgarinnar Það væri þá rökréttara myndi maður halda að ef að það hægt að reka eina þjónustumiðstöð í Borgartúni fyrir vesturhluta borgarinnar, að það líti líka vera hægt að gera það fyrir norður og það væri hægt að hafa þetta á einum stað. Nú, vegna þess að þetta snýst líka það hversu mikið rými þarf þessi starfsemi. Ef við náum að fækka starfsstöðunum þá erum við að spara húsnæðiskostnað og minnka áhættu við notkun á húsnæðinu. Þetta gerir að verkum að tillagan frá fjárhagslegu sjónarhorni hlýtur að vera þess eðlis að ástæða sér til að taka efnislega afstöðu til hennar og að það sé verið að marka stefnu til framtíðar þar sem þið fari vel með fé skattgreiðanda og í samræmi líka við nákvæma greiningu ráðgjafa HLA á sínum tíma. Mér finnst vera mjög mikilvægt í þessu sambandi að tryggt sé á öllum stigum að þjónustan verði ekki lakari, heldur að hún verði jafn góð og jafnvel betri. Það voru til dæmis ein rökin varðandi að færa eða sameina heimaþjónustuna núna, ég held að örugglega hafi verið í haust, þannig að hún væri á einum stað, þannig að það væri fleiri starfsmenn að sinninni og það væri meiri áhætta dreifð hvert starfsmenn væri að fara, hverju sinni. Þannig að ég get ekki betur séð en að tillaga Framsóknarflokksins hér í dag sé
vel rökstudd, byggð á traustum gögnum og að það sé fyllsta ástæða til þess að taka ákvörðun hér með það að markmiði að tryggja jafnhátt ef ekki hærra þjónustustig en jafnframt að spara fé fyrir borgina og þar af leiðandi búa til forsendur til þess að reksturinn verði öflugri og eftir atvikum síðan þá forsendur þá til þess að lækka útsvar og fasteignagjöld því vegna þess að það er eingöngu með traustum opinberum rekstri sem að forsendur eru hér í Reykjavík til þess að lækka skatta. Fyrst að mínu mati þarf að ná tökum á rekstrinum þannig að hann sé sjálfbær og við þurfum ekki aðstoð frá B-hluta borgarsjóðs til þess að lappa upp á fjárhagsstöðuna á hverjum tíma. Þannig að við séum ekki svona háð lántökum þar sem eru háir vextir. Þess vegna er mjög ánægjulegt að Framsóknarflokkurinn leggja þetta fram hér í dag vegna þess að tillagan sem slík er vísbending að víða í borgarkerfinu er hægt að finna matarholur ef svo má orðið komast í því skyni að tryggja jafn gott þjónustustig og nú er sinnt en að spara pening leið og gera alla starfsemina skilvirkari. Ég fagna því tillögunni og ég fagna umræðunni hér í dag og hvet meirihlutann til þess að vera með opinn huga og taka á þessari tillögu á efnislegum forsendum. Helgi Ás Grétarsson, borgarfulltrúi, við lokið máli sinu. Einn borgarfulltrúi hefur óskað eftir að veita andsvar, Alexandra Briem. Forseti, ég nú ekki kannski mikið sem ég langar að andsvara en ég verð að spyrja borgarfulltrúan Helga Ás Grétarsson, heyrði ég rétt að hann hefði sagt að þjónustumiðstöðvarnar hefði verið settar á legg 2022 rétt fyrir kosningar? Bara, ég vildi bara tjekka hvort mér hafi missist. Alexandra Briem, borgarfulltrúi, við lokið við að veita ansvar, svara það ansvari borgarfulltrúin Helgi Ás Grétarsson. Já, afsakið forseti. Forseti og ágæta borgarstjórn. Það sem ég kannski var fyrst og fremst að vísa til, ég veit að þjónustumiðstöðvarnar eiga sér lengri sögu í Breiðholtinu en þarna rétt fyrir kosninga þá var ákveðið að færa enn meira af starfsemi, svo ég sé aðeins nákvæmari í málflutningi, enn meira af starfsemi skóla- og frístundasviðs og velferðarsviðs inn í hverfin með það sem áður var. Það var fyrst tilraunaverkefni Suðurmiðstöð með minni rétt nokkrum árum á undan og í framhaldi af því var ákveðið að hafa þetta 4 þjónustumiðstöðvar. Hér er verið að leggja til og reyna að vera byggt á hugmyndum HLA og að það sé snúið af þessari stefnumótun. En ég biðst forláts að hafi ég ekki verið nægilega nákvæmur í mínu orðavali varðandi sögu þessa máls. Helgi Ás Grétarsson, borgarfulltrúi, við lokið við að svara ansvari og veit það ansvari öðru sinni borgarfulltrúin Alexandra Briem. Ok, forseti, takk. Gott að fá það á hreint. Það er náttúrulega þjónustumiðstöðvarnar voru náttúrulega til töluvert lengur. Það sem að gerðist 2022 var að það var einmitt ákveðið að færa eitthvað af starfsemi í skóla- og frístundasviðs út á þjónustumiðstöðvarnar til þess að samræma betur og samþætta betur skólaþjónustuna við velferðarþjónustu og í rauninni hafa út í hverfunum umsjón með skólum í hverfinu og skólaþjónustu sem væri veitt þar og reynslan af því hefur verið býsna góð og ég held að það má örugglega eitthvað skoða fyrirkomulagið á því en ég held að við ættum ekki að draga allt aftur inn miðlægt sko. Það var, ég held að það hafi virkilega verið heillatrúgt að færa þetta aðeins nær notendunum og nær krökkunum. Alexandra Briem, borgarfulltrúi, við lokið við að veita ansvari öðru sinni, svara það ansvari. Er það rétt skilið að borgarfulltrúinn Kjartan Magnússon óskaði eftir því að komast á mælendaskrá? Þá tekur til máls borgarfulltrúinn Kjartan Magnússon.
Forseti, góðir borgarfulltrúar, ég vil svona í stuttu máli bara lýsa yfir stuðningi við þessa tillögu. Mér finnst hún lýsa bæði ákveðin hátt frumlegri hugsun og líka bara einbeittan vilja til þess að taka á stjórnum borgarinnar, bæði varðandi fjármálin en líka bara kannski varðandi almenna stjórnun félagslega málaflokksins sem borgin ber ábyrgð á. Nú og ég á svo sem ekki vona að þetta verið samþykkt hér í dag en ég held að þetta sé mjög gott mín vegna mætti samþykkja hana og hún hlýtur að minnsta kosti að vera gott veganesti inn í vinnu sem óhjákvæmilega þarf að eiga sér stað eftir kosningar, þar sem þarf að eiga sér stað alvöru endurskoðun á fjármálum borgarinnar sem í miklum ólestri og margvíslegri þjónustu sem veitt á vegum borgarinnar og ég vil alls ekki segja að það sé allt í ólestri en það margt sem á líka endurskoða og bæta verulega. Nú þessar þjónustu miðstöðvar svokölluðu á velferðarsviði þar eiga sér langa sögu og kannski upphaflega var þessi þjónusta, hún var töluvert miðlæg, hún var veitt á hverjum málaflokkur, þetta greindist í nokkra málaflokka en var svona á einum stað, yfirleitt í borginni. Og yfirleitt voru þetta þó mikilvæg mál, þannig að þegar fólk þurfti að leita til þeirra, þá leta sig ekki, í flestum tilvikum, þá fannst fólk ekki skipta máli þó að færi í bæjarferð, færi kannski úr Breiðholti niður í bæ til þess að leita þjónustu, því að þetta var svo mikilvæg þjónusta fyrir viðkomandi fjölskyldur. Nú, á kjörtímabilinu 2002 til 2006 þá var skipulagi þessara þjónustu algjörlega umturnað. Þá held ég að það hefur gerst í tíð þegar Dagur B. Eggertsson, fyrrverandi borgarstjóri, var formaður, ég held að það hefði heitið stjórnsýslunefndar eða stjórnkerfisnefnd held ég að hún hefði heitið og hún fór í saumana á öllum þessum þáttum og leitaði fyrirmynda á Norðurlöndunum. Og þessi vinna tók langan tíma og þjónustunni var umturnað í kjölfarið en þá heyrði ég strax gagnrýni frá stjórnendum í borgarkerfinu, þeir auðvitað bara hlýddu því þetta var samþykkt í borgarstjórn en þeir bentu mér þó á að þessi nefnd sem hefði umturnað öllu, hún hefði farið og leitað fanga í borgum sem voru miklu stærri og fjölmennari heldur en Reykjavík og þá var farið til nokkra borga og þar voru svo nefndar hverfismiðstöðvar og hverfin voru oft jafn stór og Reykjavík. Þannig að það var kannski, ég held ég hafi heyrt dæmi bara úr 100.000 manna hverfi í Gautaborg sem var þá jafn stór, jafn fjölmenn og Reykjavík og þar var svona þjónustumiðstöð og síðan var þetta módel tekið úr miklu fjölmennari borgum og yfirfært á smáborgina Reykjavík og þetta finnst mér stundum vera lenska, allt og mikið lenska hér í borgarstjórn að við erum svo miklu Íslendingar getur verið svo miklu sveitamenn en okkur langar til að verða Íslendingar við okkur langar til að verða svo miklu heimsborgarar að þá förum við í stórborgir erlendis og förum kannski í London, Paris, New York á okkar ráðstefnur og kynnisferðir Seattle og Portland og flytjum síðan inn aðferðir þaðan þrátt fyrir að þessar aðferðir eigi kannski ekki við í 100.000 manna smáborg þó þar geti átt við í milljón manna stórborg og bara hér í dag var nú bara minnst á Bogota í Kólumbíu sem 8 milljón manna borg og með úthverfum 12 milljónir en mér stundum fundist það þegar maður situr þess að fundi að það alltaf bara London, Paris, Rome, New York og svo spyr ég en af hverju förum við ekki og heimsækjum þessar borgir bara eins og Árósar, Álaborg, Óðinsvé, Björgvin og svo framvegis, Turku, borgir sem svona nær okkur í stærð. Og þá bara stundum svarað, já það bara borgir ekki eins spennandi. Auðvitað viljum við vera heimsborgarar og fara bara að heimsækja einhverjar heimsborgir. En mér fannst þetta, og það var gagn á þessum tíma, þá voru 6 þjónustumiðstöðvar stofnaðir í Reykjavík og í 100.000 manna borg, þannig að þetta rúmlega 100.000 manna borg, þannig að þetta voru kannski 15-20.000 manns að baka hverju þjónustumiðstöð
en víða erlendis voru þetta 100.000 manns, kannski 150.000 manns að baki hverri þjónustumiðstöð. Þannig að það þarf ekki álíka það voru líka ýmsar breytingar gerðar hér á stjórnkerfinu og niðurstaðan var sú að þegar maður skoðar ársreikninga frá þessum árum sem ég gerði nú einhvern tímann, þá sá maður að kostnaður við stjórnkerfi borgarinnar jókst hröðum skrefum á þessum tíma, meðal annars út af þessari þjónustumiðstöðavæðingu. Svo má deila hvort að þjónustan hafi batnað samsvarandi. Ég ekki viss að svo sé og ég held að Reykjavík sé ennþá svo lítil að margir myndu sætta sig við það að þurfi að fara langa leið til að sækja þjónustuna. En hugsunin var samt svo á sínum tíma, ég man vel til því, hugsunin var svo að á röksemdina þetta væri að hafa þjónustumiðstöðvar 6 í borginni, svo að sem flestir hefðu sína þjónustumiðstöð í göngu eða hjólafæri, jafnvel þó að fólk leitaði sjaldan á náðir þessara miðstöða eða fengi hér þjónustu. Þannig að þetta held ég að hafa í huga. Ég hef oft velt því fyrir mér þegar að það hefur kreppt að í fjármálum borgarinnar, þá er talað um fækkun og það hefur átt sér fækkun stað. Þar voru 6, þar eru 4 og nú er talað um 2 og mér sýnist það bara að vera skynsamleg nálgun. Væntanlega verður farið yfir þetta og fundið eitthvað út úr því, en ég held að tillagan sé góð og hún sýnir að tillöguflytjendur þeim er alvara í því og sjá það að hér þurfa að taka til hendi í fjármálum og gera þetta hagkvæmara. Og líka má nefna þessu sambandi að hér var vitnað í HLH-skýrslu. Ég held að mér sýnist það vera einhver besta skýrsla sem hefur verið skrifuð lengi, gerða mjög færum aðilum og þeir fengu allar upplýsingar og það var mjög vandað til þessarar skýrslu. Við höfum kannski ekki legið nógu mikið yfir henni, en þar voru augljós tækifæri gefin kannski til bættrar þjónustu og hagræðingar í borginni og þar kom meðal annars fram að varðandi þjónustu við fatlaða í Reykjavík það væri hlutfallslega hærri kostnaður í Reykjavík heldur en landsmeðaltalið væri. Og maður myndi halda að í þessum rekstri eins og öðrum þar ætti að vera hægt að nýta hagkvæmni stærðarinnar. 100.000 manna, 140.000 manna sveitafélag sem Reykjavíkurborg það ætti svo léttilega að geta verið undir landsmeðaltalinu en samt veitt góða þjónustu. Það er erfitt að trúa öðru. En þarna kemur fram í þessari skýrslu að þetta er hlutfallslega hærri kostnaður í Reykjavík heldur en landsmeðaltalið og bara varðandi NPA þjónustuna, bara varðandi hana, þá var kostnaður per þjónustusamningi í Reykjavík á árinu 2022. Þetta launavísitalan hefur hækkað um 10% frá 2022. En árið 2022 þá var kostnaður per NPA-samningi í Reykjavík 47,6 milljónir króna. 47,6 milljónir króna, en landsmeðaltalið var 38 milljónir króna. Þessar tölur tala svolítið sínu máli. Talan í Reykjavík, kostnaðurinn í Reykjavík er 25% hærri en landsmeðaltalið og það er alveg greinilegt að Reykjavíkurborg er þarna virkilega að hífa upp landsmeðaltalið. Ég sá ekki í skýrslunni, ég hefði það verið fróðlegt að vita það, að skoða kostnað við landsmeðaltalið mínus Reykjavík, því að Reykjavíkurborg er svo stór þáttur í þessu. Ég veit ekki þá tölu og ég veit ekki einu sinni hvort mér langar til að vita hana, sem sagt kostnaður í Reykjavík og landsmeðaltalið mínus Reykjavík. En bara þessar tölur, 25% hærri tali í Reykjavík, með þessa þjónustu segir ákveðna sögu, það hlýtur að taka verið til hagræðingar, en svo veit ég það líka að það er mjög erfitt að tala um hagræðingu, fjalla mikið um hagræðingu á velferðarsviði, án þess að vera sakaður um eitthvað annarlega kenndir í garð þess fólk sem þarf að nota þjónustu velferðarsviðs, þannig að maður þurfa að fara varlega í það og öll viljum við þessu fólki auðvitað allt besta og að Reykjavíkurborg veiti góða þjónustu. En skýrsla HLH, hún opnaði, hún var mjög upplýsandi að þessu leyti geti sagt og hlýtur að sýna okkur að það er hægt að hagra þarna eins og annar staðar og ég geti alveg trúað að þessi tillaga sem við ræðum hér í dag, hún geti verið mjög góð byrjun á slíkri vinnu. Þakka fyrir góða tillögu.
Kjartan Magnússon, borgarfulltrúi, við lokið máli sínu. 2 borgarfulltrúar hafa óskað eftir að veita andsvar og veitir andsvar borgarstjórinn Heiða Björg Hilmisdóttir. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, mér langaði að upplýsa borgarfulltrúan það að í Gautaborg eru 11 þjónustumiðstöðvar, og fólki í Gautaborg er svona sirka 3 sinnum fleiri heldur en hér, þannig að það er mjög góður taktur í því, svipað margir á baku hverja þjónustumiðstöð. Mér langaði að spyrja borgarfulltrúan hvort hann væri meðvitaður að þetta eru vinnustæðar fólks, það kemur á mótnana og síðan keyra það út á þar sem þau eru að veita þjónustuna, síðan koma þau tilbaka. Hvort að einhverja greiningar á auknu umferð, hvort hann hefði tekið það inn í reikningin ef það væri verið að safna fólki saman á eitt stað í borginni. Mér langaði líka að benda borgarfulltrúanum á að það er hægt að nálgast öll svona landsmeðaltöl og kostnað við velferðarþjónustu inn á VF sambandsins og það er hægt að sjá að það er einmitt margt sem að Reykjavíkurborg hefur tekið að sér sem að önnur sveitarfélög hafa ekki gert, skýrir stóran hluta af því að Reykjavíkurborg er hlutfallslega með hærri kostnaði í velferðarþjónustu heldur en önnur sveitarfélög. Heiða Björg Hilmisdóttir, borgarstjóri, við lokið við að veita andsvar, svara það ansvari borgarfulltrúan Kjartan Magnússon. Já, forseti, góðir borgarfulltrúar, samkvæmt netinu eru 600.000 íbúar í Gautaborg og ef því skiptir á 11 þjónustumiðstöðvar, það geti verið í kringum 50.000, það geti þá passað út frá þeirra reynslu að við ættum að hafa 2 miðstöðvar í Reykjavík en ekki 4, bara svona með mjög einföldum útreikningi. En ég man samt vel eftir á sínum tíma að það voru yfirmenn hjá borginni sem stjórnendur sem settu spurningamerki við þessa breytingu og nefndu mér dæmi hverfi, að minnsta kosti eitt hverfi erlendis sem voru 100.000 manns eina miðstöð, en ég man ekki alveg hvaða borg það var. En hans þakka fyrir góðar ábendingar, við auðvitað þurfum að nota gögn í þessari vinnu og ég skoða nú reglulega árbók sveitarfélaga, það sem mjög góðar upplýsingar og það er bara ekki síst varðandi stjórnsýslukostnað og bara varðandi okkur borgarfulltrúarna sem eru með 31 með varaborgarfulltrúum með fullum launum, það er hægt að hagræða ef vilji fyrir hendi. Kjartan Magnússon, borgarfulltrúi, við lokið við að svara ansvari og veiti það ansvar öðru sinni Heiða Björg Hilmisdóttir, borgarstjóri. Já, forseti, ágætu borgarfulltrúar, það er bara fínt að eiga þessi skoðanaskipti hér. Það er vissulega engin umferðargreining sem hefur átt sér stað varðandi það. Við förum að hópa fólki saman, miðlægt í borginni til þess að keyra hér enda á milli yfir daginn. Fólk þyrfti þá að koma á miðlæga stöð á morgnana og síðan keyra aftur út og síðan keyra tilbaka. Ég held að það þyrfti að gera áður en svona væri farið. Ástæðan fyrir því að það er þjónustumiðstöð í Breiðholti er vegna sérstöðu hverfisins, þannig ég upplýsi líka það var ekki vegna íbúafjölda, heldur vegna þess að sérstæða hverfis er þannig að það þótti mikilvægt. Það er hins vegar eitthvað sem var það eina sem kom til álita. Á öðru leyti kom ekki til álita að hafa færra fólk á bakvið og ástæðan fyrir því að við erum með öll málin og öllum þjónustumiðstöðum er að fjölskyldur eru alls konar. Það er einn gamall og það er einhver fatlaður og það er einhver sem þarf barnaverndarþjónustu eða einhver sem þarf, kannski ekki barnaverndarþjónustu, skólaþjónustu. Það er einhver sem þarf og þetta er oft í sömu fjölskyldu og fólk þurfi ekki að fara á milli margra staða. Það þótti okkur kostur og við erum ekki tilbúin frekar nú heldur en í desember að breyta þeirri afstöðu okkar. Heiða Björg Hilmisdóttir, borgarstjóri, hefur lokið við að veita ansvar öðru sinni og svara það ansvar öðru sinni Kjartan Magnússon, borgarfulltrúi. Forseti, góðir borgarfulltrúar, ég bara þakka fyrir þessar ábendingar borgarstjóra, örugglega eitthvað til í þeim og auðvitað margt sem þarf að skoða þegar við ákváðum fjölda vinnustöða sem er að þjóna allri borgin og allt það og ég hef ekki skoðað þetta umframódel að það mætti sjálfsögðu skoða þessi mál með tilliti til slíks umferðar líkans og sjálfsagt að gera það ef þessi tillaga nær eitthvað lengra. En þrátt fyrir allt þá er þetta smáborg og ég er viss að margir sem vinna í þjónustumiðstöðinni í Breiðholti, þeir ágætu stöð, þeir geta búið allt annars staðar á höfuðborgarsvæðinu, kannski í Vesturbænum, kannski á Kjalarnesi. Þannig að það er ekki trygging fyrir því að eftir því sem við höfum fleiri vinnustaði þá minnki umferðin í réttu hlutfalli. Kjartan Magnússon, borgarfulltrúi, hefur lokið við að svara ansvar öðru sinni og veiti þá ansvar Magnús Davíð Nordal, borgarfulltrúi. Já, forseti, virðulegur borgarfulltrúi Kjartan Magnússon, takk fyrir þessa fínu ræðu.
velti aðeins fyrir mér, sko, þarna er einhver ákveðin staðreind, þar að segja að sé að ræða hlutfallslega hærri kostnaði Reykjavík en í öðrum sveitarfélögum á landinu, svona þegar kemur að félagslegri þjónustu, að sko, hvernig skýrum við það? Hvernig reynum við einhvern veginn að finna út úr því af hverju þetta er svona? Þín kenning, ef ég skildi þið rétt, er svo að Reykjavíkurborg ætti í rauninni bara geta gert betur. Hér séum við með stærsta sveitarfélagið sem ætti að geta náð fram meiri hagkvæmni umfram önnur sveitarfélög. Þannig að í rauninni væri eftir atvikum heimatilbúið vandamál og menn getur gert betur. Önnur skýring sem að mig langaði nú bara að varpa fram og sem að væri kannski ágætt að fá þá afstöðu borgarfulltrúans til er þetta svo að Reykjavíkurborg, og það höfum við nú lesið og oft rætt að veita félagslega þjónustu sem að mörgu leyti töluvert betri en annars staðar á landinu. Ég klára þetta þá bara á eftir. Magnús Davíð Norðdahl, borgarfulltrúi, við lokið að veita ansvar og svara þá ansvari Kjartan Magnússon, borgarfulltrúi. Forseti, góði borgarfulltrúar, ég þakka Magnúsi Davíð Norðdahl, borgarfulltrúa, fyrir hans innlegg og ég er bara sammála honum það held ég að við hefum bara að skoða öll þessi mál með opnum og fordómalausum hætti. Það er alltaf hætta á þegar við viljum endurskoða kerfið og ná hagræðingu og ná árangri eins og framsóknir hér að leggja til. Þá er alltaf hætta á að kerfið verji sig og ég hef örugglega gert sekur það eitthvað tíma þegar ég hef sjálfur verið formaður nefndar eitthvað svoleiðis að mín fyrsta hugsun þegar eitthvað gagnrýnir er að verja kerfið. En aðalatriði bara, ég vissum að við getum náð meiri árangri í rekstri. Það þarf ekki að vera þannig að borgin taki 20 milljarða króna láni árlega til þess að fjármagna sjálfa sig. Við hljótum að geta gert þetta betur og ég hef stundum flutt tillögu það að fækka hér borgarfulltrúum. Hún hefur ekki náð fram að ganga eða skora Alþingi að leyfa okkur að gera það. Svo fórum við í kynnisferð til Seattle og Portland og í Seattle þetta eru báðar milljón á borgir og í Seattle voru 9 borgarfulltrúar og á fullum launum og í Portland voru þeir 11. Nýbúnir að fjölga þeim og sérst aldrei hafa lent í annarri vitleysu. Þannig að svona dæmi sýna okkur að það er þetta hærra. Kjartan Magnússon, borgarfulltrúi, við lokið við að svara ansvari og veita ansvar öðru sinni, borgarfulltrúi Magnús Davíð Norðdahl. Forseti, virðulegur borgarfulltrúi Kjartan Magnússon, þannig að ég kannski klárið það sem ég var að ræða hér áðan er að hin skýringin væri þá þessi að hér væri þá þjónustan eftir atvikum betri. Það eru margir sem flytja til borgarinnar gagngert vegna þess að hér er félagsleg þjónusta betri. Við til dæmis, að því ég best veit, erum eina sveitarfélag á landinu sem að rekum gistiskýli. Þannig að það kann að vera önnur skýring á því af hverju þetta er dýrara hér en annars staðar. Að við séum einfaldlega að veita betri þjónustu. Sko matur sem þú kaupir er hlutfallslega dýrari á Hótel Holti en á Bæjarins Bestu, en þetta þá fer eftir hvað þú ert að bera saman. Þannig að mér finnst rétt einhvern veginn að halda þessu til haga að Reykjavíkurborg hefur í rauninni dregið velferðarvagninn. Við náttúrulega sjáum þá á ýmsum sviðum, til dæmis hvað varðar uppbyggingu félagslegs húsnæðis. Við erum með 22 íbúðir félagslegar á hverja 1000 íbúa. Garðabær er með 2, Kópavogur er með 12. Þannig að við höfum svona leitt þennan velferðarvagn samfélagsins. Og það er kannski eðlilegra að það sé þá bara dýrara. Það er allavega önnur tæk skýring. Magnús Davíð Norðdahl, borgarfulltrúi, við lokið við að veita ansvar öðru sinni og svara þá ansvar öðru sinni borgarfulltrúin Kjartan Magnússon. Forseti, góði borgarfulltrúar, já, ég get bara vel trúa því að skýringar Magnúsar Davíðs Norðdahls eigi við bara ýmis rök að styðjast. Þegar maður skoðar tölfræðina þá eru alltaf einhverja breytur í henni sem maður átti að sig ekki á fyrir að bara rýna þetta ofan í kjölinn og ég held að það geti bara vel átt við þegar maður ber saman velferðarþjónustu Reykjavíkurborgar og annarra sveitarfélaga. En að því ég tók bara svona dæmi NPA-þjónustuna hérna áðan, þá held ég að ég muni það rétt úr þessar HL-skýrslu og þar var ekki tekin afstæða til þessi sjálfur sér hvað Reykjavíkurborg var að draga þungan velferðarvagn miðað við sveitarfélög, heldur var bara tekin kostnaður per samning. En ég viðurkenni það alveg, það getur vel verið að við lögum til okkar fólk og síðan þess vegna við dýrara velferðarkerfi, en þarna erum við beinlínis að tala einingaverðið sem ætti að einhverju leyti að vera sambærilegt á milli sveitarfélaga. Kjartan Magnússon, borgarfulltrúi, við lokið við að svara ansvar öðru sinni og telst á ansvörum lokið undir þessari ræðu og tekur til máls borgarfulltrúin Einar Þorsteinsson. Forseti, ágæta borgarstjórn, hún lífnaði nú aðeins við umræðan hér og ber að þakka það. Ég geri þó ráð fyrir því að þessari tillögu verið vísað frá
eins og málsmeðferðartillaga borgarfulltrúans Önnu Magdalenu Mörtudóttur gerir ráð fyrir. En það er fínt að ræða þetta aðeins. Sko það er ekkert kerfi fullkomið og það kerfi sem við erum að leggja til hér er alveg örugglega ekki fullkomið. En það er ekkert endanlegt í stjórnsýslu. Við þurfum alltaf að vera að skoða og rýna og læra af því sem við erum að gera. Við erum bæði með dreifstýrða og miðstýrða borg og svo áhersla að færa þjónustuna út í hverfin var held ég mjög skynsamleg, færa hana nær íbúanum, gera hana aðgengilega, en við færðum líka reksturinn út í hverfin og það gaf góða raun þegar við tókum tilbaka reksturinn og miðlægt á málaflokki fatlaðs fólks. Það hefur strax borið ávöxt og hefur leitt í ljós að við vorum í grunninn að taka mismunandi ákvarðanir eftir því hvar fólk bjó í borginni. Og það er ekki gott. Þannig að samræming eða það að taka reksturinn og stjórnun á þessum málaflokki miðlægt, það bætti þjónustuna við fatlað fólk og gaf okkur skýrari yfirsýn yfir málaflokkin. Þannig að það er alltaf hægt að gera betur. Þessi tillaga er upp úr skýrslu HLH eins og hér kemur fram. En hún rataði hins vegar ekki í endanlega útgáfu skýrslunar sem að kjörnir fulltrúar hafa fengið að sjá vegna þess að það var ágreiningur tillöguna. Samfylking var mótfallin og þess vegna rataði þetta ekki endanlega í tillögugerð. Ég þakka bara fyrir stuðningin við þessa tillögu frá minnihlutanum. Ég held að svona núna í þessari kosningabaráttu þá stundum verið að tala það að það þurfi að horfa inn á við, fækka millistjórnindum og yfirbyggingu og reyna svona setja fjármunina frekar í beina þjónustu við íbúa og ég held að við séum öll sammála það. Þetta eru svona frasar sem koma reglulega fram í umræðunni en það er sjaldan sem að við erum með beinharðar tillögur það. En hér er ein slík tillaga og það er þá bara ágætt að fá það fram hverjir eru raunverulega til í að ráðast í það verkefni að breyta kerfinu til þess að geta skapa svigrúm til þess að bæta þjónustu við íbúana. Ég sá það að Samfylkingin er með nýtt slagorð breyttar áherslur sömu markmið. Þetta kerfi sem við búum við hér núna er kerfi sem að Samfylkingin hefur byggt upp. Margt af því hefur gengið vel en það er tímabært að endurskoða það og ég hvetur til þess að horfa til þessarar breyttu áherslna að þetta sé hluti af því að horfa á kerfið, grípa til skynsamlegra breytinga á því að þetta er í þágu þjónustunar. Þetta er í þágu þeirra markmiða sem að borgin hefur samþætta þjónustu við börn og barnafjölskyldur og ég stend með þessari tillögu, ég held hún sé mjög góð en hún er ekki full útfærð, hún krefst samvinnu við starfsfólk en vonandi getum við tekið boltan aftur upp á næsta kjörtímabili þótt ég hefði nú viljað að hún fengi kannski aðeins öðruvísi meðferð hér í dag. Einar Þorsteinsson, borgarfulltrúi við lokið máli sínu, borgarstjóri Heiðbjörg Hilmisdóttir hefur óskað eftir að gera stutta athugasemd. Já, forseti og ágæti borgarstjórn, ég þakka fyrir það að fá að gera það. Mér langar að vekja athygli á því að skýrsla sem unnin var að HLH málefni fatlaðs fólks var lögð fram í borgar á 24. júlí, dagsett 22. júlí, þar sem að tillaga meirihluta flokkana var sú, eða tillaga borgarstjóra að fara í ákveðnar breytingar á málaflokki fatlaðs fólks á grundvelli þeirra vinnu. Það er rétt að Sjálfstæðisflokkurinn eða Framsóknarflokkurinn studdi þá tillögu en Sjálfstæðisflokkurinn reyndar sat hjá. Hins vegar borgarfulltrúinn ítrekað að vitna í skýrslu sem ekki hefur verið gefin út og það er alvarlegt og ég mun gera athugasemdir við það.
Ég vil líka árétta það að það hefur engin úttekt verið gerð á því hvort að þessar ákvarðanir sem við tókum í júlí á síðasta ári hafi skilað góðum árangri. Og það er eðlilegt að bíða eftir úttekt á því áður en við höldum áfram og gerum meira. En við vorum flest sammála um þetta, allavega meirihlutaflokkarnir og Framsókn, og við höldum áfram, en ég bið ykkur að vera ekki að vitna í óútgefið efni, því að það er ekki gott þegar sumir borgarfulltrúar og aðrir ekki hafa fengið aðgang að því. Heiða Björg Hilmarsdóttir, borgarstjóri, hefur lokið við að gera stutta athugasemd. Ekki óskar borgarfulltrúinn Einar Þorsteinsson eftir að gera stutta athugasemd. Forseti, ég held reyndar að þetta væri andsvar. Forseti kynnti það þannig inn ef ég heyrði rétt. Nei, það var athugasemd. Já, mér finnst bara eðlilegt að setja fram þessa tillögu. Ég tala út frá henni, það er hún sem við erum að leggja hérna fram, og orð mín það að sú aðgerð að taka miðlægt inn rekstur málaflokks fatlaðs fólks. Ég heyri ekki annað en á starfsfólki að það hafi gefið góða raun og er að vísa til þess. Og mér finnst það ekki alvarlegt að ræða þá vinnu sem við staðið yfir á þessu kjörtímabili. Ég skammast mér ekkert fyrir það. En ástæðan fyrir því að þetta rataði ekki inn í skýrsluna var vegna þess að Samfylkingin var á móti því. Einar Þorsteinsson, borgarfulltrúi, hefur lokið við að gera stutta athugasemd. Heiða Björg Hilmarsdóttir, borgarstjóri, hefur óskað eftir að gera stutta athugasemd. Þakka þér aftur, forseti. Það að vitna í óútgefna skýrslu er eitt. Það að vitna í samtöl innan úr samvinnu. Nú finnst mér bara mikilvægt að þeir borgarfulltrúar sem hér eru og verða næsta kjörtímabili átti sig á því að í meirihlutastarfi þá á maður mörg samtöl, en maður ætlast ekki til þess að þau séu sögð í fjölmiðlum eða í borgarstjórn. Hver var á móti hverju? Það sem er á hreinu er að borgarstjórinn Einar Þorsteinsson kláraði ekki þessa vinnu. Þessi skýrsla var aldrei gefin út og það er ekki heimilt að vitna í skýrslur sem ekki hafa verið gefnar út. Og það er ekki heldur heimilt að vitna bara í orð einhvers starfsmanns, og ég get alveg sagt ykkur það að það eru margir starfsmenn á þjónustumiðstöðvum borgarinnar sem líst ekkert á þessar tillögur og munu skoða hvernig fólk talaði hér í dag þegar þeir eru að ákveða hvernig þeir kjósa. Heiða Björg Hilmarsdóttir, borgarstjóri, hefur lokið við að gera stutta athugasemd. Forseti er að meta hvort það sé tilefni til þess að setja borgarfulltrúann á mælendaskrá. Þar sem stuttar athugasemdir snúast að því að gera athugasemd við fundarsköp eða til þess að bera af sér sakir, er borgarfulltrúann óskað eftir að gera stutta athugasemd við Einar Þorsteinsson, borgarfulltrúi, gerir stutta athugasemd við fundarsköp. Forseti, ég vil bara benda forseta á það sem að borgarstjóri var að gagnrýna mig fyrir hér að vitna í orð starfsmanna. Hún gerðist sek það nákvæmlega sama og vitna í samtöl sín við starfsmenn, einhverja ótiltekinna starfsmanna á miðstöðunum, og þannig að ég bara vildi benda á það. Einar Þorsteinsson, borgarfulltrúi, hefur lokið við að gera stutta athugasemd. Þá hafa ekki fleiri óskað eftir að taka til máls undir þessum lið og er þá gengið til atkvæðagreiðslu. Óskað er eftir að borgarfulltrúar séu viðstaddir í salnum. Er þá gengið til atkvæðagreiðslu dagskrárlið númer 4 til að borgarfulltrúar Framsóknarflokksins fjölskyldumiðstöð og miðstöð virkni og ráðgjafar borist hefur málsmeðferðartillaga að vísa tillögunni frá þeir borgarfulltrúar sem samþykkja slíkt. Þeir sem á móti kunna vera.
samþykkt að vísa tillögunni frá með 12 atkvæðum borgarfulltrúa samstarfsflokkanna gegn atkvæðum borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins, óháðra Viðreisnar og Framsóknarflokksins. Er þá gengið til 5. liðar á útsendri dagskrá sem er tillaga borgarfulltrúa Viðreisnar fjárhagslegt velferðarlíkan og tekur til máls borgarfulltrúin Þórdís Lóa Þórhallsdóttir. Forseti, góða borgarstjórn. Við í Viðreisn komum ekki hér á síðasta almenna borgarstjórnarfundi með loforð ýmislegt. Ég ætla að leyfa þeim sem eru í kosningabaráttunni að stúsast í því. Ég kem hins vegar hér með eitt af þessum málum sem hafa verið mér mikið hjartans mál, svona í borgarrekstrinum, ef ég fæ að ræða þau mál. Og það er að við búum þjónustun okkar eðlilegan og heilbrigðan og svona rekstra umgjörð. Og mér langar aðeins að fara í velferðarmálin. Þessi mál eru síbreytileg og við erum búin að vera að ræða þau aðeins hér á síðustu mínútum. Velferðarmálin í rauninni á stöðugri hreyfingu í takt við samfélagið og í takt við tíðarandann. Og við erum búin að fara í gegnum söguna. Við vorum enda við að ræða hérna þjónustumiðstöðvar og bara því að það voru hérna ansvar það hvenær þær hafa verið stofnar, þær voru stofnar 2006. Það bara er ósköp eðlilegt að við bara vitum það. Það var fyrsta skrifið, þannig að það eru 20 ár síðan. En á undanförnum árum hafa verið gríðarlega hraðar breytingar og sem hefur bara haft bein áhrif á velferðarþjónustu borgarinnar. Ég ætla að fara aðeins tilbaka. Við sáum það í heimsfaraldrinum, hvað velferðarmálin eru mikilvæg og við sáum líka þann mannauð sem að velferðarsviðið okkar hefur. Fólk sem var tilbúið og bara vakandi yfir öllum þörfum. Ég veit ekki hvað voru margar reglugerðir en það voru stöðugir neyðarfundir og þetta fólk sem vann þarna út á sviðinu stóð sig gríðarlega vel. Og ég held að fáir gera sér grein fyrir því hvað velferðarmálin er í raun flókin þjónusta. Ok, svo er heimsfaraldur í lokið og við dettum öll aftur í okkar vinnu og hvað gerist þá? Jú, það er stríð í Evrópu og auknir fólksflutningar hafa breytt samsetningu notendahóps þjónustunar okkar. Þetta gerist á örskumum tíma. Allt í einu bætast við ekki bara nokkur hundruð, heldur nokkur þúsund nýir notendur. Og það þarf að mæta þessum þörfum. Og á sama tíma erum við líka að takast á við annars konar breytingar sem við höfum séð í barnaverndinni undanfarin ár og ítrekað samþykkt auka fjárveitingar fyrir barnavernd á undanförnum mánuðum og árum. Þetta er veruleikinn í velferðarþjónustu í dag og þetta er veruleikinn alla daga. Þessi veruleiki kallar á fjárhagslegt umhverfi málaflokksins að það þróist með þjónustunni. Við erum með frábært fagfólk eins og ég hef sagt og við erum með frábært velferðarsvið sem er að gera þessa þjónustu alla daga. Við getum þrætt hér það hvort það á að vera á þjónustumiðstöðum, hvernig það fer fram, hversu margir koma og hversu margir fara. Það breytir samt ekki þeirri staðreynd að við erum að veita velferðarþjónustu alla daga. Við borgarfulltrúar, við fáum reglulega góðar og gagnsæjar upplýsingar velferðarsviðið í gegnum mælaborð velferðarþjónustu. Við getum fylgst með, ég opnaði það bara hérna áðan, við getum alveg fylgst með hvernig þessi þjónusta er að þróast, hvað er að aukast, hvað er að minnka og svo framvegis. Þannig að við erum með alveg gríðarlega góðan gagnagrunn sem við getum alltaf leitað í. Og þetta er ekki alveg sjálfgefið. Þetta er partur af þessari þróun sem við höfum verið að leggja áherslu á undanfarin ár. En það sem við erum hins vegar ekki með er einhvers konar fjárhagslegt líkan sem stillir af hvaða fjármagn við viljum setja í velferðarmálin á hverjum tíma. Og við stóðum frammi hérna, meira og minna þetta fólk sem hér situr í borgarstjórn í dag, við stóðum frammi fyrir því fyrir nokkrum misserum síðan og nokkrum árum síðan að grunnskólar borgarinnar fóru sífellt fram úr fjárheimildum, að leikskólar borgarinnar fóru sífellt
fram úr fjárhagsheimildum. Og hvað gerðum við? Jú, við innleiddum, og það tók tíma, við innleiddum ný fjárhagslíkön fyrst fyrir grunnskóla og síðar fyrir leikskóla. Og við erum alvön þessu í þessu mennta- og leikskóla umhverfi. Við erum alvön því að ef börnum fjölgar og skólum fjölgar, þá hefur það strax áhrif á fjárhagsáætlun sviðsins. Þá fylgir fjármagni með, það er ákveðin svona kerfisbundin nálgun sem skapar þá ákveðið jafnræði og fyrirsjáanleika. Líkanið stillti síðan þessar breytur allar af og ég veit að þetta er kannski svolítið verkfræðilega tæknilegt, en þetta skiptir samt sem áður alveg gríðarlegu máli. Bæði þessi líkön sem að í dag eru kölluð Edda og Snorri, þetta er það sem að kallaði með leyfi forseta win-win. Hverjir vinna í þessu? Jú, stjórnendur sem alla daga horfa á líkanið og fylgjast með því það af því að það stillir þau af það að vera innan fjárheimilda, en það er líka vinn fyrir okkur sem erum í pólitíkinni, af því að það sem hefur gerst er það að skólarnir, leikskólarnir og grunnskólarnir okkar vita nákvæmlega hvernig svo umgjörður sem þau hafa og fara síður fram úr. Og við settum hér í þessum sal bara verulega góðar leikreglur í kringum það hvernig við höldum og hvert viðbragði verður ef að grunnskólar eða leikskólar fara fram úr heimildum sínum sem líkanið sem er gagnsætt og fínt og er staðreitt segir að viðkomandi skólar eigi að fá. Og mér finnst að við eigum að ganga skrefi núna og taka það hvað varðar velferðarmálin. Það er flókið. Ég ætla ekki að segja að rekstur grunnskóla sé einfaldur, en hann er kannski aðeins einsleitnari heldur en velferðarþjónustan. Velferðarþjónustan í dag, hún snertir 20.000 íbúa á öllum skeiðum lífsins. Við erum að tala börn, við erum að tala fjölskyldur, við erum að tala eldra fólk og fatlað fólk og bara alla og öll sem þurfa á stuðningi að halda. Velferðarsvið borgarinnar mætir því og hefur gert það vel. Þetta eru því engin jaðarmál eða gæluverkefni. Þetta er lögbundin þjónusta og eitt stærsti og mikilvægasti málaflokkur borgarinnar, bæði faglega og þá ekki síður fjárhagslega. Og velferðarsviðið hefur alls ekkert verið í neinum ógöngum fjárhagslega, langt í frá. Það eru hann ákveðni bundli liðir sem eru fjárhagsaðstöðin sem eru kannski pínu ófyrirsjáanlegir, en að öðru leyti hefur velferðarsviðið verið bara vel rekið. En við höfum ekki hins vegar verið með gagnsætt kerfi á því nákvæmlega hvernig við erum að þróa fjárhagsumgjörðina fyrir velferðarsviðið. Okkur hefur bara tekist einhvern veginn að gera þetta á undanförnum misserum þannig að þetta virkar. En það er mjög ógagnsætt. Og við erum alla daga að takast á við gjörbreyttan veruleika, en við erum ekki að láta neitt slíkt fjármagn fylgja með í svona gagnsæju umgjörðu. Jú, við erum að verðtryggja eitthvað inni og svo framvegis, en ef að notendum velferðarþjónustuna fjölgar, erum við þá að keyra meiri peninginn? Við höfum ekki verið að gera það svona. Við höfum ekki verið að gera það með gagnsæjum hætti. Þannig að við í Viðreisn leggjum til að þessi vinna verði hafin. Og tillagan hljómar bara beint svona: borgarstjórn samþykkir að fela borgarstjóra að hefja vinnu við gerð fjárhagslegs reikningslíkan fyrir velferðarþjónustu Reykjavíkurborgar. Og ég legg til, það var nú bara meira mér til gamans, að velferðarlíkjanið gæti heitið Freyja. Já, ég hélt náttúrulega bara hugmyndafund með sjálfri mér, hugsaði, hvað gæti líkanið heitið, eða það heiti nú þegar Edda og Snorri, og upp kom ég á þessum frábæra hugmyndafundi ein með sjálfur mér með nafnið Freyja. Kjarninn í þessu er að við skiljum forsendurnar og við getum tekið góðar ákvarðanir í framtíðinni. Mér langar að líka að gefa skýra sýn á því hvað þetta er ekki. Þessi tillaga er ekki sparnaðar eða hagræðingartillaga. Hún er ekki tillaga það að kötta neitt út eða breyta neinu í þjónustunni. Hún er í rauninni tillaga nákvæmlega eins og grunnskólalíkanið og leikskólalíkanið. Þetta er fjárhagslegt líkan sem við búum í velferðarþjónustunni, velferðarsviðinu og
til hægðarauka á hverjum einasta degi. Þetta er mjög dreift svið eins og við höfum voru að ræða hér í dag með margar útstöðvar sem eru með sína eigin fjárhags áætlun. Með því að búa til svona líkan, þá erum við að búa til fyrirsjáanleika fyrir forstöðumenn og skrifstofustjóra eða hvað þessi störf heita út alla borg sem eru í rauninni að bjóða upp á velferðarþjónustu alla daga. Og með þessu erum við að hætta að vera reaktív, með leyfi forseta, og fara í það að vera proaktív. Við þökkum fyrir og vonum að verði tekið vel í þessa tillögu okkar. Þórdís Lóa Þórhallsdóttir, borgarfulltrúi, við lokið máli sínu. Heiða Björg Hilmisdóttir, borgarstjóri, hefur óskað eftir að tekur næst til máls. Já, forseti, ágætu borgarfulltrúar, byrja á að þakka fyrir þessa ræðu sem var skilmerkileg eins og við varum að búast og tek undir með Þórdísi Lóu, borgarfulltrúa Þórdísi Lóu, að þetta auðvitað svolítið verkfræði og tæknilegt. Það er alveg rétt. En ég held að allir sem eru hér inn í salnum skilji hvað er verið að tala um. Það er að búa til líkan sem getur aðstoða okkur við það að útluta fjármagni, þannig að fjármagni fari virkilega þangað sem að þörf er á. Við höfum gert þetta með góðum árangri eins og borgarfulltrúin kom inn á í skóla- og frístundamálum og borgarfulltrúin á einmitt líka bara mikinn heiðurskili fyrir sitt framlag í þeim efnum. Það hefur komið til umræðu alveg nokkur sinnum á síðustu árum að gera svipuð líkön fyrir aðra þjónustuþætti og að mörgu leyti gæti einmitt velferðarþjónusta vel hentað fyrir það. Munurinn er hins vegar, og þetta er nú kannski ekki gaman að segja hér í borgarstjórn, en munurinn er hins vegar að í velferðarmálunum höfum við ekki verið að fullfjármagna þjónustuna. Þannig að við höfum í rauninni ekki geta gert svona fjárhagslíkun vegna þess að við erum ekki alltaf að veita þá þjónustu sem að fólk á lögbundin rétt á. Það er bara staðreynd. Það er auðvitað leiðileg staðreynd og ég vildi gjarnan að það væri öðruvísi. Hins vegar gætum við auðvitað nýtt þetta sem verkefni til þess að deila út fjármagni með svona augljósari hætti og þá væri kannski líka augljósara hve stóran hluta velferðarþjónustinu við erum ekki að fjármagna. Og þá er ég bara að tala um þessa lögbundnu velferðarþjónustu sem að ég og margir aðrir höfum barist fyrir að sé að fullu fjármagnu en við höfum í rauninni ekki gert. Þetta var gert fyrir nokkrum árum. Það voru búin til líkön fyrir ákveðna þjónustuþætti á velferðarsviði. Þau voru að mér skilst og samkvæmt fjármálastjóra sem að þá var að mörgu leyti fín og mörgu leyti ágætt, en það sem að hefði tíðkast þá að þau urðu við fljótt úrelt af því að í rauninni var bara upphæðin sem að sviði fékk sett inn í og síðan deilt einhvern veginn og þannig það var aldrei verið að vinna með raunkostnaðinn eins og við erum að gera í Snorra og Eddu. Þannig ég held að það sé alveg kominn tími til þess að skoða þetta og skoða hvernig við getum útdeilt fjármagni betur til velferðarþjónustu þannig að það sé virkilega að fara til þeirra sem eiga vissulega lögbundin rétt á þjónustu. Og þið vitið það og við höfum oft rætt hér fólk sem til dæmis að bíða eftir fatlað fólk og hallan á þeim málaflokki og allt það fólk sem bíður eftir þjónustu þar. En þetta er líka í fleiri málaflokkum og auðvitað ekki okkur til alls sóma en við getum þó mögulega skilt okkur á baku það að það er svo sem ekkert sveitafélag sem er að fullfjármagna alla lögbundna þjónustu þó að það sé auðvitað það sem maður á að gera. Ég held að tillagan sé bara góð og ég legg til að við vísum henni inn í borgarráð og fáum bara kynningu á bæði þeim líkunum sem hafa áður verið unnin í velferðarþjónustu, hvernig þau reyndust, þau eru örugglega gömul og úrelt en það geti verið gamansamt, svona fróðlegt fyrir okkur. Og ég held að það geti líka verið fróðlegt fyrir okkur að fá þá sem hafa verið að vinna að þessum líkunum til þess að segja okkur hversu langan tíma það taki. Við ræddum oft það þegar Snorri
Edda og Snorri væru orðin fullorðin, að þá gætum við farið að búið til fleiri börn, þannig að mögulega verður til einhver Freyja eða Lóa eða ég veit ekki hvað í framtíðinu. Mér finnst það mjög líklegt af því að þetta er gagnlegt og ég tek bara undir með borgarfulltrúa Þórdísi Lóu Þórhallsdóttur það. Þetta er mjög gagnlegt og það er gott að kafa ofan í mismunandi kostnaðarþætti í allri þjónustu. Heiða Björg Hilmisdóttir, borgarstjóri hefur lokið máli sínu, einn borgarfulltrúi hefur óskað eftir að veita ansvar, Þórdís Lóa Þórhallsdóttir. Já, forseti, takk fyrir. Já, sko það er nefnilega partur af borgarstjóri kemur inn á að málflokkurinn sé mögulega vanfjármagnaður og það er einmitt það sem er svo mikilvægt í svona vinnu og það var staðreyndin sem við stóðum frammi fyrir varðandi grunnskóla og leikskóla á sínum tíma og hvað gerðum við? Þetta tekur tíma. Ég veit ekki, ég minnir að grunnskóla líkansvinnan sem var óhefðbundin og mjög skemmtileg, hún tók að minnsta kosti ár, þannig að þetta er langtíma, þetta er langhlaup. Það skiptir mjög miklu máli í þessu að fara onni í kríteríurnar hvað viljum við og hvernig, en það sem við enduðum með að gera og var erfitt að kyngja en við gerðum samt að við létum fé fylgja. Og mér finnst bara mikilvægt að við erum búin að rétta af grunnskólana og við erum búin að rétta af leikskólana. Mér finnst velferðarkerfið okkar eiga það skilið að rétta sig af. Og ég veit alveg að það verður dýrt, en það er samt sem áður, þetta er lögbundin þjónusta og það er ýmislegt þarna inni og svona líkan getur sagt okkur hvenær við erum að ofþjónusta mögulega eitthvað sem við ættum ekki verið að gera. Þórdís Lóa Þórhallsdóttir, borgarfulltrúi hefur lokið að veita ansvar, svarar það ansvari Heiða Björg Hilmisdóttir, borgarstjóri. Já, forseti, ágætu borgarfulltrúar, ég tek bara hjartalega undir það að við ákváðum að fara í leikskóla líkan og grunnskóla líkan af því að þar eru börnin okkar og þar voru alltaf framúrkeyslur. Við erum núna búin að full fjármagna þá mikilvæga þjónustu þætti og mér finnst eðlilegt að við höldum áfram með það og við erum meðvituð það að við erum ekki alls staðar að full fjármagna alla þjónustu sem fólk á rétt á og það er auðvitað eitthvað sem maður er ekki stoltur af. En allt gerist í skrefum og ég tek bara undir það að við þurfum að rétta af velferðarþjónustuna okkar. Við þurfum að tryggja að þar sé fjármagnið á réttum stöðum, að þar sé fjármagnið nýtt virkilega til þess að þjónusta fólkið og við þurfum að átta okkur betur á hvað kostar mismunandi þjónustu þættir. Þetta gerðum við auðvitað í málefnum fatlaðs fólks þegar við komum með þessar tillögur síðastliðið sumar og við höfum svo sem gert þetta nokkru sinnum, en svona líkanasmíð held ég að geti verið bara góð lausn og fagna því þessari tillögu og þakka fyrir hana. Heiða Björg Hilmisdóttir, borgarstjóri hefur lokið að svara ansvari. Þá tekur til máls borgarfulltrúinn Helgi Ás Grétarsson. Forseti, ágæta borgarstjórn. Tillagan hér sem að borgarfulltrúi Viðreisnar og framtíðar sveitarstjóri í Þingeyjarsveit hefur lagt fram hér í dag fjárhagslegt velferðarlíkan er allrar athygli verð og ég vil kannski byrja á því að bara deila reynslu minni sem fulltrúi lengi í skóla og frístundaráði hvernig þetta var annars vegar með grunnskólalíkanið og hins vegar með leikskólalíkanið að mér sýndist fjárhagsáætlunargerð eins og varðandi ef við byrjum að lengra síðan að grunnskólalíkanið komst í gagnið. Ég man ekki alveg hvort að það heiti Snorri og hitt heiti Edda, ég man ekki alveg nöfnin á þeim, en allavega mér sýndist að hafi tekist ágætlega að gera fjárhagsáætlunargerðina þá markvissari varðandi rekstur grunnskólana. Þannig að það jók líkur á að heildarstarfsemin væri innan fjárhagsheimilda.
Ég þekki aðeins betur leikskólahlutann vegna þess að það var þannig að það voru settar ýmsar ástæður fyrir því hversu var frestað að innleiða það líkan. En ég vildi bara koma á þeim punkti að það kom alveg fram að margir sem að stýra leikskólastofnunum borgarinnar þætti mjög óþægilegt þegar fjárúthlutun væri algjörlega óraunhæf í ljósi útgjalda sem væri fyrir séð og að þetta færi þá einhvern veginn á samvisku stjórnenda og væri erfitt að ár eftir ár að vera með mikinn halla eins og var alltaf í leikskóla hlutunum. Það sem að gerðist þar sem að var jákvætt var að það var náttúrulega aukið fjármagn og leið og líkanið var gert sett í gang. Það allavega gerði að verkum að mér minnir að á síðasta ári, fyrsta heila árið þar sem að þetta líkan komst að fullu til framkvæmdar, ég man ekki hvort það hafi 24 kannski, en allavega að tölurnar urðu við það skárri. Það sem ég vildi líka segja, þannig að það eru vísbendingar að í svona stórum rekstri að þá geti gerð líkana af þessu tagi verið til bóta og það þarf náttúrulega þá að fylgja fjármagn með. Þá komum við að öðrum þætti varðandi það sem er ólíkt við skólamál og velferðarmál hins vegar að grunnskólinn hann á margan hátt mun betur fjármagnaður í samskiptum ríkis og sveitarfélaga en eins og málefni fatlaðs fólks þar sem að hallar almennt séð verulega á sveitarfélög. Og þá þarf að við gerð svona líkana ef að fara yfir á velferðarsviðið að taka tillit til þess að eins og ég allavega sé reksturinn að þá á ýmsum viðkvæmum ýmis viðkvæm rekstrarþjónusta á vettvangi velferðarsviðs og ég vil taka undir að á heilt og litið hefur mér fundist mjög ástríðufullt og öflugt starfsfólk á velferðarsviði Reykjavíkurborgar sem tilbúið að leggja sig hart fram að veita framúrskarandi þjónustu og að margt þar sé vel gert. En einn helsti vandinn frá sjónarhóli fjárhagsins að verkefni sem í raun og veru ættu með réttu að vera á höndum ríkisins fellur í skaut sveitarfélagsins. Og hér sérstaklega undanfarin ár ég held að það hafi verið síðan 2019, ég með tölur held ég frá 2019 til 2024, ef við tölum þjónustu börn og ungmenni með fjölþættan vanda sem ætti að vera þriðja stigs þjónusta sem að ríkið ætti að sjá að þá fékk ég einhvern tímann tölur varðandi það að á verðlagi hvers árs að þá næmi halli borgarinnar rúmum 11 milljörðum, ef mér misminnir ekki, 11 milljörðum króna. Heildarkostnaður var eitthvað í kringum 13,5 og ríkið greiddi síðan einhvern tímann held ég í kringum 2 milljarða. Það var samkomulag í fyrra í mars og ég get ekki alveg séð hvernig það samkomulag hefur verið framkvæmt. Það liggur fyrir svar við fyrirspurn dagsett 13. apríl sem var lagt fram í borgarráði í síðustu viku, en sem ég vildi bara kannski koma við að á meðan að óvissan fjárhagsleg samskipti ríkis og sveitarfélaga á sviði velferðarmála, ekki síst á sviði málefna fatlaðs fólks, þar sem að
það sé kannski mikil byrði sem er lögð á sveitarfélögin, þá gæti verið mögulega varhugavert að fastbinda og það sé bara fast í líkani hver útgjöld borgarinn eru við að veita þjónustu sem rétt og ætti að vera í höndum ríkisins. Þannig að þetta svar sem ég er að vísa til var lagt fram í borgarráði í síðustu viku dagsett 13. apríl og svona svarið mætti vera gleggra hver sé hinn fjárhagslega útkoma síðasta árs varðandi þessa tilteknu þjónustu, en ég get ekki betur séð til dæmis að hallinn sé þá eitthvað að lágmarki 1 milljarður ef ekki meira þar. Það verður þá að vera með heiðarlega framsetningu í fjárhagsáætlun að borgin ætli að standa við það að veita þessa þjónustu. Hættan kannski við eitthvað svona líkanagerð á þessu sviði gæti verið svo að það sé verið að gúdera í raun og veru óeðlileg fjárhagsleg samskipti ríkis gagnvart sveitarfélögum almennt og að sveitarfélög sé að taka of þunga byrði. Ég hef viljað almennt séð að Reykjavíkurborg væri að berjast með harðari hætti fyrir sínum hagsmunum í fjárhagslegum samskiptum við ríkið. Það hefur verið mitt viðhorf þar sem svo háar fjárhæðir eru að ræða fyrir rekstur sveitarfélagsins. En þá komum við að því að þeir sem eru að reka velferðarsvið og vilja gera sitt besta standa frammi fyrir þeim veruleika að sviðið er alltaf í halla aðalega meðal annars út af þessum málaflokki sem að fellur undir Barnavernd Reykjavíkur og til dæmis á fyrstu 9 mánuðum ársins 2025 var sá halli 600 milljónir og 226 milljónir, 63%. Og varðandi hallarekstur málaflokks fatlaðs fólks þá var þetta 436 milljónir, þarna erum við komið 2 milljarða og sem gerir að verkum að eins og tölurnar voru fyrstu 9 mánuði síðasta árs þá var hallinn tæp 7% miðað við áætlun. Væri kannski ágætt að fá aðeins umræðu þetta vegna þess að það var einhverju leyti svipuð varnaðarorð höfð að það ætti ekki að festa líkan í leikskólamálum áður en að tilteknar ákvarðanir væru teknar. Ég myndi hafa kannski vissa fyrirvara eða áhyggjur af upptöku líkansins að þessu leyti á sviði velferðarmála. Mér finnst mikilvægt til lengri tíma að það sé heiðarlegt uppgjör og við þá vitum við okkar fjárhagsáætlanagerð sem sveitarfélag að þessir liðir verða þá reknir með það miklum halla og þá þarf að taka peningana einhvers staðar annars staðar frá. Og ágætt væri að fá viðbrögð frummælanda við þeim vangaveltum. Helgi Ás Grétarsson, borgarfulltrúi hefur lokið máli sínu og Þórdís Lóa Þórhallsdóttir, borgarfulltrúi tekur til máls. Forseti, takk fyrir þetta og takk fyrir umræðuna. Þetta þegar við gerðum þetta, grunnskólalíkanið Edda og leikskólalíkanið Snorri og sérstaklega í grunnskólalíkaninu þá var mikinn hallarekstur búið að vera að ræða undanfarið þar á undan. Og það sem var gert og ólíkt allri líkanagerð sem hafði verið gerð áður var það að hvert einasta atriði var í rauninni djúpgreint, og nú þetta orðið mjög tæknilegt, það var djúpgreint, þarna unnu saman forritarar, fjárhagsfólk og skólafólk og við fórum í mjög óhefðbundin vinnu svona agile aðferðafræði, með leyfi forseta, afsakið slettuna. Þetta tók gríðarlega langan tíma og ástæðan var ekki síst sú
að hver einasti þáttur var í rauninni djúpgreindur og stiltur af og það var gefið í á sumum þáttum og dregið úr þetta pínu eins og þú væri með gírstöng. Það sem við gerum líka var við bættum inn ákveðnum félagslegum breytum sem að höfðu áhrif á suma skóla, sem þýddi það að sumir skólar fengu auka fjárveitingar sem hafði verið skekkja áður og það er þetta sem gerir líkön góð. Þau eru hins vegar ekki þannig að það ekki að þróa þau og breyta þeim. Og þau eiga nefnilega ekki að úreldast nema að því leytinu til að þeim verður þá bara breytt innan þær kríterjur sem að hver málaflokkur hefur. Og ég held að sé alveg rétt sem borgarstjóri kom inn á hérna áðan. Þetta kallar á það að við horfumstum aðeins í spegilinn með það hvernig við erum að fjármagna grunnþjónustun okkar. Og við gerðum það eftir bara mjög alvarlega skýrslur varðandi grunnskólan okkar, þar sem að við fengum bara mjög alvarlegar ákúrur fyrir það að við værum að fjársvelta ákveðna skóla og svo náttúrulega höfum við líka verið í miklu átaki sem snýr að húsnæði og fleira. Þannig að bara þessir málaflokkar fengu athygli, mjög mikla athygli og fyrir vikið og í langhlaupi því að þarna þýðir ekkert eitthvað plástur eða eitthvað bútasaum. Þetta þarf að skoða heildstætt. Ég er kannski meira með grunnskólalíkani í boddímininu að ég tók þátt í þeirri vinnu frá upphafi til enda. Við vorum þá með pólitíkina með af því að þetta var algjörlega nýtt vinnulag. Í leikskólalíkaninu var þetta meira svona business as usual af því að aðferðafræðin var komin, þannig ég kann ekki nákvæmlega bak endan á því eins vel og eins og í grunnskólalíkaninu. Þetta, kæru félagar, er örugglega einhver svo svakalegasta útgjaldatillaga sem ég hef komið með hérna, held ég, satt best að segja, á mínum síðasta almenna borgarstjórnarfundi. Því að ég hef ekki verið vön að koma hérna með útgjaldatillögur en ég veit það að þetta er í rauninni útgjaldatillaga. Alveg eins og þegar við fórum á stað með grunnskólana og ef að minni mitt rekur ekki alveg bara í vitleysu hérna, þá held ég að þetta hafi verið 300 milljónir af ferskum peningum, eins og það kallast, af ferskum peningum sem fóru beint inn í grunnskólalíkanið og síðan hefur það hlutfallslega bæst við, þannig að við erum búin að setja mjög mikinn auka pening sem var bara fínt inn í grunnskólana, við gerum það líka í leikskólana, þannig að þetta hleypur á ekki bara nokkur 100 milljónum á þessum tíma, heldur á miljörðum sem að við settum inn í þessi kerfi. En hvað hefur við fengið út því? Við fengið nefnilega miklu rólegri tíð þegar kemur að fjárhagslegri umgjörð og getum þar af leiðandi eytt orku okkar, áherslum og tíma í faglega starfið og í umgjörfina og höfum þurft að gera það náttúrulega líka í húsvistarmálum og vonandi erum við nú farin að sjá fyrir endan á því. Ég held að það sé nú svona að verða ágætt. Þannig að ef að velferðarmálaflokkurinn fær þessa athygli og þennan fókus í þetta langan tíma, þá er ég alveg viss að það er vel þess virði að koma með svona útgjaldatillögur. Því að ég veit að þetta verður ekkert eitthvað einfalt og eitthvað ódýrt og þessar tölur eru örugglega nokkuð nærri lagi hjá þér, borgarfulltrúi Helgi Ás Grétarsson. En ég þakka bara fyrir fína umræðu, mér líst bara vel að þetta fari áfram, mér líst bara fínt að ný borgarstjórn og nýtt borgarráð fái það verkefni að skoða þetta og allt árið 2026 og örugglega langt inn í 2027 verði gert þess að skoða þetta og vinna þetta með sviðinu fyrst og síðast. Þórdís Lóa Þórhallsdóttir, borgarfulltrúi hefur lokið máli sínu, einn borgarfulltrúi hefur óskað eftir að veita andsvar, Skúli Helgason. Já, forseti ágæta borgarstjórn, andsvar auðvitað bara alls ekki rétt orð yfir það sem ég ætlaði að bera hér fram. Það vantar hérna spjald yfir hrós, því ég vildi bara lýsa yfir mikill ánægju með tillöguna og bara votta það eins og aðrir hafa hér gert að þetta skref að fara í gegnum alla þá vinnu sem því fylgdi að búa til ný líkon fyrir bæði grunnskólan og leikskólan var mikið framfaraskref og eyddi út áralangri óánægju með þegar menn væri raun og voru að vinna með úrelt kerfi og úrelt skipulag varðandi það hvernig fjármunum var úthlutað til þessara kerfa. Líkoninni hafa gjörbreytt stöðunni, núna getum við sagt með stolti að það verið að full fjármagna
bæði leikskólana og grunnskólana og færa fjárveitingarna til nútímans og samhliða þessu sett inn mjög mikilvæga ákvæði sem að tóku betur tillit til félagslegra stöðu barna og mismunandi nemendahópa tengt hverfum, til dæmis þennan margumrædda LOI-stuðul í grunnskólunum sem að einmitt hugsaður að kanadískri fyrirmynd til þess að ná betur utan þessi mál. Þannig að bara hrós og mikla þakki fyrir tillöguna. Skúli Þór Helgason, borgarfulltrúi, hefur lokið við að veita svara það ansvari borgarfulltrúin Þórdís Lóa Þórhallsdóttir. Já, forseti, takk fyrir það. Það var ágætt að koma, það var alveg stólu úr mér hvað stuðullinn héti. Mér langaði að segja LOI en það þýðir líka letter of intent í viðskiptalögfræði sem að ég er að stúdera þessa dagana en ég þorði ekki að segja það. Ég bara hugsaði, nei, það getur ekki verið. En kæra þakkir fyrir þetta og ég held að bara það hvernig hvað við sjáum, ég get ekki að segja frið, en hvað við sjáum samt, hvað þessi mál eru í góðum farvegi, hlýtur að vera eflandi fyrir okkur að gera slíkt því sama í öðrum málaflokkum. Þó það taki tíma og kosti fé og ég get alveg sagt ykkur það hér að ég var ekkert eitthvað sjúklega sátt þegar við fyrir 3-4 mánuðum síðan settum 300 milljónir aukreitis í skólamálin. En og hvað, var það 150 milljónir í leikskólamálin eða eitthvað álíka? Þetta var, ég fæ vink þetta hafi verið miklu meira, það getur vel verið, og þetta er mikið. Og þetta kjúmuleitast upp og verður mjög mikið, en það skiptir máli að það sé friður og ró, skulum við segja, þannig í umgjörni, þannig að ég bara fagna því að við viljum halda áfram. Takk fyrir. Þórdís Lóa Þórhallsdóttir, borgarfulltrúi, hefur lokið við að svara ansvari og þá ansvara öðru sinni borgarfulltrúin Skúli Helgason. Já, forseti, ágæta borgarstjórn, ég er svo sem ekki með tölna fyrir frami en minnið segir mér að þetta hefur enda verið talsveit hærri fjárhæðir sem voru settar bæði í grunnskóla, líkanið og leikskóli. Ég held að þetta sé frekar hlaupandi á 4 milljarð þegar allt er talið. 2 milljarðar grunnskólamegin, 1,7 leikskólamegin er svona töluna sem ég er með í hausnum og þetta er bara skiptir sköpum. Á tímabili voru meiri hluti leikskóla og grunnskóla í halla og hann var kerfisbundinn og við breyttum kerfinu og nú er staðan eðlileg. Skúli Helgason, borgarfulltrúi, hefur lokið við að veita ansvari öðru sinni. Telst á ansvörum lokið. Undir þessari ræðu og sem og umræðu þennan dagskrárlið gengið til atkvæðagreiðslu. Óskar eftir því að borgarfulltrúar séu viðstaddir í salnum þannig að atkvæðagreiðsla geti farið fram. Borist hefur málsmeðferðartillaga við tillögu borgarfulltrúa Viðreisnar fjárhagslegt velferðarlíkan að vísa tillögunni til meðferðar borgarráðs. Þeir borgarfulltrúar sem samþykkja slíkt vinsamlega skefið Þá er það öll borgarstjórn sem samþykkir það. Er þá lagt til að öllum dagskrárliðum fram að fundargerðum verði frestað og telst það samþykkt ef engin mótmæli því. Óskar eftir því að greiða atkvæðagreiðslu frestun mála. Forseti hyggst bera upp alla liðina. Það forseti leggur til að máli númer 7, 8, 9, 10, 2 og 12 í útsendri dagskrá verði frestað. Þeir borgarfulltrúar sem samþykkja slíkt vinsamlega skefið og þeir sem á móti kunna vera. Þeir sem á móti kunna vera, forseti geti séð það aftur. 10 borgarfulltrúar eru á móti, samþykkt að fresta málum með 12 atkvæðum borgarfulltrúa samstarfsflokkana. Borgarfulltrúi Viðreisnar situr hjá en aðrir borgarfulltrúar eru á móti. Þá gengið til 13. liður útsendri dagskrá. Það undir í fundargerð borgarráðs frá 15. apríl, fundargerð borgarráðs frá 16. apríl. Þar undir eru liðir sem þarf að greiða sérstaklega atkvæði Það er 1. liður húsnæðisáætlun Reykjavíkur 2026-2035, 11. liður Sigtúnsreitur, breyting á deiliskipulagi,
12. liður Suðurlandsbraut 18-28, Ármúli 15-27, breyting á deiliskipulagi. 13. liður Suðurlandsbraut 30-34, Ármúli 29-31, Orkureitur, breyting á deiliskipulagi. 14. liður Suðurlandsbraut Hallarmúli, Ármúli og Vegmúli, breyting á deiliskipulagi. 17. liður tillaga að reglum fjölda bíla og hjólastaða í Reykjavík, uppfærsla 2026. 22. liður viðauki við fjárhagsáætlun Reykjavíkurborgar 2026. 29. liður breyting á reglum þjónustu frístundaheimila og reglum þjónustu félagsmiðstöðva. 31. liður samþykkt velferðarráðs breytingu á gjaldskrá veitinga og fæðis. Liður 36 innkaupastefna Reykjavíkurborgar 2026-2030. Síðari umræða fundargerð forsætisnefndar frá 17. apríl, fundargerð menningar og íþróttaráðs frá 10. apríl, fundargerð skóla- og frístundaráðs frá 13. apríl, fundargerð stafræns ráðs frá 10. og 15. apríl. Fundargerð umhverfis- og skipulagsráðs frá 15. apríl og fundargerð velferðarráðs frá 15. apríl. Óski borgarfulltrúar eftir því að taka til máls, þá er óskað eftir því að taki skýrt fram undir hvaða fundargerð sé verið að ræða sem og undir hvaða lið. Tekur til máls borgarfulltrúi Kjartan Magnússon. Forseti, góðir borgarfulltrúar, það eru mörg mál hér undir og hefði verið æskilegt að hafa ekki svona stórar og miklar fundargerðir undir einu lið heldur helst fleirum. En ég ætla að kveða mér ljós út af fundargerð borgar frá 16. apríl 11. til 14. liðar. Og þær tillögur sem þar voru samþykktar í borgarráði, það er kveða á aðlögun að deiliskipulagi Suðurlandsbrautar vegna borgarlínu. Suðurlandsbraut er ein helsta umferðaræð borgarinnar en hana fara 25.000 bifreiðar á dag. Gatan er mikilvæg tengibraut milli austurs og vesturs og þjónar fjölmennum íbúðahverfum og atvinnuhverfum. Þessar tillögur eru hluti af þeirri vegferð vinstri meirihlutans að þrengja umferð í Reykjavík og auka umferðartafir í borginni. Við borgarfulltrúar Miðflokksins, eða ég og við Marta Guðjónsdóttir og Helgi Áss Grétarsson getum því ekki fallist á þessar tillögur, mótmælum þeim. Nú á drögum kafla Suðurlandsbrautar á að taka 2 akreinar af almennri umferð og gera þeirra sérakreinu fyrir borgarlínu. Jafnframt verður bílastæðum fækka stórlega við brautina en þau eru nú þegar á skornum skammti svo horfir oft til vandræða. Við leggjumst því eindregið gegn slíkum fyrirætlunum og bendum á að það er unnt að koma fyrir sérakreinu fyrir strætisvagna við brautina í staðis að þrengja bílastæðum og almennri umferð. Þá er líka hætta á að auknar umferðartafir á Suðurlandsbraut leiði til þess að umferð þaðan leiti í meiri mæli inn í nærliggjandi íbúðahverfi en nú er. Við brautina eru mörg atvinnufyrirtæki og vinsælir veitingastaðir. Þessi þrenging mun torvelda aðgang að fyrirtækjunum og hafa neikvæð áhrif á rekstur þeirra. Og mörg fyrirtæki við brautina hafa látið í ljós áhyggjur sínar vegna fyrirhugaðrar fækkunar akrein og bílastæða á svæðinu. Nú, ég kom einnig ljós undir 17. lið fundargerðarinnar til að reglum fjölda bíla og hjólastæða í Reykjavík. Nú, það er kunnarinn frá þurfa að segja að frá árinu 2019 það hafa afar þröngar og flóknar reglur gilt fjölda bíla og hjólastæða í Reykjavík sem verið hafa til óþurftar og leitt að sér vandræði fyrir marga borgarbúa. Mörg dæmi að bílastæði séu of fá við nýbyggingar sem valdið hefur íbúum þeirra miklu vandræðum, til dæmis í Gufunesi. Það eru einnig mörg dæmi að þétting byggðar leiði til aukins skorts af bílastæðum í grónum hverfum vegna óbreytts fjölda og jafnvel fækkunar bílastæða eins og til dæmis í Brautarholti, íbúum til amma og óþæginda, ekki bara íbúum í Brautarholti, heldur líka í næstu götum, til dæmis í Skipholti. Margir byggjendur kvarti við því að borgaryfirvöld þvingi þá til að hafa miklu færri bílastæði við nýbyggingar en þörfir fyrir. Það þarf að einfalda og rýmka þessar reglur til muna en tillaga vinstri meirihlutans breytingar á þessum reglum gengur hins vegar mjög skammt og mun engan veginn vinda ofan af því ófremdar ástandi sem nú ríkir að þessu leyti. Afnema það reglur hámarksfjölda bílastæða og svæðaskiptingu en leitast við að tryggja fjöldi bílastæði sé í samræmi við þarfir íbúa í viðkomandi húsum og hverfum. Eðlilegt væri að kveðið væri á að minnsta kosti 1 bílastæði á hverja íbúðalágmarki og 2 staði lágmarki fyrir íbúum í 4 herbergi eða fleiri. Að lokum vil ég fjalla hér fundargerð umhverfis- og skipulagsráðs frá
15. apríl, en þar var lögð fram tillaga fulltrúa Sjálfstæðisflokksins sem ég var tillögumaður að á sínum tíma matvöruverslun á Bauhaus-reit. Tillagan var lögð fram 20. janúar 2026 í borgarstjórn og vísað til meðferðar umhverfis- og skipulagsráðs. Tillögunni var vísað frá en þetta mál hefur verið í raun ein hringa vitleysa því það hefur verið í gangi stóran hluta kjörtímabilsins. Ég held að ég hafi fyrir mitt kjörtímabil flutt tillögum að það yrði heimiluð matvöruverslun á þessum svokallaða Bauhaus-reit, en henni hefur verið vísað fram og aftur, vísað frá og felld í umhverfis- og skipulagsráði, tekin síðan upp í borgarstjórn vísaði henni aftur til umhverfis- og skipulagsráðs og umhverfis- og skipulagsráð gæti endurskoðað meðferð sína á tillögunni, en það kom fyrir ekki. Eftir að hafa verið frestað þar í 9 mánuði þá var henni vísað frá og svo kemur hún aftur núna til ráðsins og aftur vísað frá. Þetta náttúrulega engin málsmeðferð á tillögu og svo þetta niðurstaðan líka efnislega röng því að tillagan snerist að svara skýru ákalli íbúa Grafarholts og Úlfarsárdals bætt aðgengi að dagvöruverslun, en við því var sem sagt ekki orðið. Kjartan Magnússon, borgarfulltrúi, hefur lokið máli sínu. Þá tekur til máls Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir, borgarfulltrúi. Ágæti forseti og borgarstjórn, ég að ræða 29. lið fundargerðar borgarráðs frá 16. apríl. Þetta varðar breytingu á reglum þjónustu frístundaheimila og breytingu á reglum þjónustu frístundaheimila, stendur hérna tvisvar. Okay. Heyrðu, allavega, eins og öllum hérna kunnugt að þá verið að stytta opnunartíma frístundaheimilana úr 5 yfir í hálf 5 og þetta bara eitthvað sem að allir eru ósáttir með af eðlilegum ástæðum. Það sem ég velti fyrir mér bara hvers vegna. Hvað við á að spara eitthvað með þessu? Þetta eitthvað sem að foreldrar vilja ekki, verkalýðshreyfingarnar hafa lagst gegn þessu. Þannig ég spyr bara til hvers og af hverju og þarf alltaf að stytta opnunartíma þriðja spurningin. Takk. Nei, það ekki að stökkva á þessu, ég fann að glemma. Þetta bara stutt. Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir, borgarfulltrúi, hefur lokið máli sínu. Helga Þórðardóttir, borgarfulltrúi, hefur óskað eftir að veita andsvar. Já, forseti, og ég vil þakka borgarfulltrúanum Ragnhildi Öldu fyrir þessa fyrirspurn. Rakti þann reyndar á síðasta fundi en þetta kom til vegna ákvörðunar sem var tekin hér haustið 2024 þar sem að fjármagn var tekið úr fjárhagsáætlun. Og því þá átti að samræma frístund við leikskólann. Síðan gátum við brúa bilið á þessu skólaári en sáum ekki fram á að það væri gerlegt lengur. Hins vegar þetta ákvörðun sem ég ber ábyrgð á. Mér fannst mikilvægt á móti að við erum að lengja opnunartíma félagsmiðstöðva og á næsta fundi munum við líka, ég mun svara síðar, ég sé að tíminn minn búinn. Helga Þórðardóttir, borgarfulltrúi, hefur lokið við að veita andsvar og svara þá ansvari borgarfulltrúin Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir. Já, ég bara að velta fyrir mér vegna þess að því að kryddpírum, samstarfsflokkanir, þeir eru alveg fullfærir og sýnt það í verki að taka eigin ákvarðanir og snúa frá öðrum ákvörðunum sem þau voru ekki sátti með, til dæmis bara núna þegar verið að lengja opnunartíma í Sundlum svona rétt fyrir kosningar.
bara ok, ekkert mál. En ég bara velti fyrir mér, þú veist, þegar við erum að taka ákvörðun að halda áfram með þetta, þú veist, það bara eitthvað sem að fólkin í samstarfsflokkunum bara ánægt með? Þú veist, þetta partur ykkar stefnu? Núna þeir nýjir meirihluti. Og hitt sem að ég vildi fá að vita, sem hvað með alla 6 ára og 7 ára krakkana, eiga þeir að fara í félagsmiðstöðvarnar, þú veist, 8 ára krakkanir, frístundastarf bara mjög flott starf. Þú veist, það bara allt annað en félagsmiðstöðvarnar eru. Og og ég veit ekki alveg, mér finnst þetta bara að vera afturför í þjónustu við foreldra og væri til að vita þú veist, þetta eitthvað sem að þið eru ánægð með og viljið gera? Þetta hugmyndafræðin ykkar í samstarfsflokkunum, spurningin? Ragnhildur Alda María Vilhelmsdóttir, borgarfulltrúi, hefur lokið við að svara andsvari og veitir þá andsvari öðru sinni, borgarfulltrúin Helga Þórðardóttir. Forseti og ágætt borgarfulltrúar. Borgarfulltrúin spyr hvort þetta sé hugmyndafræðin okkar. Það alls ekki þannig. Og við erum bara að reyna að gera eins vel og við getum og ég tek undir með borgarfulltrúanum að það frábært starf í frístund. Hins vegar hef ég rætt við ýmist skólafólk að þetta sé tilraunarinnar virði og ég bara hvet þá borgarfulltrúa sem að verða hér áfram að ef að þetta gengur illa upp að þá gera hlutina eins og áður var. En ég vil bara líka aðeins fá að segja ykkur frá því að við höfum náttúrulega þurft að forgangsraða fjármunum og til dæmis á næsta skóla- og frístundaráðsfundi þá munum við allt í lagi segja frá því, legg áherslu á við ætlum að opna félagsstarf fyrir 10-12 ára börn sem hafa verið, sem við teljum mjög mikilvægt, börn sem hafa verið í vanda. Helga Þórðardóttir, borgarfulltrúi, hefur lokið við að veita andsvari öðru sinni, svara þá andsvari. Þá tekur næst til máls borgarfulltrúin Andrea Helgadóttir. Takk forseti. Ég ætla ekki að fara í langa ræðu, ég ætla kannski aðeins bara að óska eftir því að sem stýrihópur endurskoðun á innkaupastefnu og innkaupsreglna láðist að hafa með þegar málið fór til borgarráðs að óska eftir því að 2 aðgerðir sem að týndust úr aðgerðaráætlun fái að koma inn með afbrigðum til samþykktar ásamt aðgerðaráætluninni sem að lá fyrir fundinum frá föstudegi. Við fórum yfir þetta í borgarráði og borgarstjórn áður. Það komu margar og góðar ábendingar. Sumt var illa klárað og þurfti að hneka svo lítið til og það var góðar ábendingar sem komu frá borgarfulltrúum það. Reynt var að svara þeim tillögum og ábendingum sem komu. Meðal annars hafði verið óskað eftir því að markmiðasetning væri tekin fram í stefnunni við svörum því á þann hátt að það eru markmið sem að koma úr stefnu borgarinnar og óheppilegt að vera að taka þær fram ef að breytingar verða í stefnu að það sé þá sótt markmið í gildandi stefnu borgarinnar og samninga sem borgin aðili að í aðgerðaráætlun hvers árs til þess að ná þessu fram og það eitt af því sem önnur aðgerðin snýr að sem kemur inn í dag og það að ná samantekt á markmiðum úr stefnum og samningum borgarinnar og að gera kostnaðarmat við innleiðingu fyrir aðgerðaráætlun 2027 og þetta muni þá vera klárað og lagt fyrir svo það nái inn í fjárhagsáætlun fyrir árið 2027. Reglurnar áttu við eftir að fara yfir þar voru gerðar orðalagsbreytingar aðalega til þess að samræma verklagi og svo var skert á hlutverki innkaupa- og framkvæmdaráðs með virka samningsstjórnun og eftirfylgni og annars
ekki svo margt sem við að bæta úr fyrri umræðu og ég kannski get þá bara komið upp aftur eða hvað ef að koma upp spurningar frá borgarfulltrúum. Annars þá legg ég þetta fram málið eins og það liggur fyrir núna. Takk. Andrea Helgadóttir, borgarfulltrúi, hefur lokið máli sínu og forseti gerir ráð fyrir því að sé að ræða lið númer 36 undir fundargerð borgarráðs frá 16. apríl. Tekur til máls borgarfulltrúin Sara Björk Sigurðardóttir. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég vil taka til máls undir fundargerð borgarráðs 16. apríl undir 8. fundargerða velferðarráðs frá 15. apríl. Þetta er 8. dagskrárliður en þar, þetta er í rauninni minnisblað sem var lagt fram á fundin varðandi stöðu mála með barna með fjölþættan vanda. Og þetta er í rauninni minnisblað velferðarsviðs en eins og þið kannski ykkur kunnugt að þá var gert samkomulag ábyrgðarskiptingu í þjónustu við börn með fjölþættar stuðningsþarfir. Og ég hef áhyggjur af því að ríkisvaldið sé í rauninni að skilgreina sig frá verkefninu. Því það eru færri börn þarna undir og ég er hrædd að það muni gerast að börn sem að uppfylla ekki skilyrði sérfræðingateymisins en eru samt á bið eftir þjónustu að þau fái ekki þjónustu. Og meirihlutinn fulltrúar samstarfsflokkanna bókuðu bókun sem langar að lesa fyrir ykkur og vekja athygli ykkar á þessum minnisblaði. Samstarfsflokkarnir þakka fyrir minnisblaði stöðu samkomulags ríkis og sveitarfélaga frá 19. mars 2025 og stöðu samningsgerða milli Reykjavíkurborgar og Barna- og fjölskyldustofu þjónustu við börn með fjölþættar stuðningsþarfir á árinu 2026. Flokkarnir taka undir grundvallarforsendur samkomulagsins að þær hafa verið uppfylltar. Það sem að ríkið hefur efnt skuldbindingar sínar vegna ársins 2025, bæði með fjárhagslegri ábyrgð og þjónustu og búsetu barna. Við viljum hins vegar benda á meirihlutinn að samningurinn tekur eingöngu til þeirra barna sem hafa verið metin af sérfræðingateymi BOFS í þörf fyrir búsetu utan heimilis og uppfylla skilgreiningu fjölþættar stuðningsþarfir, en ekki annarra barna og því hætta á að börn falli milli kerfa. Fulltrúarnir benda á að samningsvinna og útfærsla á greiðsluáætlun sé ekki lokið. Hvað varðar greiðsluáætlanir, svokölluð SIS-númer og lokasamningar vegna þeirra barna sem hafa verið samþykkt inn í þjónustu sérfræðingateymisins, þannig að það stendur ennþá út af. Og svo er engin heimild fyrir umsýslukostnaði, kostnaði við hlutavistun og það er ekki tekið tillit til skaðleysis ákvæði Reykjavíkurborgar sem því það verða skemmdir á innbúi eða mannvirkjum og þá er það ekki greitt. Á auk þess er ekki gert ráð fyrir greiðslum fyrir barnaverndarúrræði á vegum 18 til 20 ára ungmenna. Fulltrúarnir telja brýnt að ljúka samningsferlinu án tafar þannig að Reykjavíkurborg fái fulla greiðslur fyrir þau börn sem eru í þjónustu á árinu í ár og að þau verði ekki, og að þessi skilgreining verði ekki þrengd milli ára. Takk. Sara Björk Sigurðardóttir, borgarfulltrúi, hefur lokið máli sínu og ekki hafa fleiri hvassi hljóðs þannig að gengið til atkvæðagreiðslu. Óskað er eftir borgarfulltrúum í salinn.
Forseti óskar eftir því að við geymum þessu umræðu. Heyrist í útsendingu. Forseti óskar eftir leyfi til að taka inn með afbrigðum þær breytingar sem borgarfulltrúinn Andrea Helgadóttir nefndi í ræðu við lið númer 36 undir fundargerð borgarráðs frá 16. apríl varðandi innkaupastefnu síðari umræðu og vekur jafnframt athygli á því að slíkt hefur borist borgarstjórn með tölvupósti og lítur á að það sé samþykkt ef enginn hreyfir mótmælum. Það samþykkt. Er þá gengið til atkvæðagreiðslu fyrsta lið undir fundargerð borgarráðs frá 16. apríl, það húsnæðisáætlun Reykjavíkur 2026–2035 þeir borgarfulltrúar sem samþykkja. Og þeir sem á móti kunna vera. Sex borgarfulltrúar eru á móti sem eru borgarfulltrúar Sjálfstæðisflokksins og óháðra. Borgarfulltrúar Framsóknar og Viðreisnar sitja hjá en húsnæðisáætlun er samþykkt með 12 atkvæðum borgarfulltrúar samstarfsflokkanna. Er það rétt skilið á forseta Framsókn situr afsakið? Forseti ætlar að fá að endurtaka þessa atkvæðagreiðslu þeir borgarfulltrúar sem samþykkja. Það eru 16 borgarfulltrúar sem samþykkja, þeir sem eru á móti. Samþykkt með 16 atkvæðum borgarfulltrúa samstarfsflokkanna, borgarfulltrúa Framsóknarflokksins og það eru borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins og óháðra sem að greiða atkvæði á móti og borgarfulltrúa Viðreisnar situr hjá við afgreiðslu málsins. Þá er það 11. liður Sigtúnsreitur breyting á deiliskipulagi þeir borgarfulltrúar sem samþykkja. Leggur til að kosið verði 11. lið, 12. lið, 13. lið, 14. lið saman, ef engin mótmæli. Er að ræða 11. lið, Sigtúnsreitur, 12. lið, Suðurlandsbraut 18–28, 11. liður, 12. liður, 13. liður, 14. liður. Þeir borgarfulltrúar sem samþykkja 11. lið, 12. lið, 13. lið og 14. lið, vinsamlega skefið þess merki. Þeir sem á móti kunna vera. Tíu borgarfulltrúar eru á móti, það eru borgarfulltrúar Sjálfstæðisflokksins, óháðra og Framsóknarflokksins, borgarfulltrúar Viðreisnar situr hjá en tillögurnar eru samþykktar með 12 atkvæðum borgarfulltrúar samstarfsflokkanna. Það var gengið til 17. liðar undir fundargerð borgarráðs frá 16. apríl. Það er tillaga reglum fjölda bíla og hjólastæða í Reykjavík, uppfærsla 2026, þeir borgarfulltrúar sem samþykkja. Þeir sem samþykkja, óska eftir að sjá skýrt þeir sem samþykkja, þeir sem á móti kunna vera. Þá er tillagan samþykkt með 12 atkvæðum borgarfulltrúa samstarfsflokkanna gegn atkvæðum borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins, óháðra og Framsóknarflokksins, borgarfulltrúa Viðreisnar situr hjá við afgreiðslu málsins. Þá er það liður 22 viðauki við fjárhagsáætlun Reykjavíkurborgar 2026, þeir borgarfulltrúar sem samþykkja. Þeir sem á móti kunna vera. Það er samþykkt með 16 atkvæðum borgarfulltrúa samstarfsflokkanna og borgarfulltrúa Framsóknarflokksins. Afsakið. Það er samþykkt með 17 atkvæð. Það er samþykkt með 17 atkvæðum borgarfulltrúa samstarfsflokkanna, Framsóknar og Viðreisnar.
Aðrir borgarfulltrúar sitja hjá við afgreiðslu málsins. Þá er það liður 29, það er breyting á reglum þjónustu frístundaheimila og reglum þjónustu félagsmiðstöðva. Þeir borgarfulltrúar sem óskar borgarfulltrúin Helga Þórðardóttir eftir að gera stutta athugasemd við fundarsköp. Já, forseti. Það var einn fulltrúi sem sat frá Framsókn satt hjá. Mér heyrðist forseti lesa upp að það væri öll Framsókn. Helga Þórðardóttir, borgarfulltrúi, hefur lokið að gera stutta athugasemd. Bara endurtaka atkvæðagreiðsluna. Til æskilegt að endurtaka atkvæðagreiðsluna? 17 eða 22. 22. Var það ekki 22? Svo þú sittir hjá. Forseti endurtekur atkvæðagreiðslu við lið 22 undir fundargerð borgarráðs frá 16. apríl. Það er viðauki við fjárhagsáætlun Reykjavíkurborgar 2026. Þeir borgarfulltrúar sem samþykkja. Þeir sem á móti kunna vera. Þetta er samþykkt með 16 atkvæðum borgarfulltrúa samstarfsflokkana, borgarfulltrúa Viðreisnar og 3 borgarfulltrúum Framsóknarflokksins. Borgarfulltrúinn Þorvaldur Daníelsson situr hjá sem og aðrir borgarfulltrúar. Þá göngum við til atkvæðagreiðslu 29. lið sem er breyting á reglum þjónustu frístundaheimila og reglum þjónustu félagsmiðstöðva. Þeir borgarfulltrúar sem samþykkja. Þeir sem á móti kunna vera. Tillagan er samþykkt með 12 atkvæðum borgarfulltrúa samstarfsflokkana gegn 10 atkvæðum borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins, óháðra og Framsóknarflokksins. Borgarfulltrúi Viðreisnar situr hjá við afgreiðslu málsins. Þá er það liður 31, það er samþykkt velferðarráðs breytingu á gjaldskrá veitinga og fæðis. Þeir borgarfulltrúar sem samþykkja. Þeir sem á móti kunna vera. Tillagan er samþykkt með 12 atkvæðum borgarfulltrúa Óskar eftir því að borgarfulltrúar taki skýrt fram á meðan atkvæðagreiðslu stendur hvernig borgarfulltrúar haga sínum málum. Forseti endurtekur atkvæðagreiðsluna. Það er liður 31, samþykkt velferðarráðs breytingu á gjaldskrá veitinga og fæðis. Þeir borgarfulltrúar sem samþykkja. Þeir sem á móti kunna vera. Tillagan er samþykkt með 12 atkvæðum borgarfulltrúa samstarfsflokkana gegn 2 atkvæðum borgarfulltrúa óháðra. Aðrir borgarfulltrúar sitja hjá við afgreiðslu málsins. Þá er það liður 36, innkaupastefna Reykjavíkurborgar 2026-2030, síðari umræða. Þeir borgarfulltrúar sem samþykkja. Þeir sem á móti kunna vera. Þá er tillagan samþykkt með 12 atkvæðum borgarfulltrúa samstarfsflokkana. Aðrir borgarfulltrúar sitja hjá við afgreiðslu málsins. Þá er ekki fleira sem liggur fyrir á þessum fundi nema ef að einhverjar bókanir eru ólesnar. Þá les bókun borgarfulltrúin Andrea Helgadóttir vinsamlegast taki fram hvaða nafni bókunin er send. Má ég spyrja, voru aðra bókanir frá öðrum borgarfulltrúum? Get ég sagt að þetta sé frá samstarfsflokkunum? Ég hafði ekki fengið svar á því. Sé ekki betur. Ég held það, að þú veist, það er ekki að segja það. Þetta er bara allir nema ég og Helga. Bókun er við 37. lið, fundargerðar borgarráðs frá 16. apríl, frá öllum borgarfulltrúum samstarfsflokkanna nema Sönnu Magdalenu og Helgu Þórðardóttur.
Framtíðarsýn innkaupastefnu Reykjavíkur 2026 til 2030 er meðal annars að með skipulögðum hætti geti borgin átt þátt í því að stuðla að bættum aðstæðum á vinnumarkaði, bættu úrvali umhverfisvænnar vöru og þjónustu og ýtt undir nýjar og skapandi lausnir við áskorunum samfélagsins, ásamt því að stuðla að heilbrigðri samkeppni á íslenskum markaði. Endurskoðun innkaupareglna snýr að smávægilegum orðalagsuppfærslum og að styðja við eftirlitshlutverk innkaupa- og framkvæmdaráðs. Samhliða aðgerðum á innleiðingarárinu 2026 er stefnan tekin á að hefja undirbúning á frekari greiningu á markmiðum í stefnum borgarinnar og áætlanagerð næsta árs til að tryggja að þeim markmiðum verði náð með áþreifanlegum hætti í gegnum innkaup á gildistíma hennar. Mat á áhrifum verður einnig að taka með af því að ekki er í öllum tilfellum hægt að notast við núllkosti sem gera ráð fyrir óbreyttum aðferðum, en samfélagslegar afleiðingar aðgerðarleysis geta verið dýrar, sérstaklega ef reikningurinn er sendur á kynslóðir framtíðar eða ef fé er sótt í einn vasa í borginni og fært í annan. Borgin er aðili að alþjóðlegum samningum, meðal annars kolefnishlutleysi til viðbótar við eigin stefnur. Innkaupastefnun er ætlað að vera verkfæri til að nýta innkaup í þágu þeirra og mun verða unnið út frá þeim markmiðum og gildistímanum. Eru fleiri bókanir sem er eftir að lesa? Þorvaldur Daníelsson. Já, það vegna liðar 4. Framsókn gagnrýnir meirihlutann fyrir að vilja ekki nýta þau tækifæri sem felast í því að ráðast í skipulagsbreytingar á miðstöðvum borgarinnar. Sífellt færri íbúar mæta í miðstöðvarnar til að sækja þjónustu og helsta í hendur við aukna stafræna þjónustu. Framsókn telur að fækkun miðstöðva myndi einfalda stjórnskipulag og stytta boðleiðir, auka þjónustu við íbúin í hverfum borgarinnar og bæta samþættingu faglegra og fjárhagslegra ákvarðana. Með þessu væri verið að draga úr yfirbyggingu og hagræða tæpa 700 milljónir sem væri hægt að verja til aukinnar þjónustu við íbúa. Telst forseti allar bókanir séu komnar. Þá er bara eftir að kveðja og það er með eftirfarandi skilaboðum: án réttvísi verður vitið ævinlega skammsýnt, sem þýðir vitsmunir duga skammt ef réttlætiskennd vantar, skynsemi dregur skammt ef réttsýni skortir. Fundi. Fundi er ekki slitið, það er verið að meta mögulega
Óskar eftir þögn í salinn. Óskar eftir þögn í salinn. Les þá gagnsbókun. Óskar eftir athygli borgarstjórnar. Les þá gagnsbókun. Er að ræða gagnsbókun samstarfsflokkana við bókun Framsóknar undir lið 4 breytingar á þjónustumiðstöðvum, en því ber að halda til haga að fullyrðingar 700 milljóna króna sparnað eru fullkomlega úr lausu lofti gripnar. Takk fyrir samfylgdina. Fundi er slitið klukkan 18:52.